Settur á Alþingi. Fjarvistarskrá liggur frammi á skrifstofu. Forseti vill tilkynna að gert verður hádegishlé á þessum þingfundi milli klukkan 12 og 1 eða þar um bil. Útbýtt á fundinum þingskjali 87, ráðherraábyrgð frumvarp, flutningsmaður Oddný G. Harðardóttir og fleiri. Þingskjali 170, lyfjatengd andlát, fyrirspurn, flutningsmaður Diljá Mist Einarsdóttir. Þingskjali 171, læknaskortur, fyrirspurn, flutningsmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Þingskjali 172, endurgreiðsla flugferða vegna heilbrigðisþjónustu innanlands, fyrirspurn, flutningsmaður Ingibjörg Isaksen. Þingskjali 173, staðsetning á þyrlu Landhelgisgæslunnar, fyrirspurn, flutningsmaður Ingibjörg Isaksen. Þingskjali 174, ávísun fráhvarfslyfja, fyrirspurn, flutningsmaður Bryndís Haraldsdóttir. Þingskjali 175, lyfsala utan apóteka, fyrirspurn, flutningsmaður Berglind Ósk Guðmundsdóttir. Þingskjali 176, vextir og verðbólga, fyrirspurn, flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Þingskjali 177, samkeppnishæfni Íslands í alþjóðaviðskiptum og fjárfesting erlendra aðila, fyrirspurn, flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Þingskjali 178, fulltrúar í starfshópi stofnanaumgjörð samkeppnis- og neytendamála, fyrirspurn, flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Þingskjali 179, aðgangur fatlaðra að rafrænum skilríkjum, fyrirspurn, flutningsmaður Þorgerður K. Gunnarsdóttir. Þingskjali 183, meðalbiðtími einkamála í héraði, fyrirspurn, flutningsmaður Ingibjörg Isaksen. Þingskjali 184, kostnaður vegna rannsókna og haldlagningar vímuefna, fyrirspurn, flutningsmaður Halldóra Mogensen. Þingskjali 189, vísinda- og nýsköpunarráð, stjórnarfrumvarp. Tekið er fyrir fyrsta dagskrármálið og undirbúinn fyrirspurnatími. Til svara eru forsætisráðherra, innviðaráðherra, háskóla-, iðnaðar- og nýsköpunarráðherra og heilbrigðisráðherra. Og til máls tekur hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis Þorgerður K. Gunnarsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. Forsætisráðherra. Virðulegi forseti, það var síðastliðna helgi og það var hæstv. Innviðaráðherra í viðtali á Sprengisandi á Bylgjunni og það var alveg ljóst að það var verið að slá þjóðarhöllinni á frest, ekki alveg slátrunni en slá henni á frest. Síðan kemur hæstv. Fjármálaráðherra og segir að það sé nóg af fjárfestingu til og nóg af fjármunum til, en samt frekar óljós. Tveir formenn stjórnarflokka sem að tala mjög óljóst í þessu mikla hagsmunamáli fyrir íþróttahreyfinguna. Þess vegna langar mig að spyrja hæstv. forsætisráðherra sem skrifaði undir viljayfirlýsingu korteri fyrir sveitarstjórnarkosningar í maí þjóðarhöllina. Hún ætti að rísa á þessu kjörtímabili, hver hennar skoðun sé, því að íþróttahreyfingin, svo ég vitni nú í samtal við Hannes Jónsson, formann Körfuknattleikssambands Íslands í fréttum í gær á Stöð 2, að vel að merkja, þeir, hvorki hann sem formaður KKÍ né formaður HSÍ hafa verið kallaðir að borðinu þegar varðandi framkvæmdanefndina. Hún er ekki byrjað að hefja störf, eða hefur ekki hafið störf. Þetta er ámælisvert að mínu mati, en síðan meðal annars segir Hannes að hann telji að það verði nú, og ég vil taka undir þetta, að það verði nú að sýna íþróttahreyfingunni að minnsta kosti þá virðingu að standa einhvern tímann við eitthvað af því sem að lofað er. Við erum búin að sjá margar myndatökur af undirskriftum varðandi þjóðarhöllina. Ég tek undir þessa ábendingu og þessu vinsamlegu hófsömu tilmæli frá forystufólki innan íþróttahreyfingarinnar. Ég bið ríkisstjórnina að tala skýrt. Og það er þess vegna sem ég beini þessari spurningu til hæstv. Forsætisráðherra, formann Vinstri grænna, þriðja stjórnarflokksins. Mun þjóðarhöllin rísa á þessu kjörtímabili? Þið skulduð okkur hreinskilið svar. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra og svarar fyrirspurn. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þorgerði Katrínu Gunnarsdóttur fyrir að setja þetta mál hér á dagskrá. Ég hef nú bara verið á einni mynd að undirrita viljayfirlýsingu af því að hv. þingmaður vitnaði í margar myndir. Og frá því að sú viljayfirlýsing var undirrituð, þann 6. maí síðastliðinn, þá hefur starfshópur uppbyggingu þjóðarleikvanga í íþróttum verið skipaður, þar sem sitja fulltrúar 3 ráðuneyta og Reykjavíkurborgar. Þessi hópur starfar undir forystu mennta- og barnamálaráðherra sem einnig er íþróttamálaráðherra
og þessi hópur á að samþætta störf framkvæmdanefndar og ráðgjafarráðs. Og framkvæmdanefnd uppbyggingu þjóðarleikvangs fyrir innanhúsíþróttir, hún hefur verið stofnuð. Formaður þess hóps Gunnar Einarsson, fyrrverandi bæjarstjóri Garðabæjar, sem hv. þingmaður þekkir til. Og það hefur verið ráðinn verkefnisstjóri sem að vinna með nefndina hlutverki sínu sem á að leiða faglega vinnu vegna allra þátta uppbyggingar mannvirkisins og skipulags því tengdu. Og þessi nefnd á að útbúa tímasetta framkvæmdaáætlun vegna þjóðarhallarinnar. Og síðan ætla ég nú ekkert að fara út í hin mannvirkin sem þarna heyra undir, þar sé annars vegar þjóðarleikvangur í knattspyrnu og hins vegar þjóðarleikvangur frjálsíþróttir, því þetta mál snýst ekki bara þjóðarhöll fyrir innanhús knattíþróttir, handbolta og körfubolta, þetta snýst líka knattspyrnuna, þetta snýst líka frjálsíþróttir. Ég skal bara viðurkenna það hér og nú að mér ekki nákvæmlega kunnugt fundaplön hópsins. Mér sagt að hann sé að funda, hafi fulltrúar íþróttahreyfingarinnar ekki verið kallaðir til, þá hlýtur það að standa til. Því hópurinn kuð að fara á stað og vera að funda reglulega vegna þess að á næstu mánuðum á að vinna alla þá nauðsynlegu undirbúningsvinnu sem þarf, þannig að við getum lagt af stað í þetta mannvirki sem ég get bara verið sammála hv. þingmanni, löngu tímabært. Það verður lagt af stað í þetta verkefni á þessu kjörtímabili og ég bind ennþá vonir við það að því verði lokið á þessu kjörtímabili af því hv. þingmaður spyr. Til máls tekur að nýju hv. 5. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti, ég efast það að hvorki forsætisráðherra né íþróttaráðherra, aðrir ráðherrar ríkisstjórnar vilji vera með á myndamómentinu þegar íslenska landsliðið í handbolta, þegar íslenska landsliðið í körfubolta spila sína heimaleiki hjá okkar gömlu herraþjóðum Dönum eða Norðmönnum. Það held ég að þau vilji nú ekki vera á þeirri og slíkri mynd. Mér finnst að ríkisstjórnin þurfa að sýna þann manndóm í sér að tala skýrt. Ekki segja binda vonir. Við ætlum að klára þetta verkefni á kjörtímabilinu. Eða var tilgangurinn í maíplagginu sem var skrifað undir kannski bara sá að láta plaggið lifa rétt yfir kosningar, rétt fram yfir sveitarstjórnarkosningar. Þannig að ég vil segja við hæstv. Forsætisráðherra, sýnið forystu, talið afdráttarlaust og segið við íþróttahreyfinguna, já, við ætlum að klára þjóðarhöllina 2025 á þessu kjörtímabili. Guðanna bænum setið ekki alla ábyrgð yfir á næstu ríkisstjórn í öllum málum sem þið eruð að setja hér fram. Til máls tekur að nýju hæstv. Forsætisráðherra. Herra forseti, nú hefur hv. þingmaður ekki verið með virka hlustun, því hefði hún hlustað grannt eftir því sem ég sagði hér mjög skýrt, þá vinnan farin af stað. Hér var skrifað undir viljayfirlýsingu í vor, vinnan fór strax af stað, það búið að setja alla nauðsynlega vinnu af stað til þess að hægt sé að ljúka nauðsynlegum undirbúningi fyrir þetta mannvirki. Það verið að vinna þessu sameiginlega með Reykjavíkurborg sem skrifaði undir þessa viljayfirlýsingu með okkur. Hv. þingmaður þarf ekkert að efast það að verkefnið á fullu skriði. Það kom fram hér í mínu máli að mér ekki nákvæmlega kunnugt það af hverju fulltrúar íþróttahreyfingarinnar hafa ekki verið kallaðir til, en samkvæmt mínum upplýsingum þetta verkefni á fullu skriði, samkvæmt þeim áætlunum sem hafa verið settar fram og löngu tímabær þjóðarhöll, þannig að hv. þingmaður þarf ekkert að hafa neinar áhyggjur hér af skýrum vilja ríkisstjórnarinnar. Þá tekur til máls hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Virðulegur forseti, frítekjumark öryrkja sem byrja einn og engin vegna lífeyrissjóðsgreiðslu upp á 25.000 kr. Frítekjumark sem ætti að vera uppreiknað 25.000 kr. ætti að vera 60.000 kr. í dag. Frítekjumark fjármagnstekna 90.000 kr. í dag og ætti að vera 210.000 kr. Frítekjumark lífeyris atvinnutekna 109.600 í dag en ætti að vera 256.000 kr. ef launavísitalan hefði verið notuð. Ég hef farið með þetta fyrir fjármálaráðherra, hans var alveg sammála með að það skrítið að það skulle ekki hækka frítekjumarkið og hann notaði félags- og vinnumarkaðsráðherra sem hækju og sagði að þetta væri á hans borði. Ég hef farið með þetta í félags- og vinnumarkaðsráðherra og hann notar tvöfaldahækju og segir það að það er ekki búið að endurskoða almannatryggingakerfið. En það hlýtur að vera eitthvað bogið við þetta og ég spyr því hæstv.
forsætisráðherra, er þetta samkomulag á milli stjórnarflokkanna, Framsóknarflokks, Vinstri grænna og Sjálfstæðisflokks, það að klekka á þessum einstaklingum svona illilega? Vegna þess að á sama tíma erum við með einstaklinga sem fær milljarð borgað í arð. Ef við verðum með sama kerfi þar, þá erum við að setja 70% á hann og skilja hann 300% og hann var í plús. En á sama tíma er öryrki að leggja inn í banka 5.000 kall, fá 5.000 krónur vexti, ávöxtun. Hvað skila þá með? 2.000 kall. Samt er hann í tapi. Það er ekki bara verið að skatta með fjármagnstekjur tapaða ávöxtun, heldur verið að skerða um 65% í viðbót þessa töpuðu ávöxtun. Og ég spyr, hvernig í ósköpunum getur haft þetta kerfi og hvers vegna er þetta samkomulag milli stjórnarflokkanna? Hæstv. Forsætisráðherra svarar fyrirspurn. Já, herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Fyrst vil ég segja það að augljóslega er ekkert samtal það að klekkja markvisst á öryrkjum. Hv. þingmaður veit að svo er ekki. Hins vegar getum við hv. þingmaður verið sammála það að margboðuð endurskoðun á almannatryggingakerfinu hefur auðvitað tekið allt of langan tíma. Og af því hv. þingmaður ræðir það kerfi hér, þá vil ég fyrst minna á að hækkun bóta almannatrygginga í fjárlagafrumvarpinu miðast við verðbólguspá upp á 4,9% og 1,1% viðbótarhækkun sem ríkisstjórnin ákvað annars vegar til samræmis við almenna kaupmáttaraukninga á árinu 2023 og hins vegar til að mæta því að verðbólga hefur reynst meira á árinu 2022 en forsendur gerðu ráð fyrir og bætur almannatrygginga ársins 2022 hækka um 3,8% í janúar og 3% í júní. Spá Hagstofunnar gerir nú ráð fyrir að verðbólga á árinu 2022 verði 7,5% og þær hækka því um 0,6% í viðbótar til að mæta þessum mun. Frítekjumörkin sem hv. þingmaður nefnir eru óbreytt en ég vil minna á það að framlög til að styðja við atvinnuþátttöku einstaklinga með skerta starfsgetu eru aukin 300 milljónir sem fyrsti liðurinn í því að gera öryrkjum kleift í raun og veru að sinna störfum, hlutastörfum, sinna störfum sem miðast við skerta starfsgetu með sérstöku framlagi. Og síðan er áformað, því hv. þingmaður vitnar í félags- og vinnumarkaðsráðherra hæstv. Breytingar, þá er áformað að leggja fram frumvarp nýtt greiðslukerfi á vorþingi, þannig að vonandi getum við þá farið að kafa djúpt ofan í þessi mál, ég og hv. þingmaður, en gert er ráð fyrir því að þær breytingar muni taka gildi í áföngum, af því að þetta eru umfangsmiklar breytingar sem þurfa að gera og ég vil bara ítreka að ég er sammála hv. þingmanni ósanngirni frítekjumarkanna eins og þau eru. Hv. 9. þingmaður Suðvesturkjördæmis tekur til máls öðru sinni. Virðulegur forseti, fjármálaráðherra hæstv. Var einnig sammála mér. Nú er forsætisráðherra sammála mér, en ekki skeður. Hvers vegna í ósköpunum þið sammála þessu en gerið það ekki? Vegna þess að þetta er fólki sem getur ekki varið sig. Það getur á engan hátt varið sig. Og þið eruð að tala að leggja inn, búið að setja 3, ætla að bæta við 6%, hvað áhrif er það? Það skerðir, af því frítekjumörkin fylgir ekki með. Það verður bara auknar skerðingar. Og þetta fólk má ekki þessi við. Það er eina leiðin við, hækjurnar með þetta. Eins og ég ætti kannski að lána ríkisstjórnina til að halda upp í kerfinu, en þið notið ekki einu sinni tækifæri til að hjálpa þessu fólki vegna þess að það er eina leiðin að láta þetta fólk á skatt og skerðingarlausu tekjur. Við vitum, en samt segið þið, við ætlum að setja 6% inn í kerfið. Og þið vitið það fyrir kerfiverkandi skerðingar. Þið vitið það skilar sér ekki. Hvers vegna? Til máls tekur að nýju hæstv. Forsætisráðherra. Já, herra forseti, nú hlýti að leiðrétta hv. þingmann. Nú hlýti að leiðrétta hv. þingmann því þessi ríkisstjórn á síðasta kjörtímabili gerði meira í því að draga úr skerðingum í þessu kerfi en nokkur önnur langt skeið. Og ég hlýt bara að minna á það að fyrst var gripið til þess
að draga úr skerðingum á sérstakri framfærsluuppbót og síðan var dregið úr skerðingum milli bótaflokka. Það var gert, 4 milljarðar á síðasta kjörtímabili nýttir í það, svo ég rifji það upp fyrir hv. þingmanni. Þannig að hann getur ekki komið hér og látið eins og ekkert sé að gerast. Hér er verið að stíga skrefið því að setja sérstakt framlag til aukinnar atvinnuþátttöku örorkulífeyrisþega. Erum við sammála um það, hv. þingmaður? Já, ég held það. Og hér er boðað frumvarp á vorþingi breytingar á almannatryggingakerfinu. Hv. þingmaður getur ekki komið hingað upp og dregið það ályktun að ekkert sé að gerast, bæði miðað við söguna og líka það sem er framundan. Því það er algjör staðreynd að hér hafa verið stigin stór skref í að draga úr skerðingum og það er þessi ríkisstjórn sem hefur gert það. Forseti vill minna hv. þingmenn á að ávarpa aðra þingmenn ekki í fyrstu persónu, hvorki eintölu né fleirtölu, heldur ræða þetta á ekki bara við hæstv. forsætisráðherra, heldur líka fleiri sem hér hafa tekið til máls í dag og síðustu daga, að gæta þess að beina máli sínu til forseta og þegar að aðrir þingmenn, einn eða fleiri eru nefndir, að tala þá í þriðju persónu en ekki fyrstu persónu. En til máls tekur þá hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra. Herra forseti. Íslendingar hafa selt syndaaflausnir vegna losunar á 68 milljón tonnum af koltvísýringi. Í rúman áratug, eða frá árinu 2011, hafa íslensk orkufyrirtæki selt hreinleika eða upprunavottorð á raforku til fyrirtækja í Evrópu. Í skjóli þeirra vottorða hafa erlend fyrirtæki skreytt sig og segjast nota hreina orku sem samt er framleidd að meirihluta með kolum, olíu, gasi eða kjarnorku. Á mannamáli þýðir þessi sala upprunavottorða að Íslendingar eru beinlínis að hjálpa erlendum fyrirtækjum að blekkja neytendur. Svona hefst, með síðbúnu leyfi forseta, grein Harðar Kristjánssonar, fyrrverandi ritstjóra Bændablaðsins, í blaðinu sem kom út núna í vikunni. Þessi umræða þessi aflátsbréf, upprunavottorð, hefur komið reglulega upp. En umfang málsins hefur sennilega ekki verið tekið jafn vel saman og í þessari grein Harðar í nýjasta Bændablaðinu. Og ég get sagt fyrir mig að þetta er svona allt að því sjokkerandi að sjá svona með hvaða hætti þessi mál hafa unnist síðan þessi sala á þessum, eins og ég kallaði, aflátsbréfum byrjaði. Og staðreyndin er sú að ef við horfum á meðaltal upprunna raforku á Íslandi samkvæmt upplýsingum Orkustofnunar frá árunum 2011 til 2021, þá er endurnýjanleg raforka 39%, kjarnorka 23% og jarðefnaeldsneyti 38%. Auðvitað vitum við öll að það er ekki kjarnorkuver á Íslandi, en þetta er nú enga síður uppgjörið eins og það blasir við okkur. Og það sem mig langar að spyrja hæstv. forsætisráðherra er hvort að ráðherrann telji að við séum að ganga til góðs með þessu kerfi sem þarna hefur verið byggt upp. Er allt falt á endanum? Og jafnvel sá hreinleiki sem að ég veit að hæstv. forsætisráðherra er svo áhugasamur að tala fyrir. Hæstv. forsætisráðherra svarar fyrirspurn, en forseti vill leið geta þess að honum urðu á mistök hér áðan þegar hann vísaði til fyrstu persónu en ekki annarrar persónu. Þannig að hér í málfarshorninu þá verður það skráð að forseti átti við aðra persónu en ekki fyrstu persónu í því. En minni þingmenn samt á að nota þriðju persónuna. En hæstv. forsætisráðherra tekur til máls og svarar fyrirspurn. Herra forseti, ég biðst velvirðingar. Mér var hér á í messunni og nýtti einmitt aðra persónu og ég biðst bara afsökunar á því, herra forseti. Ég vil þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Ég hef nú ekki lesið greinina sem hann vitnaði til í Bændablaðinu, en að gera það að þessum fyrirspurnatíma loknum. Hv. þingmaður hefur rætt aflátsbréfin og er þá ekki að vísa í viðskiptakerfið með losunarheimildir, heldur þessi sérstöku bréf sem hafa oft verið til umræðu í þessum þingsal og spyr mig sérstaklega mitt viðhorf í því. Og ég vil bara segja það mjög einfaldlega að auðvitað er það æskilegast að þessi mál séu með eins gagnsæjum hætti og mögulegt er. Og það að þegar er að ræða í raun og veru kaup á slíkum aflátsbréfum sem í raun og veru
birta þá ekki réttar upplýsingar uppruna orkunnar, þá auðvitað dregur það úr gagnsæi sem mætti náttúrulega vera ákveðið forgangsatriði þegar við erum að tryggja það að almenningur sé vel upplýstur það til dæmis hvaðan orkan kemur sem við erum að nýta hér. Þannig að ég get ekki undir með hv. þingmanni þegar kemur að sjónarmiðum gagnsæi í þessum efnum. Kannski var það vegna málfarsathugasemda forseta að ég náði ekki alveg endanlegri fyrirspurn hv. þingmanns en vísa til þessara almennu sjónarmiða hér í mínu fyrra svari og hv. þingmaður getur þá brýnt mig aðeins hér í síðari fyrirspurn sinni. Málstekurinn í hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis. Herra forseti, ég þakka svar hæstv. forsætisráðherra, en það sem ég vildi kannski fá fram frá hæstv. ráðherra sjónarmið ráðherrans gagnvart því að þetta kerfi verði viðhaft hér til framtíðar. Það er auðvitað meginþorri þeirrar orku sem framleidd er á Íslandi framleidd af opinberum fyrirtækjum, þannig að hægur heimatökin. Og því vil ég spyrja, telur hæstv. forsætisráðherra ástæðu, meðal annars í ljósi, þó ég veit að hæstv. ráðherra þekkir þennan málaflokk vel þó að ráðherrann hafi ekki lesið greinina sem ég vísa hér til, en ráðherrann tilbúinn til þess að skoða það að fari af stað vinna sem að seti punkt aftan við þessa vegferð sem við höfum verið á, þannig að þessi áframhaldandi sala aflátsbréfa verði ekki viðhöfð til framtíðar? Hæstv. forsætisráðherra tekur til máls að nýju. Já, herra forseti, þetta hefur auðvitað verið umdeilt. Ég þeirrar skoðunar að þetta geti haft áhrif á gagnsæi þegar við skoðum það hvaðan orkan upprunnin. Eins og ég þekki þetta mál þá hefur hins vegar þessi sala á upprunavottorðum, eins og þetta kallað, uppruna ábyrgðum, ekki áhrif á loftslagsbókhald Íslands í raun og veru. Hvað segirðu? Já, fyrirgefðu, þarna nota ég aðra persónu aftur, herra forseti, afsakið. En þetta hefur ekki áhrif á loftslagsbókhaldið sem auðvitað það mikilvægasta sem við erum að fást við. Það hinn raunverulegi árangur þegar kemur að samdrætti í losun gróðurhúsalofttegunda. Þannig að hefur þetta áhrif á ímynd Íslands, eins og hv. þingmaður veltir hér upp, þar sem upplýsingarnar eru ekki með gagnsæjum hætti. Það má deila það. Það sem ég get tekið undir þetta meginsjónarmið, það væri æskilegt að við værum með þessar upplýsingar eins gagnsæjar og mögulegt og þetta getur haft neikvæð áhrif á það. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir, og beinir fyrirspurn til hæstv. innviðaráðherra. Virðulegi forseti, hæstv. innviðaráðherra sagði núna helgina í útvarpsviðtali að hann vildi skoða þrepaskiptan fjármagnstekjuskatt, skattleggja í ríkara mæli sjávarútvegsfyrirtæki, fjármálafyrirtæki og aðila sem hagnast umfram það sem eðlilegt og sanngjarnt. Þetta í takt við orð varaformanns flokksins frá því í febrúar. Hún talaði hvalrekaskatta, nefndi sérstaklega sjávarútveg, fjármálamarkaði, sagði allan þingflokk Framsóknar styðja þá nálgun að þegar það ofurhagnaður einhvers staðar þá eigi að skattleggja hann. Hún ætlaði að sækja stuðning við tillögurnar í ríkisstjórn. Ef einhvern tímann ætti að sækja stuðninginn og standa við stóru orðin þá það núna, virðulegi forseti, núna þegar heimilin finna fyrir rýrnandi kaupmætti og hækkandi greiðslubyrði á sama tíma og hvalreki safnast upp hjá fjármagnseigendum og í stórútgerð vegna eignaverðshækkana og afurðahækkana. Ekki segja mér hvað skiptir þig máli, sagði Biden Bandaríkjaforseti einu sinni. Sýndu mér fjárlögin þín, ég skal segja þér hvað skiptir þig máli. Við höfum séð fjárlög þessarar ríkisstjórnar og það hvergi að finna hvalrekaskatt á fjármagn eða stórútgerð. Nei, aðeins viðbótargjöld á venjuleg heimili í landinu. Það eins og fjárlög ríkisstjórnarinnar séu samið með það fyrir augum að lækka rostan í Framsóknarflokknum. Sýna hver það sem raunverulega ræður. Því spyr ég hæstv. innviðaráðherra. Framsóknarflokkurinn algerlega áhrifalaus þegar kemur að efnahagsmálum, ríkisfjármálum og skattamálum í þessari ríkisstjórn? Þessi leikur Framsóknar í fjölmiðlum gerður til þess að breiða yfir þá staðreynd að flokkurinn hefur framselt einum flokki valdið í landinu?
Til máls tekur hæstv. innviðaráðherra Sigurður Ingi Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, hér eru notuð býsna stór orð. Ég ætla nú að komast hjá því að falla í þá gryfju að vera þar. Það er nú nokkuð augljóst, svo ég reyni nú að ruglast ekki í öllum þessum persónufornöfnum forseta, að ef að þingmaðurinn horfir til stefnu ríkisstjórnarinnar síðustu ár, að þá hefur það nú bara einfaldlega verið sú stefna sem að við Framsóknarmenn höfum kynnt til sögunnar og ég veit að hv. þingmaður þekkir sem kennd er við Keyn nokkurn. Og sú stefna hefur reyndar ekki bara verið á Íslandi vegna þess að hún hefur hentað mjög vel við þær aðstæður sem uppi hafa verið á síðustu árum og er í raun og veru stefna Framsóknar og við lögðum mikla áherslu á að hún yrði farin á síðastliðnum 2-3 árum. Þannig að talandi áhrif Framsóknarflokksins á efnahagsmál og fjármál þá held ég að því sé þar með svarað. Við erum hins vegar núna farin í þenslu. Við höfum sagt að við þurfum að vakta heimilin. Við þurfum að vakta þá aðila sem minna ber úr býtum og við vitum að þær aðstæður sem uppi eru munu auka þrýstinginn á, gera fólkinu erfiðara fyrir. En við erum líka búin að vera að gera þetta allan tímann, hv. þingmaður, og ég verð að segja, herra forseti, að staðan þar er miklu betri heldur en við óttuðumst. Og meðal þess vegna höfum við ekki gripið inn. Ég hef heyrt hv. þingmann hrópa hér á torgum að allt sé að farið til helvítis. En það er rangt. Það er rangt. Við ætlum að halda áfram að fylgjast með og grípa inn í ef með þarf. Og þær leiðir sem ég hef lagt til, varaformaðurinn lagt til, og það kemur ekki á óvart að allur flokkurinn stendur á bakvið, er að sú stefna sem við stöndum við, að þegar á þarf að halda, þá viljum við fara þá leið sem ég var að kynna. Ég var ekki að kynna næstu vikna prógram ríkisstjórnarinnar heldur skoðun mína sem formann Framsóknar. Hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður tekur til máls að öðru sinni. Suður. Virðulegi forseti, ég sé að talpunktarnir eru svipaðir. Þetta snýst alltaf af því að ekki allt er að fara til fjandans í samfélaginu, þá má ég ekkert betra gera. Orð mín til hæstv. innviðaráðherra snúa að því að hér er farið ítrekað í viðtöl og haldið uppi málflutningi að þetta sé pólitík Framsóknarflokksins og svo birtist hún hvergi í fjárlögum þessarar ríkisstjórnar. Fáum eitt á hreint, þær aðgerðir sem eru boðaðar í núverandi fjárlögum vegna þenslu eru þetta er pólitísk forgangsröðun. Þetta er ekki eina leiðin að markmiðinu. Núna hefur Samfylkingin lagt fram aðgerðir fyrir heimilin í landinu, samstöðuaðgerðir sem sýna svart á hvítu að það er hægt að stjórna landinu öðruvísi. Það er hægt að sækja þessa hvalreka. Og ég hvet hæstv. innviðaráðherra til þess að styðja þetta mál og spyr, er eitthvað því til fyrirstöðu að hæstv. innviðaráðherra láti aðgerðir fylgja orðum og standi með samstöðuaðgerðum Samfylkingarinnar og þar með þjóðinni? Til máls tekur að nýju hæstv. innviðaráðherra. Já, virðulegi forseti, ég ætla nú ekki að fara að deila við hv. þingmann það hvort að sá sem hér standi sé vanur að standa við orð sín og láta hendur standa fram úr ermum. Ég held að verkin standi alveg skýrt fyrir það. Þannig ég ætla ekki að svara þetta. Ég ætla að vera sammála hv. þingmanni að það er mikilvægt fyrir okkur að halda áfram og að bæta samfélagið og að það er mikilvægt að gera það sem við gerðum til að mynda í vor, að stíga inn í og aðstoða þá sem að minnst höfðu í gegnum hlutina. Það skiptir líka máli að við förum ekki að ganga hér með einhverja sveðjur heldur hjálpum til, styðjum við Seðlabankann og hvað er að gerast varðandi verðbólguna? Ég mætti spyrja hv. þingmann sem er með sérþekkingu á þessu sviði. Er það virkilega kannski þannig að það er aðgerðir sem Seðlabankinn og ríkisvaldið er að gera á húsnæðismarkaði að hafa áhrif? Getur verið að við séum á réttri leið án þess að vera alltaf í einhverjum stórkostlegum sveiflum heldur að reyna að finna réttu stilliskrúfurnar? En ég skal vera með hv. þingmanni í því að bæta samfélagið og bæta kjör þeirra sem þurfa á því að halda því að við erum án efa sammála það. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir og beinir fyrirspurn til hæstv. forsætisráðherra.
febrúar síðastliðnum lét hæstv. Fjármálaráðherra eftirfarandi ummæli falla í pistli á Facebook, með leyfi forseta. Eru fjölmiðlamenn of góðir til að mæta og svara spurningum lögreglu eins og almennir borgarar? Hvernig getur það talist alvarlegt mál að lögregla óski eftir því að þeir gefi skýrslu? Tilvitnun lýkur. Þetta sagði ráðherrann þá óhugnanlegu stöðu að lögreglan á Norðurlandi eystra hafði boðað 4 blaðamenn til yfirheyrslu með réttarstöðu sakbornings fyrir ætlað brot gegn friðhelgi einkalífs. Þá, rétt eins og nú, lá fyrir að lögreglan vildi yfirheyra blaðamennina vegna frétta sem þeir höfðu skrifað hina svokölluðu skæruliðadeild Samherja. Hæstv. ráðherra ítrekaði þessa afstöðu sína í öðrum pistli á Facebook síðastliðinn þriðjudag. Pistillinn var svar við ítarlegri grein Þórðar Snæs Júlíussonar, eins fjórmenninganna sem lögreglan hefur nú yfirheyrt, þar sem hann upplýsir yfirheyrsluna. Með leyfi forseta. Spurningar lögreglunnar snýrust nær einvörðungu hvernig fjölmiðillinn Kjarninn aflaði gagna til að skrifa umfjöllun og hverjir mögulegir heimildamenn hans gætu verið. Forseti. Þegar ný ríkisstjórn tók við, tók forsætisráðherra, hæstv. Forsætisráðherra, að sér málaflokk mannréttinda og mannréttindasamninga. Þess vegna hefur þögn hæstv. Forsætisráðherra í þessu máli verið eftirtektarverð. Hér eru undir grundvallar mannréttindi, tjáningafrelsi blaðamanna, lífæð lýðræðisins. Lögreglan misnotar vald sitt til þess að þagga niður í blaðamönnum fyrir að flytja fréttir. Hæstv. fjármálaráðherra mætir á sviði til þess að segja blaðamönnum að hunskast bara í yfirheyrslu og hætta að vera svona góðmessi. Hefur hæstv. ráðherra mannréttindamála engar áhyggjur af þessari atburðarás? Telur hún ekkert athugavert við vinnubrögð lögreglunnar eða hún sammála afstöðu hæstv. fjármálaráðherra? Til máls tekur hæstv. forsætisráðherra og svarar fyrirspurn. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrirspurnina. Ég hef haft það fyrir sið að vera ekki að tjá mig mál sem eru til rannsóknar og finnst það í raun og veru vera svona nokkuð eðlilegt fyrir ráðherra að gera það ekki. En af því hv. þingmaður kallar eftir minni afstöðu og telur að ég hafi þagað þessi mál, þá get ég bara rifjað upp það sem ég hef áður sagt þau hér á þessum vettvangi á þinginu, því ég hef ekki þagað þessi mál. Og ég hef sömuleiðis látið verkin tala þegar skoðað til dæmis þau lagaákvæði sem vitnað til í þessari umræðu vernd heimildarmanna. Þá vil ég bara minna á að þau ákvæði komu inn í lög að mínu frumkvæði árið 2011 inn í lög fjölmiðla, þar sem réttarstaða blaðamanna var bætt verulega. Það er þess vegna sem ég hef sömuleiðis beitt mig fyrir úrbótum á upplýsingalögum til að styrkja stöðu fjölmiðla. Og það er þess vegna sem ég lagði hér fram frumvarp vernd uppljóstrara sem enn styður réttarstöðu fjölmiðla. Þannig að ef hv. þingmaður velkist í vafa mína afstöðu bendi ég henni á þau mál sem ég hef hér lagt fram og fengið samþykkt, því Alþingi hefur viljað styrkja réttarstöðu fjölmiðla. Ég tel ljóst í svona málum og hef sömuleiðis sagt það að lögreglan verður að vera mjög meðvitað það að allar rannsóknaraðgerðir sem beinast gegn fjölmiðlum geta haft fælingaráhrif gagnvart þeim fjölmiðlum. Og því ber lögreglunni að fara sérstaklega varlega þegar er að ræða frjálsa fjölmiðla sem eru að fjalla viðkvæm mál í samfélaginu í sínum rannsóknum. Þannig að þetta hef ég áður sagt og ég ítreka það hér með. Til máls tekur að nýju hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Forseti, ég þakka hæstv. forsætisráðherra fyrir svarið. Það er kannski með hæstv. forsætisráðherra eins og manni hefur þótt með margar ráðherra þessarar ríkisstjórnar í svörum hér við þessari fyrirspurn og annarri, að það er eins og þeir sitji ekki í ríkisstjórn. Orðin sem ég vísaði til hér áðan og viðhorf sem ég vísaði til hér áðan voru viðhorf af hálfu hæstv. ráðherra í ríkisstjórn hæstv. forsætisráðherra. Ég velti fyrir mér hvort að það sé ekki eitthvað sem rétt væri að forsætisráðherra hefði skoðun á eða geti tekið afstöðu til, óháð því hvað mál eru til rannsóknar hjá lögreglu. Ég ætla að nota tækifærið og lesa hér upp að lokaorð formanns Blaðamannafélags Íslands sem rituð voru í tilefni ummæla hæstv. fjármálaráðherra. En hún sagði, með leyfi forseta:
Stjórnmálaleiðtogar í lýðræðisríkjum hafa á undanförnum mánuðum verið óþyrmilega minntir á nauðsyn frjálsrar faglegrar blaðamennsku, á meðan valdamenn í þeim ríkjum sem hneigjast til ólýðræðislegra stjórnarhátta leggja stein í götu frjálsra fjölmiðla, takmarka athafnafrelsi þeirra og ofsækja blaðamenn, meðal annars með hjálp lögreglu. Íslenskir stjórnmálamenn standa ekki fyrir utan þessi átök. Ég vona að þeir beri gæfu til að standa með blaðamönnum þjóðarinnar í baráttunni fyrir fjölmiðlafrelsi, tjáningafrelsi og lýðræði. Forseti minnir á að í síðari fyrirspurn og andsvari hv. þingmanna í óundirbúnum fyrirspurnum aðeins 1 mínúta til ráðstöfunar. En þá tekur aftur til máls hæstv. Forsætisráðherra. Herra forseti, það þarf ekki að koma hv. þingmanna á óvart að ráðherrar í ríkisstjórn séu ekki allir með einu og sömu ríkisskoðunina þegar er að ræða 3 ólíka flokka. En ég hlýt hins vegar að hafna því algjörlega þegar hv. þingmaður gefur hér til kynna með orðum sínum að stjórnvöld séu með andlýðræðislegum hætti að stöðva vinnu fjölmiðla. Ég hlýt að segja það hér að við verðum að treysta því að réttarkerfi og lögregla starfi samkvæmt þeim lögum og reglum sem hafa verið sett. Og ég hlýt að minna á það aftur að þar eru lykilatriði eins og vernd heimildarmanna, vernd uppljóstrara og aðrir þættir sem ég persónulega hef beitt mér fyrir því að yrðu sett í lög og hafa verið sett í lög vegna þess að Alþingi Íslendinga, og þetta hefur verið allgóðri sátt hér á Alþingi Íslendinga, þó ekki allt, hefur verið sammála það að það er mikilvægt að vernda stöðu frjálsra fjölmiðla. Þannig að ég tel varhugavert að tala hér andlýðræðisleg stjórnvöld og hafna því. Þá lokið óundirbúnum fyrirspurnum og tekið fyrir annað dagskrármálið, sérstök umræða, virðismat kvennastarfa. Málshefjandi er hv. þingmaður Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir verður til andsvara. Hefst nú umræðan og til máls tekur hv. 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, konur búa enn við launamisrétti 60 árum eftir að launajafnrétti var leitt í lög. Kynskiptur vinnumarkaður er helsta skýring á kynbundnum launamun. Þetta má lesa í drögum að skýrslu starfshóps endurmat og virði kvennastarfa sem skilað var til forsætisráðherra fyrir réttu ári. Og nú eru líklega næstum því allir karlarnir farnir úr salnum. Við búum í samfélagi sem enn metur vinnuframlag kvenna til færri fiska en karla. Vandinn er kerfislægur og endurspeglar kynjakerfið sem við búum í og við. Samkvæmt upplýsingum frá Hagstofunni frá árinu 2020 var svokallaður leiðréttur launamunur 4%, óleiðréttur launamunur kynjanna að jafnaði 12,6% en munur á atvinnutekjum karla og kvenna 23,5% og það fjallar þessi umræða. Íslenskur vinnumarkaður er mjög kynskiptur. Konur sinna að miklu meirihluta störfum innan heilbrigðis- og menntageirans. Þær eru hjúkrunarfræðingar, sjúkraliðar, ljósmæður, leik- og grunnskólakennarar og þannig mætti áfram telja. Ekki langt síðan að konum voru send þau skilaboð að þær þyrftu bara að mennta sig til starfa sem karlar hafðu áður sinnt, verða verkfræðingar, prestar, læknar og iðnaðarmenn. Þetta hafa konur gert í miklu mæli, sérstaklega í þeim störfum sem krefjast háskólamenntunar, en karlar hafa ekki flykkst með sama hætti í kvennastörfin. Rétt er að fram komi að tölfræðileg gögn stöðu kynjanna á vinnumarkaði eru greind í 2 kyn, karla og konur, litlar sem engar upplýsingar liggja fyrir stöðu kynsegin fólks. Mér er kunnugt aðeins eina rannsókn þar sem kjör voru skoðuð eftir kynhneigð, en það var nýlega gert á vegum BHM. Þar benda fyrstu niðurstöður til þess að gagnkynhneigðar konur séu lægst skipaðar í lagskiptingu feðraveldisins. Forseti, lykilspurningin sem við þurfum að svara er í sjálfu sér einföld. Hvers vegna borgum við fólki hærra kaup fyrir að sýsla með peninga en að starfa með börnum? Svarið við henni afhjúpar verðmætamat samfélagsins. Það var því gleðiefni að BSRB undir forystu Sonju Ýrar Þorbergsdóttur skyldi fá það gegn í síðustu kjarasamningum að skoða skyldi verðmætamat kvennastarfa og þróa nýjar leiðir til þess að meta þau. Því að þetta snýst verkefnið, að störf geta verið ólík en jafn verðmæt.
Ef við skoðum tekjustigann í tekjutíundum kemur í ljós að því ofar sem við förum í stigann, því meiri munur verður á launamun kynjanna í nær öllum starfsgreinum. En heildarlaun karla eru alltaf hærri en heildarlaun kvenna. Konur eru miklum mun ólíklegri til að vera á hæstu laununum, jafnvel þó að þær séu sérfræðingar eða stjórnendur. Konur á lágum launum eru á lægri launum en karlar á lágum launum. Karlar með grunnmenntun eru með hærri heildartekjur, karlar með grunnmenntun eru með hærri heildartekjur en konur með starfs- og framhaldsmenntun. Hæstv. Forseti, það þarf að spyrja hvaða þættir eru metnir til launa á íslenskum vinnumarkaði. Samskiptahæfni, teymisvinna, innsæi, tilfinningagreind, þolinmæði, samkennd, tilfinningaálag. Með öðrum orðum, hvernig metum við óáþreifanleg verðmæti sem skapast til dæmis í störfum í heilbrigðis- og menntakerfinu? Starfshópurinn sem ég vitnaði til og er tilefni þessarar umræðu gerði nokkrar tillögur til forsætisráðherra og mig langar til að nota tækifærið og spyrja hvort og þó hvaða þróunarverkefni sé verið að vinna í framhaldi af skýrslunni og hvað líði framgangi annarra tillagna sem starfshópurinn gerði og hvort vinna megi með gegn kynskiptingu vinnumarkaðarins eftir öðrum leiðum en nú er gert. Og mig langar líka að spyrja hæstv. Forsætisráðherra hvort hún sjái tækifæri í aðdraganda kjaraviðræðna sem að verða í vetur, þar sem allir samningar á íslenskum vinnumarkaði verða lausir, bæði á almennum og opinberum vinnumarkaði, hvort hún sjái tækifæri til þess að styrkja stöðu kvennastétta á vinnumarkaði. Og fyrst ég á enn nokkrar sekúndur eftir, hæstv. Forseti, þá langar mig til að ítreka þá augljósu staðreynd að ævitekjur kvenna á Íslandi, þegar mið er tekið af heildartekjum, eru það bil fjórðungi lægri en ævitekjur karla. Við verðum að vinda ofan af þessari staðreynd af því það er auðvitað líka þannig að ævitekjur ráða eftirlaunum og kjörum og fátækt er mikil meðal kvenna á eftirlaunum. Til máls tekur hæstv. Forsætisráðherra Katrín Jakobsdóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni Þórunni Sveinbjarnardóttur fyrir að taka þetta mikilvæga mál upp. Og enn eru 2 kallar í þingsal. En hv. þingmaður vitnaði hér í aðgerðir í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar til þess að draga úr kynbundnum launamun hjá hinu opinbera og ég skipaði sem sagt aðgerðahóp til skýringar á þessu ferli öllu til að vinna aðgerðum til að útrýma launamun kynjanna sem skýrist af kynskiptum vinnumarkaði og kerfisbundnu vanmat og hefðbundnum kvennastörfum. Í raun og veru er þetta önnur aðferðafræði en við höfum fylgt hingað til þar sem við höfum verið að vinna með jafnlaunavottun og önnur mjög mikilvæg tæki til að draga úr launamun kynjanna. Það er að segja einbeita okkur að hinum kynskipta vinnumarkaði og hvernig við getum dregið úr launamun með því að taka í raun og veru á þeim launamun sem er til staðar vegna kynskipts vinnumarkaðar. Aðgerðahópur stjórnvalda og aðila vinnumarkaðarins er skipaður fulltrúum Sambands íslenskra sveitarfélaga, fjármála- og efnahagsráðuneytis, SA, BSRB, ASÍ og Kennarasambands Íslands og formaður hópsins er skrifstofustjóri jafnréttis- og mannréttindamála í forsætisráðuneytinu og hann vinnur sem sagt að þróunarverkefni með 4 stofnunum ríkisins. Markmið þess verkefnis er að þróa verkfæri til að leggja mat og virði starfa með áherslu á launajafnrétti þvert á vinnustæði og stofnanir. Frá sjónarhóli ríkisins sem atvinnurekenda er þetta nokkuð ný nálgun varðandi mat á virði starfa. Og sú virðismatsnálgun byggir á því sem hv. þingmaður fór hér yfir, að kynbundinn launamunur sé félagslegt fyrirbæri með sögulegar og menningarlegar rætur, þar sem kvennastörf eru lægra metin að jafnaði vegna vanmats á þáttum í þessum störfum sem að jafnaði eru taldir kvenlægir. Og hv. þingmaður taldi nokkra slíka þætti hér upp og við getum talað það sem oft er kallað umhyggjuhagkerfið til að mynda í þeim efnum. Þetta vanmat byggir ekki á illum ásetningi endilega eða meðvitaðri hlutdrægni en virðismatsnálgunin er ein aðferð eða leið til að draga fram ómeðvitaða hlutdrægni. Og afleiðingarnar af þessu vanmati eru auðvitað viðvarandi launamunur kynjanna að stærstum hluta þó að 70 ár eru liðin frá samþykkt jafnlaunasamþykktar ILO og 60 ár frá því að
jöfn laun karla og kvenna voru færð í lög hér á Íslandi. Það eru 60 ár. Mér finnst þetta alveg ótrúlega langur tími sem þetta hefur tekið, herra forseti. Þróunarverkefni aðgerðahópsins með þessum 4 stofnunum fjallar leið til að fara í kjölinn á þessu vanmati, endurskoða þá þætti sem lagðir eru til grundvallar við mat á störfum þvert á stofnanir. Þá er byggt á þekkingu á stöðu kvenna á vinnumarkaði, áhrifum kynjakerfisins á verðmætamat starfa og vinnu, reynslu annarra þjóða og stuðst við leiðbeiningar Alþjóðavinnumálastofnunar framkvæmd jafnlaunasamþykktarinnar jöfn laun fyrir jafnverðmæt störf, en þar er áhersla á mat á virði starfa og þróun matskerfa sem er eins laus við kynjaskekkju og mögulegt er. Stofnanirnar sem hafa verið valdar til samstarfs eru Ríkislögreglustjóri, Tryggingastofnun, Heilbrigðisstofnun Vestfjarða og Hafrannsóknastofnun. Og þær eru valdar til þess að endurspegla í raun og veru fjölbreytileika ríkisstofnana með tilliti til kynjahlutfalls, fjölbreytni starfa og fleiri þátta. Þetta verkefni hófst í júní síðastliðnum og það er búið að vera að vinna undirbúnings- og kynningarvinnu í samstarfi aðgerðahópsins og Kjara- og mannauðssýslu ríkisins, Jafnlaunastofu sveitarfélaga og þessara stofnana. Greiningarvinnu mun ljúka á næstu vikum og því næst verður unnið að þróun á virðismatskerfi sem nýst geti í víðara samhengi. Og síðan er gert ráð fyrir því þegar þessu tilraunaverkefni er lokið að við ættum að sjá hér eftir það bil ár tillögur sem byggja á þessu tilraunaverkefni. Hvað líður framgangi annarra tillagna? Já, þetta er talið mikilvægasta verkefnið af hálfu aðgerðahópsins og mest áhersla lögð á það. En einnig er verið að vinna fræðslu, ráðgjöf og auknu samtali til að auka vitund jafnréttisnálgun jafnréttislaga sem var ein af tillögum fyrir starfshópsins og þessar 2 tillögur eru þær veigamestu sem er unnið að. Ég vil svo nefna að því spyrja má, hv. þingmaður spyr aðrar leiðir. Vissulega hefur dregið úr launamun kynjanna, svo við séum aðeins jákvæð líka. Meðal annars vegna aðgerða stjórnvalda eins og jafnlaunavottun, en það dugir ekki til. Eins og ég nefndi, en það kemur hins vegar fram að launamunur karla og kvenna hefur dregist saman síðustu ár og það á jafnt við atvinnutekjur, óleiðréttan launamun og leiðréttan launamun. Ég ætla ekki að lesa hér upp tölurnar, ég get kannski gert það á eftir ef ég hef tíma, en eins og hv. þingmaður bendir réttilega á, 14% launamunur sem er óleiðrétti launamunurinn, það getur þýtt það að lægri greiðslur í lífeyrissjóði, þar með talið viðbótar lífeyrissparnaður og áhrif á afkomu kvenna út ævina. Og það er auðvitað algjörlega galið, herra forseti, að 60 árum eftir að við færum þetta í lög á Íslandi séum við enn með þennan launamun og enn að fást við það að við sem sitjum nú á þingi getum átt von á því að okkar kynslóðir verði að eiga við þetta og ranglæti í samfélaginu þrátt fyrir að þetta hafi verið í lögum svo lengi. Afsakið, herra forseti. Mér var skyndilega heitt í hansi. Fyrirgefið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Til að styrkja stöðu kvennastétta á vinnumarkaði þarf fyrst og fremst að hækka laun þeirra. Hér á landi er ein stór kvennastétt hreinlega í útrýmingarhættu þó afleiðingarnar eigi enn eftir að koma fram á fullum þunga þegar stéttin eldist úr starfi. Þarna er ég að tala grunnskólakennara. Meðalaldur grunnskólakennara er 55 ár og endurnýjun stéttarinnar er því miður allt of hæg og þar spila laun og starfsaðstæður stærstu rulluna. Samkvæmt tillögum vinnuhóps forsætisráðherra endurmat á virði kvennastarfa er lagt til að kvennastéttin nýti svokallað starfsmat til að, eins og nafnið ber með sér, láta endurmeta kvennastörf sín til hærri launa. Nú ber svo við að í kjarasamningi grunnskólakennara 2019 var samið að grunnskólakennara færi gegnum þetta starfsmat, en þá kom einfaldlega í ljós að þeir passaði ekki inn í það. Starf grunnskólakennara er gríðarlega umfangsmikið og oft flókið og þeir þurfa á hverjum degi að sinna ólíkum hlutverkum eins og til dæmis sköpun og námsefnisgerð, undirbúa margar kennslustundir á hverjum degi með tilliti til mjög ólíkra þarfa, kannski 25 barna þar sem 1/3 til helmingur þeirra er með mismunandi greiningar. Miðla til þessa sundurleita hóps auk þess svo að verkstýra honum í vinnu. Þetta er fyrir utan margs konar samskipti við börn, foreldra og samkennara auk funda með til dæmis sálfræðingum vegna mismunandi þarfa nemenda í þeirra umsjá. Þó þessi listi sé langur er samt ekki allt upp talið því hver einasti dagur er í raun opin bók sem enginn veit hvernig endar. En hvernig passar þetta inn í starfsmat? Þetta passar bara alls ekki inn í starfsmatið. Eða að grunnskólakennarar myndu skora svo hátt í svo mörgum þáttum að ef þeir væru rétt metnir eru þeir of vel launaðir, kannski á pari við þingmenn.
Í starfsmatinu sem grunnskólakennarar fóru í gegnum átti sem dæmi ekki að veita þeim nein stig fyrir verkstjórn. Þeir voru lægra metnir en hópstjórar í unglingavinnunni sem fengu samkvæmt starfsmatinu nær fullt hús stiga fyrir sína verkstjórn. Af hverju skyldu kennarar ekki fá stjórnunarleyfi fyrir verkstjórn við 20–40 einstaklingum? Er það kannski af því að þeir verkstýra börnum og af því að börn eru lítil, sé það lítils metið? Eða er það af því að þetta eru konur? Þá tekur til máls hv. 2. þingmaður Norðausturkjördæmis, Berglind Harpa Svavarsdóttir. Virðulegi forseti. Hér ræðum við virðismat kvennastarfa. Ég er hjúkrunarfræðingur og tilheyri stórri kvennastétt sem ber þess því miður merki að laun eru ekki í takt við þá menntun og þá ábyrgð sem liggur í starfinu. Markmið okkar hlýtur að vera að í sem flestum störfum sé jafnvægi í kynjahlutfalli og það jafnvægi byggist á hæfni, menntun og reynslu hvers og eins. Á þessari vegferð þá höfum við nú ákveðin verkfæri til að meta hvert starf þannig að greidd skulu jöfn laun fyrir öll kyn fyrir sömu ábyrgð. Sem betur fer þá hefur dregið verulega úr kynbundnum launamun á undangengnum árum fyrir tilstuðlan aðgerða að innleiðingu á starfsmati hjá sveitarfélögum og kröfum jafnlaunavottun. Ef ég nefni aftur mína starfsstétt, hjúkrunarfræðinga, þá er ástæða þess að þeir leita í önnur störf því miður of lág laun miðað við þá ábyrgð sem liggur í þeirra starfi og þá menntun sem liggur á mati gráðunnar hjúkrunarfræðingur. Markmið okkar hlýtur að vera að fá alla okkar hjúkrunarfræðinga tilbaka, fá það aftur til starfa. En hvernig gerum við það? Það þarf að skapa góðar starfsaðstæður og greiða þeim laun fyrir sitt starf í takt við þá ábyrgð og menntun sem liggur að baki gráðunnar. Ég vil í því samhengi tala einnig fyrir tækifærum til að efla heilbrigðisþjónustu með erlendu framhaldsnámi hjúkrunarfræðinga sem þarf að viðurkenna hér á landi. Það framhaldsnám nefnist klínískur sérfræðingur og er erlent framhaldsnám sem nefnist á erlendri tungu nurse practitioner. Erlendis eru klínískir sérfræðingar með heimild til að skrifa út ákveðin lyf, geta þannig létt á læknastéttinni ef þessi menntun yrði samþykkt hér á landi. Námið þýðir aukna ábyrgð og fyrir það þarf auðvitað að greiða svo hjúkrunarfræðingar sjái bæði hvata til að fara í grunnnám í hjúkrunarfræði, fari svo til framhaldsmenntunar og uppskeri svo í takt við þá ábyrgð og menntun sem stendur undir stórum hluta öflugs heilbrigðiskerfis. Það tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti. Mér finnst að fjalla þessum áhrif og jafnrétti kynjanna í fjárlagafrumvarpinu sem er frekar áhugavert að skoða með tilliti til alls sem að þetta málefni hérna fjallar En í fjárlagafrumvarpinu er sagt að nýr hluti útgjaldaráðstafana sé greindur með aðferðum kynjaðrar fjárlagagerðar. Það er svona flott svona tafla hérna sem að sýnt að 81% af öllum rammasettum útgjöldum ríkissjóðs á árunum 2020 til 2023 séu til nýsköpunar, rannsóknar og þekkingargreina. Í kynningu ráðuneytisins í fjárlaganefnd þá er sagt að velflestar aðgerðirnar séu til þess ætlaðar að minnka áhrif, auka jafnrétti og lítill hluti þeirra til þess að rauninni búa til meira ójafnrétti, lítill hluti. Það er merkilegt, því að sérstaklega er sagt hérna í kaflanum að karlar eru forsvari fyrir 3/4 hluta umsókna í nýsköpunargeiranum árið 2001. Stór hluti fyrirtækja fengu skattafrádrátt á árinu 2001 þar á við hugbúnaðargerð eða framleiðslu tækjum og búnaði þar sem mikill meirihluti starfandi er karlar. Samt kemur ráðuneytið fyrir fjárlaganefnd og segir að lítill hluti aðgerðanna í fjárlagafrumvörpum bara undanfarinna ára sé til þess að auka á misrétti. Það er bara ósatt. Ég skil ekki hvernig ráðuneytið komast upp með að segja þetta bara þegar að fjárlagafrumvarpið sjálft segir annað. Það er stórkostlega skrítið. Í framkvæmdaverkefninu til dæmis talað að sé eingöngu litið til atvinnuskapandi áhrifa á framkvæmdastofnunina hallar verulega á konur. Samt segir ráðuneytið þetta. Að bara áætlanir ríkisstjórnarinnar þær stuðla bara jafnrétti að mestum hluta. Það er bara ósatt. Og ég er bara nota stór orð hérna, takk fyrir,
til þess að leggja áherslu á það að það er ekki boðlegt að ríkisstjórnin og ráðuneytin komi fyrir þingið og nefndir þingsins og segi bara eitthvað sem er ekki satt. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Halla Signý Kristjánsdóttir. Virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni Þórunni Sveinbjarnardóttur fyrir frumkvæðið umræðu virðismat kvennastarfa. Ég veit að ég ekki fædd í gær en samt ekkert fyrir löngu síðan, að mér finnst. En þegar ég fór mína fyrstu vinnu í sláturhúsinu, þá var kvennataxti, karlataxti og svo sértaxti fyrir börn yngri 16 ára. Því gat 17 ára karlmaður unnið við hliðina á fullorðinni konu sem var hokin af reynslu. Hér erum við árið 2022 og hver er umræðan? Við erum að reyna launamun kynjanna, en líkt og kemur fram í þessari skýrslu þá eru megin ástæður þess launamunar kynskiptur vinnumarkaður. Það er fleiri en ein ástæða fyrir mikilvægi þess að leiðrétta verðmæti kvennastarfa með hærri launum og hér er ein sem ég tel mun vera háværari þegar fram í sækir ef ekkert er. Kona vinnur fulla vinnu. Svo koma þær heim á þriðju vaktina og vinna almennt meira ólaunaðra vinnu við heimilistörf, barnauppeldi og umönnuættingja heldur en karlar. Það á ekki vera þannig að þriðja vaktin eigi að vera verkefni kvenna. Þá minnka þær frekar við sig starfshlutfallið, hlaupa hraðar nú eða eru líklegri til að keyra í kulnun. Við erum farin að sjá afleiðingar af því að 2/3 hlutar þeirra sem leita til VIRK eru konur með mikla aukningu eða mikil aukning hefur verið í hópi háskólamenntaðra kvenna á liðnum árum. Á sama tíma vinna karlar fleiri vinnustundir við launaða vinnu, sem liður í því að ná fram betra jafnrétti bæði í vinnu sem á heimilum landsins þarf að auka virðismat kvennastarfa. Með því geta karlar unnið minna og tekið aukinn þátt í umönnun barna og ættingja ásamt heimilishaldi. Þetta getur leitt til betra jafnvægis á milli vinnu og einkalífs fyrir alla. Til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Herra forseti. Þakka málshefjanda, hv. þingmanni Þórunni Sveinbjarnardóttur fyrir að hefja þessa umræðu og hæstv. forsætisráðherra fyrir að taka þátt í henni og reyndar að benda á áhugavert kynjajafnræði hér í þingsali þessar umræðu sem er eiginlega táknrænt. Mig langar aðeins að tala kynbundinn launamun, enda kemur fram í skýrslunni töluverð umræða sem liggur hér til grundvallar töluverð umræða hana. Við ræðum svolítið mikið óútskýrða launamuninn, veltum honum fyrir okkur, en sá kynbundni launamunur sem hægt er að útskýra, hann er einhvern veginn minna ræddur og það er það að starfsstéttir sem að miklu meirihluta eru skipaðar konum eru verðmetnar lægra. Og það er einhvern veginn þannig að við höfum eytt orkunni svolítið mikið í akkúrat að ræða hitt og látið þetta liggja svolítið undir. Það er kannski flóknara og erfiðara að ráðast í þetta stóra vandamál. Mig langar þess vegna að minna á þingsályktunartillögu Viðreisnar sem var samþykkt vorið 2018 og bar titilinn Þjóðarsátt bætt kjör kvennastétta. Hún fjallaði nefnilega ekki bara að skila skýrslu verðmætamat kvennastétta, heldur að ráðherra myndi efla til viðræðna við aðila vinnumarkaðarins og fulltrúa sveitarfélaga til að tryggja jafnræði við launasetningu. Reyndar, þegar tillagan var samþykkt, hafði meirihlutinn tekið mesta bitið úr tillögunni sem var upphaflega lögð fram með orðræðu sérstakt þjóðarátak, jafnvel gerð sérstaks kjarasamnings. Og það væri óskandi ef hæstv. forsætisráðherra sæi tækifæri hér í aðdraganda kjaraviðræðna að styrkja stöðu kvennastétta á vinnumarkaði með því að líta til þessara samþykktar og vilja Alþingis frá því fyrir 4 árum. Mig langar svo að lokum að nefna að í skýrslunni sem liggur hér til grundvallar góður kafli stöðuna á Nýja-Sjálandi. Og þegar kafað ofan í það sem þar var gert, þá virðist munurinn kannski fyrst og fremst vera sá að eftir alla vinnu sem þar var lagt í og hér hefur verið lagt í, þá tóku stjórnvöld boltann og skiluðu honum áfram. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þórunni Sveinbjarnardóttur fyrir að hefja þessa umræðu hér, af því það hefur verið gert nokkrum sinnum síðan umræðan hófst að telja fjölda karlmanna í salnum. Þá vil ég halda því til haga, hér í salnum eru 2 þingmenn stjórnarandstöðu af frjálsum vilja, en forseti getur ekki annað en setið hér, hæstvirtur.
þannig að það vantar fulltrúa stjórnarflokkanna hér í salinn og hvet ég þá til að mæta. En þessi umræða, hún er auðvitað að mörgu leyti snúin hvað það varðar að ná utan um, en það er eitt atriði sem mig langar að koma hér inn á í fyrri ræðu minni og það snýr að því hversu alltumlykjandi ríkið og hið opinbera er sem launagreiðandi, vinnuveitandi í þessum stóru stéttum sem að hér helst svona blasa við að eru undir, svona tilheyra þessum lægra launuðu hópum samfélagsins. Ég velti fyrir mig hvort hluti lausnarinnar getur verið sá að fækka hlutfallslega opinberum starfsmönnum og fjölga starfsmönnum á almennum markaði með því að færa auka frelsi þeirra stofnana, svo við þekkjum öll umræðuna um það hversu snúið hefur verið fyrir heilbrigðisfyrirtæki á einkamarkaði að skipuleggja sinn rekstur undanfarið kjörtímabil og það sem af er þessu. Það snýr að hjúkrunarfræðingum og öllum þeim stéttum sem koma að heilbrigðisgeiranum, nú grunnskólakennarar, leikskólakennarar. Ég hef trú á því að ef að hærra hlutfall þessara starfsfólks í þessum stéttum ætti möguleika á því, velkomin Ási, að sækja starf í einkageirann, þá yrði samkeppnin með þeim hætti að það væri líklegt að launakjör þessara hópa þrýstust upp á við. Hv. þingmaður virtist hafa misst af málfarsumræðu hér fyrr í dag og við hana má bæta að þingmenn bera ávarpa með fullu nafni eða kjördæmisheiti en ekki með gælunafni. En hv. 8. þingmaður Suðurkjördæmis, Oddný G. Harðardóttir, tekur til máls. Herra forseti, kynbundinn launamunur er til staðar hér á landi og horfa þarf á heildarlaun þegar hann er metinn. Krónurnar sem rata í veski kvenna miðað við karla. Kynbundinn launamunur hefur ekki aðeins áhrif á mánaðarlaun kvenna, hann hefur áhrif á öll réttindi sem þær ávinna sér á vinnumarkaði. Konur fá lægri orlofsgreiðslur en karlar og lægri lífeyri. Þannig eru konur líklegri til að búa við fátækt á efri árum. Það er kaldur veruleiki margra kvenna sem að nú eru komnar á efri ár. Ríkið verður að ganga fram með góðu fordæmi með réttlátri launaleiðréttingu kvennastétta. Stytting vinnuvikunnar er liður í að jafna leikinn. Með hæfilega langri vinnuviku fæst bæði fjölskylduvænna starfsumhverfi og meiri framleiðni. Fleiri konur geta samræmt atvinnu og fjölskyldulíf og fengið full laun fyrir vinnu sína. Og svo er það gleðþækið. Konur eiga að fá sömu tækifæri og karlar, því fleiri konur sem sitja við stjórnvölinn, því eðlilega verður það að konur séu í ábyrgðarstöðum og því eðlilega verður það að vinnustaðurinn hugi einnig að þeirra þörfum sem starfsmanna. Tryggja þarf að leikskólar taki við börnum að fæðingarorlofi loknu. Bilið á milli fæðingarorlofs og leikskóla er mörgum erfitt, oftar en ekki bitnar sú staða frekar á starfsframa móðurinnar. Tilgangur barnabóta á að vera að jafna stöðu þeirra sem hafa börn á framfæri við þá sem ekki hafa börn á framfæri. Barnabætur draga síður úr atvinnuþátttöku kvenna ef þær eru ekki tekjutengdar. Oft er fullyrt að jafnrétti kynjanna sé þegar orðið að raunveruleika en þetta er rangt. Ójafnrétti leynist víða og staða karla og kvenna er sannarlega ekki jöfn á meðan að kynbundinn launamunur mælist og störf stórra kvennastétta vanmetin. Hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Steinunn Þóra Árnadóttir, tekur til máls. Virðulegi forseti, þessi umræða sem við eigum hér núna er eitt af allra stærstu málunum sem við getum rætt. Því að hún snýst það, réttlæti í samfélaginu og að kynin séu metin að verðleikum
þegar að kemur að launum. Það er ljóst, eins og í raun hefur verið farið hér yfir bæði af hv. málshefjanda og eins hæstv. Forsætisráðherra í þessari umræðu, að það gerist ekkert í þessum málum af sjálfu sér. Það er ekki nægjanlegt að setja lög sem að segja að tryggja eigi jafna stöðu karla og kvenna. Það þarf fleira að koma til. Og þetta snýst heldur ekki um það að konur eigi að gera betur á einhvern hátt. Mennta sig hefur verið nefnt, jafnvel fara að sækja í önnur störf. Þetta snýst ekki um það. Konur geta ekki með breyttri hegðun sinni breytt gangi heils samfélags. Það skiptir þess vegna máli að stjórnvöld grípi til aðgerða hjá sér, líkt og verið er að gera. Þar þarf að halda áfram. Það er gríðarlega mikilvægt að stéttarfélögin stígi hér inn eins og þau hafi verið að gera og haldi þeirri vinnu áfram. En svo er þetta líka verkefni samfélagsins alls. Vegna þess að það þarf viðhorfsbreytingu, það þarf menningarbreytingu til þess að viðurkenna það að karlar og konur og kynin öll eigi að vera jafn sett og að þannig samfélag ætlum við að hafa. Til máls tekur að nýju hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Ég ætla að halda áfram að ræða stærstu kvennastétt landsins, grunnskólakennara. Eins og ég nefndi í fyrri ræðu átti einungis að veita kennurum örfá stig fyrir verkstjórn, þrátt fyrir að hún sé óumdeilanlega fyrir hendi. Og sennilega flóknar en verkefnastjórar horfast almennt í augu við vegna fjölbreytileika, þroska og aldurs þeirra sem verkstýrt er. Samkvæmt starfsmatinu sem starfshópur forsætisráðherra leggur til að sé notað, skoraði ungt fólk í sumarstarfi í unglingavinnunni hærra en grunnskólakennarar í verkstjórn. Með fullri virðingu fyrir því unga fólki þá er svona niðurstaða hreinlega niðurlægjandi fyrir grunnskólakennara og sýnir í hnotskurn hver staða þessara kvennastéttar er veik. Í grunnskólum er línuleg stjórnun og hver kennari ber gríðarlega mikla ábyrgð sem er ekki metin til launa. Ábyrgð á velferð og námi barna og ungmenna er lítils metin á meðan til dæmis nefndarsetur og möndl með peninga er hátt metið. Endurspeglar það verðmætamat okkar sem þjóðar. Það er líka staðreynd og ólíkt til dæmis heilbrigðisstéttum sem geta aukið við sín laun með yfirvinnu og vaktaálagi geta kennarar það ekki. Starf skólanna fer fram á dagvinnutíma og möguleika kennara á að hækka laun sem með yfirvinnu eru litlir sem engir. Tæplega 50 grunnskólakennari með 15 ára starfsreynslu er með 668.000 krónur á mánuði fyrir skatt. Sem alþingismaður er ég að borga álíka mikið í skatt á hverju mánuði og ég fékk í laun sem grunnskólakennari. Hvernig ætli þingmenn myndu koma út úr starfsmatinu? Með reynslu af hvoru tveggja veit ég að báðum þessum störfum er erfitt að lýsa fyrir þeim sem ekki þekkja til. Þau eru bæði fjölbreytt og krefjandi og passa bæði mjög illa inn í starfsmat. En ég er ekki viss að þingmaðurinn Ásthildur Lóa eigi endilega skilið að vera með mikið hærri laun en kennarinn Ásta Lóa og minni á að einu sinni voru laun alþingismanna miðuð við laun kennara. Það væri ekki úr vegi að taka þau viðmið upp aftur. Það er að minnsta kosti ljóst að þó starfsmati geti virkað fyrir einhverjar stéttir, virkar það ekki fyrir grunnskólakennara, stærstu kvennastétt landsins. Og hvað ætlar forsætisráðherra að gera í því? Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, við ræðum hér virðismat kvennastarfa. Og það er auðvitað nátengt jafnréttisbaráttunni og þar getum við Íslendingar með sanni sagt að við séum best í heimi. Við erum alltaf í fyrsta sæti, frábær árangur hjá okkur. Við erum með lagaumhverfi sem virðir fullkomið jafnrétti. Við höfum séð það að konur hafa flýtt í nám, útskrifast úr háskólum og meiri segja svo komið að það liggur við að maður hafi áhyggjur af drengjunum okkar og strákunum okkar, en samt setjum við uppi með það að launamunur er enn til staðar. Og þá má velta fyrir sér hverju sætir. Þegar horft er til þeirra stóru kvennastétta sem hafa verið nefndar hér, meðal annars kennarar, grunnskólakennarar og hjúkrunarfræðingar,
þá er það náttúrulega alveg ljóst að þeir sem mennta sig til þessara starfa og vilja starfa við það sem þeir menntuðu sig til hafa fyrst og fremst að ræða að vinna hjá hinu opinbera. Lögfræðingar starfa margir hverjir hjá hinu opinbera, en þeir geta líka starfa á einkamarkaði. Læknar starfa flestir hjá hinu opinbera, en geta líka starfa á einkamarkaði hjá sjálfu sér. Verkfræðingar starfa mest á einkamarkaði, en líka hjá hinu opinbera. Það hlýtur að vera eitthvað samhengi þarna á milli. Það hlýtur að vera einhver ástæða fyrir því að hjúkrunarfræðingar og grunnskólakennarar hafa flykkt í að vera flugþjónar. Starf á einkamarkaði, starf sem þau menntuðu sig ekki í, en mikilvægt starf. En einhverra hluta vegna ákveður einkafyrirtækið Icelandair að Play að það sé meira virði að starfa sem flugþjónn heldur en sem grunnskólakennari eða hjúkrunarfræðingur. Þannig að virðulegur forseti, ég held að við verðum að taka þetta inn í myndina þegar við horfum á verðmætamatið og velta fyrir okkur hvort að markaðurinn sé einfaldlega betur til þess fallinn að leggja mat á virði starfa heldur en opinberar aðgerðir. Þá tekur til máls hv. 7. kjördæmis Eva Sjöfn Helgadóttir. Forseti, rannsóknir hafa sýnt fram á að kynjaskiptur vinnumarkaður sé einn stærsti orsakaþáttur kynbundins launamunar. Sögulega hafa sum þau störf sem hafa verið álitin kvennastörf einmitt verið þau lægst launuðustu eða jafnvel ólaunuð. En þar má nefna þau störf sem fylgja hefðbundnum hugmyndum umönnunarhlutverk kvenna. Ólaunuðu störfin sem að konur tóku og taka að sér í umönnun annarra einstaklinga. Söguleg viðhorf gagnvart slíkum umönnunarstörfum virðast enn ráðandi að einhverju leyti. Á vinnumarkaði má sjá konur í umönnunarstörfum eru þær meðal þeirra lægst launuðustu starfsstétta sem ræðir. Mati virðist vera að þeirra störf skipti einfaldlega ekki jafn miklu máli í dag og önnur störf sem að karlar sækjast fremur í. Þrátt fyrir að hæfniskröfur starfanna kunni að vera sambærilegar. Það segir í skýrslunni sem hér ræðir, með leyfi forseta: hefðbundin karlastörf fela oft í sér sköpun áþreifanlegra verðmæta sem auðvelt að meta til fjár, en á hinn bóginn fela hefðbundin kvennastörf gjarnan í sér sköpun óáþreifanlegra verðmæta sem ýtir undir vanmat á samfélagslegu virði starfanna. Gömul viðhorf gagnvart störfum þar sem að konur eru í meirihluta. Það virðist enn ráða miklu möguleika þeirra til að fá starfskjör við hæfi. Með tillagna skýrslunnar sem hefur verið hér rædd er verið að kortleggja og greina kerfisbundið vanmat á kvennastörfum og er þar meðal verkefna aðgerðahóps sem forsætisráðherra hæstv. Skipaði á grundvelli skýrslunnar launajafnrétti og jafnrétti á vinnumarkaði. Ég hef mikinn hug á því að vita hvort að forsætisráðherra hæstv. Telji að sú vinna muni skila sér að einhverju leyti inn í komandi kjaraviðræður og hvort að þessar viðræður muni leiða til þess að draga úr launamisrétti gagnvart þeim. Til máls tekur hv. 1. þingmaður Norðausturkjördæmis Ingibjörg Isaksen. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Þórunni Sveinbjarnardóttur fyrir þessa nauðsynlegu umræðu. En umræðan sem þessi þarf sífellt að vera á lofti þar til fullu jafnrétti hefur verið náð. Því miður hafa hefðbundin kvennastörf lengi verið vanmetin á kerfislægan hátt og enn erum við með staðar úreltar hugmyndir í samfélaginu hlutverk kynjanna sem viðhalda þessu misrétti. En þetta er ekki séríslenskt vandamál. Rannsóknir sýna að kerfisbundið vanmat á svonefndum kvennastörfum leiðir til lægri launa allan heim og er megin ástæða fyrir kynbundnum launamun. Það hefur dregið úr launamun kynjanna á undanförnum árum, meðal annars vegna innleiðingar jafnlaunavottunar og starfsmats hjá sveitarfélögum. Þessi tæki leiðrétta hins vegar ekki að óbreyttu launamun sem stafar af kynskiptum vinnumarkaði. Betur má því ef duga skal.
Ég vil minnast á það hér að nýafstaðinn heimsfaraldur varpaði skýru ljósi á mikilvægi og verðmæti kvennastarfa, enda eru konur í miklu meirihluta starfsfólki í heilbrigðiskerfinu og í menntakerfinu. En er það eðlileg þróun að heilbrigðiskerfi og skóli sé að miklum hluta haldið upp á konum? Í því ljósi vil ég rifja upp aðeins hvernig launakjör kennara og kynjahlutfall hefur breyst í gegnum tíðina. Fyrir þó nokkrum áratugum eða kringum 1960–70 voru kennaralaun bundin við þingfararkaup. Þá var mikill meirihluti starfandi kennara karlar. Þetta var afnumið. Hvað gerðist? Jú, karlmenn hlutfalli karla fór lækkandi og hlutfall kvenna fór hækkandi. Breytist virðismat starfsins að einhverju leyti? Ég er ekki viss það. Það er verðmætara ef eitthvað í dag. Hvernig útskýrum við, virðulegi forseti, launamun fyrir börnunum okkar? Hvernig útskýrum við það fyrir stúlkunum okkar að karlmenn fái hærri laun fyrir sama starf? Það er flókið og það er í rauninni ekki réttlætanlegt. En það er gott og mikilvægt að setja lög, en árangurinn hefur því miður skilað sér allt of hægt. Við þurfum sem samfélag að brjóta þessa múra og við þurfum í samtali með börnin okkar að ræða þegar við ræðum við þau hvað það er sem við langar að gera þau skoði þetta. Máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Virðulegi forseti, mig langar til að nefna hérna, af því við erum svo mikið að ræða vandann, að við ræðum líka lausnirnar. Eitt af þeim verkfærum sem við eigum í þessari baráttu er þingsályktunartillaga sem samþykkt var 2018, þingflokkur Viðreisnar lagði fram, sem heitir Þjóðarsátt bætt kjör kvennastétta. Því að hún varðar það að jú, vissulega þarf að afla gagna, en við þekkjum í raun og sann hver staðan er. Hún fjallar það að ráðherra myndi efla til viðræðna við aðila vinnumarkaðarins og fulltrúa sveitarfélaga með þetta markmið að fara í þjóðarsátt bætt kjör kvennastétta. Við eigum annað verkfæri sem er jafnlaunavottun, líka mál frá Viðreisn á sínum tíma sem að forsætisráðherra hefur beitt sér mikið fyrir og ég er henni þakklát fyrir það. En það er auðvitað vinna sem lýtur að því að greiða sömu eða sambærileg laun fyrir sambærileg störf. Hérna erum við að tala það hvert virði kvennastéttanna er eins og þessi umræða gengur út á. Og það skiptir máli að fara í aktíft og markvisst samtal og viðræður við aðila vinnumarkaðarins þetta til þess að komast í þá stöðu að við séum að ræða lausnir en ekki bara vandamál. Við þekkjum það að launamunurinn veldur því ekki bara að konur hafa meðaltali minna á milli handanna, við þekkjum það að meðalheimilin tapa á þessu líka, við þekkjum það hver staðan er í lok starfsævinnar vegna þessa, en við þurfum að ræða það hverjar afleiðingarnar eru fyrir samfélagið allt. Það er að koma kjarasamningar, staðan í heilbrigðiskerfinu, staðan í leikskólunum, staðan í velferðarþjónustunni er auðvitað spegill á það hvernig við verðleggjum störf kvenna. Það er ekki mikið flóknara en svo. Og þá er aðgerðaleysi líka pólitík. Það er pólitík að gera ekki neitt. Það er pólitík að bregðast ekki við. Þannig ég þakka fyrir þessa umræðu og ég hvet forsætisráðherrann okkar og stjórnvöld áfram til dáða að fara í aðgerðir. Til máls tekur að nýju hv. 8. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bergþór Ólason. Herra forseti, ég vil hér halda áfram það sem að hv. þingmaður Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir skildi við varðandi verkfærin sem við höfum í þessari umræðu og til að takast á við þá þætti sem undirliggjandi eru. Eitt þeirra sérstaklega vil ég nefna sem er jafnlaunavottunin sem var innleidd hér
í námunda af árið 2017. Síðan var mismunandi eftir stærð fyrirtækja hvenær hópar fyrirtæki og stofnanir þurftu að hafa lokið þeirri vinnu og ég held að ég muni það rétt að frá og með 31. desember næstkomandi eigi öll fyrirtæki með fleiri en 25 starfsmenn að hafa lokið þeirri innleiðingu. Þetta snýst að því sem ég kem nú stundum inn á kannski öðru samhengi, að við setjum orkuna í það sem skiptir máli og það sem árangur næst. Eftir svona nokkra leit á vefnum þá hefur mér ekki tekist að finna neina svona greinagóða úttekt á þeim árangri sem talið og hægt að færa rök fyrir að jafnlaunavottunarkerfið hafi skilað. Og ég svona, bara því hæstv. Forsætisráðherra situr hér í sínu sæti, þá held ég að væri áhugavert ef að jafnréttismálaráðherrann setti af stað vinnu sem að reyndi að komast í boss í því hver árangur af því regluverki hefur verið. Því að það auðvitað liggur fyrir að kostnaðurinn af því umtalsverður og hann áþreifanlegur fyrir fyrirtækin, en það skiptir máli að þegar slíkt lagt yfir efnahagslífið í heild sinni, að minnsta kosti fyrir fyrirtæki með 25 starfsmenn og fleiri, þá getum við sýnt fram á að einhver árangur hafi náðst. Ég sá hér gamla frétt frá því það bil á þeim tíma þegar verkefnið eða lagaskyldan er að byrja, og þar var bara tiltölulega lítið fyrirtæki með heildarkostnað upp á 4 milljónir sem væntanlega orðið töluvert hærri núna. Þannig að ég bara hvet hæstv. Jafnréttisráðherra til að skoða þetta. Þá tekur til máls að nýju hv. Málshefjandi 8. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Þórunn Sveinbjarnardóttir. Hæstv. forseti, ég þakka fyrir þátttöku þingmanna í þessari umræðu og hæstv. forsætisráðherra fyrir svörin. Það er gott að heyra að það eigi að fara í tilraunaverkefni með 4 giska ólíkum opinberum stofnunum, en út úr því kemur vonandi niðurstaða sem við getum unnið með áfram, en hún verður ekki væntanleg fyrr en á næsta ári ef ég hef skilið þetta rétt. Það sem mig langar til að hnykkja á hér í lokin að tækin sem við höfum verið að nota, starfsmatið til dæmis hjá sveitarfélögunum, hefur til dæmis leitt til þess að þar er minnstur óleiðréttur launamunur hjá sveitarfélögunum, en það er alveg rétt sem hér hefur verið bent á að það er ekki sama hvernig það er gert og stigatalningin í starfsmatinu hentar stéttum mjög misjafnlega. Og það getur verið innbyggð skekkja í tækjunum eins og starfsmatinu, og við vitum líka að jafnlaunavottunin hefur mikla ókosti, hún fer ekki þvert á vinnumarkaðinn, og ég tek undir þau orð hér sem spurningu hv. þm. Bergþórs Ólasonar að það verði skoðað að árangurinn mældur. Þriðja vaktin auðvitað stórkostlegt hagsmunamál kvenna að því leyti að þær þurfa að losna við hana. Og ég legg til að næsta kvennaverkfall verði á þriðju vaktinni og það standi í heilt ár. Og við leyfum bara liðinu að sjá sig sjálft. En ég vara við hugmyndum að einkarekstur, hvað þá einkavæðing, bæti hér úr. Allur einkarekstur sem fer fram í velferðarkerfinu fjármagnaður beint úr ríkissjóði. Við verðum að sjá til þess að ríkið sinni því hlutverki sínu að halda úti mennta- og velferðarkerfi, heilbrigðiskerfi, af því að það er hlutverk ríkisins. Og verðmætamat starfanna sem þar fer fram þarf að vera þannig að konur og karlar sækist í þau og að það sé sanngjarnt og endurspegli virði starfanna. Síðustu þetta, það er bara pólitíska forystu, nýsjálendingarnir hafa sýnt okkur það og ég skora á hæstv. forseta að taka hana. Hæstv. forsætisráðherra tekur til máls. Herra forseti, ég þakka fyrir ágæta umræðu og mér finnst ástæða til að byrja á að nefna aðeins hvað varðar árangur af því sem við höfum verið að gera. Alveg sama hvert litið er, leiðréttur eða óleiðréttur launamunur, hann hefur dregist saman. Frá árinu 2010 til 2019, leiðréttur launamunur fer úr 6,2% í 4,3%, óleiðréttur úr 17,5% í 13,9%. Meðal annars væntanlega vegna jafnlaunavottunar sem kannanir sýna mælist mjög vel fyrir hjá þeim sem stjórna bæði fyrirtækjum og stofnunum. Hins vegar þegar innleiðingunni lýkur munum við að sjálfsögðu gera stóra rannsókn og meta hvernig til hefur tekist.
Þriðja vaktin hefur verið rædd. Við erum að fara að ráðast í tímarannsókn vegna þess að við höfum ekki gert það af einhverjum ástæðum sem t.d. önnur Norðurlönd hafa gert. Það er að segja mæla í raun og veru hvernig kynin nýta tíma sinn með ólíkum hætti. Þau eru ekki í vinnunni. Ég þykist nú vita hvað kom út úr því en það verður áhugavert að sjá. Mig grunar að það séu fremur konurnar sem eru að skutla í afmæli, tómstundir, sjáum ýmislegt sem ekki endilega það sem við köllum hefðbundnu heimilisstörf. Ég get tekið undir með þeim sem hér segja. Ég vil minna á því hér er rætt það að útvistun starfa skili stórkostlegum árangri í þessum málum. Ég vil bara minna á það að launamunur hjá ríki og sveitarfélögum er minni en á almennum markaði og ég held að það væri nú bara áhugavert rannsóknarefni að skoða hvernig hefur farið með launaþróun t.d. hjá þeim kvennastéttum þar sem störfum hefur verið útvistað, t.d. í ræstingum. Ég er ekki viss að það komi neitt sérstaklega vel út en það er nú eitthvað sem þyrfti kannski að rannsaka bara sérstaklega. Ég get tekið undir það sem hér hefur verið sagt að heimsfaraldurinn dró fram verðmæti umönnunarstarfa, dró líka fram verðmæti kvennastarfa í skólakerfinu. Það var tekin hér ákvörðun að halda skólum opnum til þess að tryggja sem mest órofa samfellu í lífi barna en líka vegna þess að það er nokkuð ljóst hvort foreldrið hefði tekið ábyrgðina á því ef börnin hefðu verið heima. Ég er ekki í nokkrum vafa að þetta var rétt ákvörðun þegar við lítum til barnanna hér á Íslandi miðað við þau börn sem voru jafnvel heima hjá sér mánuðum saman. En þetta var álag. Þannig að sjálfsögðu þarf að taka þetta með í reikninginn við undirbúning næstu kjarasamninga að skoða nákvæmlega framlag þessara mikilvægu stétta. Þá er þessari umræðu lokið. Eins og forseti gat áðan þá verður nú gert rétt klukkutíma hlé á þessum fundi. Fundinum er nú frestað til klukkan 1. Fundi er frestað.
Fundi er fram haldið á Alþingi. Af dagskrá þessa fundar er tekið 11. dagskrármálið. Nú er tekið fyrir 3. dagskrármálið, kirkjugarðar, greftrun og líkbrennsla, reikningshald Kirkjugarðasjóðs og fleira, stjórnarfrumvarp, 153. mál, þingskjal 154, 1. umræða, og til máls tekur hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum kirkjugarða, greftrun og líkbrennslu. Frumvarp sama efnis var lagt fram á 152. löggjafarþingi en hlaut ekki afgreiðslu. Tilgangur þess er fyrst og fremst að gera breytingu á ákvæði laganna er snýr að því hver annist reikningshald Kirkjugarðasjóðs en ábendingum það hefur meðal annars borið frá Ríkisendurskoðun. Samkvæmt 5. málsgrein 40. greinar gildandi laga annast skrifstofa biskups reikningshald sjóðsins en frumvarpið gerir ráð fyrir að ábyrgð reikningshaldinu verði færð til kirkjugarðsráðs sem þykir betur til þess fallið að halda utan það en skrifstofa biskups. Jafnframt er lagt til að brottfalli ákvæði í sama málslið þar sem fram kemur að reikningshald sjóðsins gildi sömu reglur og reikningshald kirkna enda ákvæðið ekki talið eiga við verði fyrir breytingi samþykkt. Stjórn Kirkjugarðasjóðs er samkvæmt lögum í höndum Kirkjugarðaráðs en það er bæði skipað aðilum innan og utan þjóðkirkjunnar enda er hlutverk kirkjugarða ekki bundið við þjóðkirkjuna. Þar sem kirkjugarðar eru sjálfseignarstofnanir með sérstöku fjárhaldi er talið orka tvímælis að skrifstofa biskups annist reikningshald Kirkjugarðasjóðs og þykir sú breyting sem hér er lögð til því tímabær. Samhliða þessari breytingu er lagt til að úr lögum verði felld brott 2 ákvæði er lúta að Bálfarafélagi Íslands þar sem félagið hefur ekki verið starfandi meira en hálfa öld. Er annars vegar að ræða heimild félagsins sem lagt hefur verið niður til að kjósa mann í kirkjugarðsstjórn Kirkjugarða Reykjavíkurprófastsdæma og hins vegar ákvæði að leita skuli tillagna félagsins reglugerðir varðandi líkbrennslu. Þessi breyting snýr fyrst og fremst að því að uppfæra lögin með stöðu mála í dag. Það er að fella brott ákvæði sem vísar til tiltekins félags sem fellt hefur verið niður og er ákvæðin því ekki talin eiga heima í lögum. Við undirbúning frumvarps þessa var haft samráð við Kirkjugarðaráð og skrifstofu biskups Íslands. Virðulegi forseti, ég hef nú gert grein fyrir helstu efnisatriðum frumvarpsins og legg til að málinu verði að lokinni þessari umræðu vísað til hv. allsherjar- og menntamálanefndar og til annarrar umræðu. Það veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Frú forseti, ég er hingað komin kannski fyrst og fremst til þess að vekja athygli á athugasemdum sem hafa borist í tengslum við þetta frumvarp sem ég geri reyndar ráð fyrir að hæstv. Dómsmálaráðherra sé fullkunnugt þær athugasemdir. Það eru athugasemdir sem lúta meðal annars að því að nú hefur verið lögð inn umsögn endurskráningu og endurlífgun Bálfarafélags Íslands og því skýtur það eilítið skökku við að það sé verið að gera lagabreytingar sem lúta að því að taka hlutverk félagsins alveg úr lögum þegar það er augljóslega ákveðinn vilji kominn upp til þess að halda félaginu lifandi. En ég vil bara leggja áherslu á að þessar athugasemdir verði teknar til greina. Það er ekki að heyra á máli hæstv. ráðherra að það hafi verið gert áður en frumvarpið kom hingað inn á þing. Þá langar mig bara til þess að benda hæstv. ráðherra og þingheimi öllum á umsögn Siðmenntar þetta frumvarp þegar það kom fram síðast. Hún er ítarleg og kannski aðeins lengri en þannig að ég geti þulið hana upp hérna í andsvari hæstv. ráðherra. Þar er meðal annars lagður til fjárhagslegur og stjórnunarlegur aðskilnaður kirkjugarða og bálstofu. Nú er komin upp það er búið að koma á fót félagi sem hefur sýnt áhuga á því að setja á fót hér trúhlutlausa bálstofu. Það er þörf á nýrri bálstofu á Íslandi og ákveðnar breytingar í þessu frumvarpi gætu verið liður í því að tryggja að
ný bálstofa sem yrði byggð á Íslandi, að það yrðu höfð að leiðarljósi sjónarmið trúhlutlausar möguleika á útför og bálför og samkeppni vegna samkeppnissjónarmiða á þessu sviði. Svarar andsvari hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson. Virðulegur forseti, eins og fram kom hér í yfirliti mínu áðan að þá eru kirkjugarðar sjálfseignarstofnanir með sérstöku fjárhaldi og þeir í sjálfu sér okkar það sem sagt þeir eiga að vera og þau hlutverk þeirra að vera ekki bundin einu sérstöku trúfélagi heldur að vera hreinlega grafreita stofnun óháð öllum trúfélögum. Á sínum tíma var þetta fyrirkomulag viðhaft varðandi bálfarir að frumkvæði ákveðins hóps var stofnað til félag sem stóð fyrir fjársöfnun til þess að koma á möguleikum á líkbrennslu á Íslandi. Það búið að vera til skoðunar í ráðuneytinu núna hvernig þessum málum verður hagað til framtíðar og í þessu eins og öðru þá er tækninni fleygt fram og það eru margir möguleikar í stöðunni. Kostnaður við uppbyggingu á slíku er miklu minni heldur en kannski áður var og öll umgjörð orðin miklu einfaldari eða möguleikar á að hafa hana miklu einfaldari. Við erum núna bara í farvegi með það að ákveða það í ráðuneytinu hver tillaga okkar verður framtíðarskipan þessara mála. Það þarf auðvitað að vera þannig að það sé ekki háð neinum trúfélögum sá rekstur sérstökum. Þetta er óháð trúfélögum, þessi þjónusta á að vera það. Það er mín skoðun og sú tenging sem er við þjóðkirkjuna í dag varðandi svona reksturinn á þessu og tengingunum við kirkjugarðana, það er eitthvað sem við þurfum að skerpa á líka við þessar breytingar þegar þær liggja fyrir og það verður fyrr en síðar. Það veitir andsvar síðar sinni hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Arndís Anna Kristínardóttir Gunnarsdóttir. Forseti, nafnið mitt er svo langt að maður á að bíða eftir að forseti þylji allt upp. Þakka hæstv. ráðherra fyrir svarið. Það gleður mig að heyra að það sé ekki búið að niðurnjörva neitt í þessum málum og það sé raunverulega verið að skoða þessi mál í ráðuneytinu. Ég fagna því og bendi þar á bara aftur það sem kemur fram meðal annars í þeim umsóknum sem bárust vegna frumvarpsins við fyrri umfjöllun og meðal annars það að það er, held ég óumdeilt að það er einungis pláss fyrir eina bálstofu, þannig að þetta er kannski svolítið snúin staða og alveg eins og hæstv. ráðherra bendir á þá hefur tækninni fleygt fram og mjög margt sem er ólíkt við til dæmis rekstur bálstofu heldur en kirkjugarða. Í raun er reksturinn mun líkari útfararþjónustu heldur en rekstri kirkjugarða eða grafreita og því færi því ágætlega í höndum einkaaðila og svona í ljósi kannski annarra almennra stefnu flokks hæstv. ráðherra þá ímynda ég mér að þeim hugmyndum verði tekið opnum örmum að fela algerlega trúhlutlausum einkaaðilum rekstur bálstofunnar. Þó að því sé haldið fram að eitthvað sem rekið er á vegum eins trúfélags sé opið öllum óháð trúfélagi, þá vitum við að það er ekki svo einfalt. Þetta eru viðkvæm mál, trú fólks er viðkvæmt og persónulegt mál og í raun ekki hægt að ætlast til þess að fólk leiti til annars trúfélags en sín eigin eða trúhlutlaus aðila fyrir hluti af þessu tagi. Það svarar andsvari síðari sinni hæstv. Dómsmálaráðherra Jón Gunnarsson.
Virðulegi forseti. Það að mörgu að hyggja þegar það kemur að því hvernig við skipum málum til framtíðar í þessu. Við til að mynda horfum framan í þá staðreynd að þróunin hér á stórhöfuðborgarsvæðinu hefur verið mjög hröð í áttina að því að það eru bálfarir við útfarir. Yfir 70% í dag. Hlutfallið er aftur miklu minna út á landi. Það er allir sammála það að það sé að mörgu leyti ástæða til þess að hvetja frekar til og hafa umgjöruna þannig að það sé frekar hvatt til bálfara. Það má til að mynda bara tala landnýtingu og annað í því sambandi. En það er augljós mismunun til að mynda í aðstöðu fólk sem býr út á landi og þeirra sem að búa hér á svæðinu varðandi aðgang að þessari þjónustu. Og þess vegna er hlutfallið eins og raun ber vitni. Því hefur gjarnan verið haldið fram að það sé einungis pláss fyrir eina bálstofu á Íslandi. Það hlýtur auðvitað að tileinkast af þeim kostnaði sem er lagður til grundvallar á því að hafa þessa þjónustu til staðar. Og það eru hugmyndir sem hafa verið uppi bæði hjá Kirkjugörðum Reykjavíkurprófastsdæmis og hjá félaginu Tré lífsins að þær eru auðvitað að byggja mjög stóra starfsemi í kringum þetta og meðan að auðvitað bálförin sem slík getur átt við stað bara í tiltölulega einföldu umhverfi. Og þetta er það sem við erum að skoða. Kostnaður við ofna og annað hefur farið mjög mikið niður á síðustu árum og ég hef aðeins verið að kynna mér það. Ég hallar svolítið að því að það geti verið alveg ástæða til þess að hafa þetta mögulega bara alveg frjálst. Það er bara þeir fara í þetta sem að vilja. Af þessu mun renna ákveðin hluti kirkjugarðsgjalds sem að fólk greiðir og það verður til ráðstöfunar í þessu sambandi. En þegar ofnar kosta kannski orðið og ég vil nota þeir ofnar niður í einhverja nokkra milljónir króna, mér liggur við að segja, sem ég hef séð dæmi að þá er augljóslega geta aðilar mögulega út land einnig komið upp þessari þjónustu á öðrum svæðum. Og þetta er allt til skoðunar og verður niðurstaða okkar byggð á svona víðari skoðun á þessum málum. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, ég þakka hæstv. Ráðherra fyrir ræðuna og frumvarpið og get fullvissað hann það við í hv. allsherjar- og menntamálanefnd munum taka þetta fyrir og auðvitað fara yfir þær umsagnir sem borist hafa. Því miður hafði okkur ekki tekist áður að fá gesti út af þessu máli en við munum að sjálfsögðu gera það. Og ég bara vil fagna mjög því sem kom hér fram í máli ráðherra hérna áðan varðandi það að það þarf að skoða svolítið stóru myndina og þar er auðvitað landsbyggðin inn í því að það er ankaralegt ef að við viljum allavega það sé ekki dregið úr því valfrelsi að þú getur tekið það ákvörðun að láta brenna þig að því liðnum að þá sé aðgengið ekki betra en raun ber vitni með fólk sem býr á landsbyggðinni. En ég vildi ekki síður, virðulegur forseti, nota tækifærið til að nefna það að það er hér annað frumvarp sem liggur fyrir þinginu breytingu á sömu lögum og það er á þingskjali nr. 27 og fjallar dreifingu á ösku. Og ég er fyrsti flutningsmaður á því frumvarpi og það líka mál sem ég hef mælt fyrir allnokkrum sinnum en hefur eins og því miður oft vill verða með þingmannamál hefur ekki fengið brautargengi. Ég vona að við munum þetta mál fái hér brautargengi og ég vil hvetja hæstv. Ráðherra til að horfa til þess að það er ekki bara umgjörðin í kringum þetta, það er að segja brennslurnar og annað, heldur líka að valfrelsið nái fram yfir það. Það er með öllu óeðlilegt að mínu mati að hið opinbera sé að hafa á því sterkar skoðanir að veljir þú að láta brenna þig að þá beri að jarðsetja karið. Það er það sem lögin segja. Svo getur þú sótt undanþágu og þá er það innan mjög strangs ramma. Þannig að ég bara óska eftir að hæstv. Ráðherra komi með mér í lið að breyta þessu íþyngjandi gamla lagaákvæði og reglugerðum sem því fylgja þannig að við opnum svolítið á þetta og virðum frelsi einstaklingsins út fyrir dauða og gröf.
Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og allsherjar- og menntamálanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Á dagskrá þessa fundar er tekið dagskrármál númer 5. Þá er tekið fyrir 4. dagskrármálið, ávana- og fíkniefni, afglæpavæðing, vörslu neysluskammta. Frumvarp, 5. mál, þingskjal 5, framhald 1. umræðu og til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Halldór Mogensen. Forseti, ég ætlaði nú bara að koma örstutt hérna upp og lýsa yfir ánægju minni með þessari góðu umræðu sem átti sér stað í gær og á sama tíma aðeins svona súmmera þann skilning sem ég tek úr þeirri umræðu og held að það sé mikilvægt að halda til haga. Það komu hér fram athugasemdir það að mál heilbrigðisráðherra að afnema refsingar væri ekki á þingmálaskrá fyrr en í mars, sem þykir miður því að það grefur undan trúverðugleikanum, forseti, að það mál nái fram að ganga. Því að það var mjög stutt eftir af þinginu og mikið álag á sérstaklega velferðarnefnd sem er gríðarlega mikið af málum inni hjá sér á þessum tíma. Því miður. Hitt sem að mér þótti miður var að heyra hvernig þingmenn meirihlutans sem tóku þátt í umræðunni í gær voru flestir sammála því og tóku undir með mér að refsistefnan er ekki að virka. Og það var enginn, allavega flest allir voru sammála að refsistefnin þyrfti að breyta því að hún væri ekki að skila gagni, hún væri ekki að ná markmiðunum sínum, hún væri ekki til bóta, hún væri ekki að skila neinum til samfélagsins. Þannig að ég heyrði hljómgrunn þar sem er mjög gott. En það sem er miður að á sama tíma og að þingmenn háttvirtir sem tóku þátt í umræðunni í gær, þingmenn meirihlutans, virðast vera sammála það að það sé ekkert gagn í refsistefnunni og meira segja að hún sé að valda skaða, að þá er alltaf verið að kalla eftir bið, að við eigum að bíða þangað til að búið er að fara í heildarendurskoðun, að við eigum að bíða þangað til að búið er að efla meðferðarúrræði, við eigum að bíða þangað til að það sé búið að efla forvarnir. Og það er alltaf ástæða til þess að bíða og þetta er sami tónn sem ég er búin að heyra núna í 3 ár sirka, síðan að ég lagði fram málið fyrst. Og það er alltaf þessi bið. Eftir einhverju sem virðist aldrei gerast og því nú er þessi ríkisstjórn búin að hafa dágóðan tíma til þess að gera alla þessa hluti. En hefur ekki gert það ennþá. Og ég velti því bara fyrir mér. Hvers vegna að við þurfum að halda áfram að valda skaða í lífi fólks til þess að bíða eftir því að úrræði séu bætt og heildarendurskoðun fari í gang. Þegar við gætum svo auðveldlega, þingið hér gæti gefið samfélaginu þau skilaboð með því að samþykkja þetta frumvarp að við viljum afglæpavæða. Það er hægt að stilla gildistímann þannig að gildistíminn að þetta taki gildi eftir ár. Þetta er alveg eitthvað sem tíðkast erlendis þegar það er verið að fara í svona lagabreytingar. Og á þessu ári að þá gæti ráðherra og ríkisstjórnin farið í þá vinnu að fara í þessar heildarendurskoðun, að fara í það að styrkja og efla þessi meðferðarúrræði og forvarnastarfið. Og á sama tíma þá væri þingið búið að gefa þau mikilvægu skilaboð út í samfélagið að það stendur til að hætta að refsa fólki fyrir að nota vímuefni. Þetta er það sem ég tek út úr þessari umræðu og það eiginlega grefur dálítið undan von minni að þetta mál nái fram að ganga og líka að heilbrigðisráðherra nái að klára þetta mál á þessu þingi. Því miður. Ég vildi óska þess að það væri meiri vilji, að væri meira hugrekki til þess að taka þetta skref, því að það gat enginn, forseti, ekki einn einasti þingmaður svara mér þegar ég spurði í gær hverju núverandi stefna er að skila. Hverju er það að skila til samfélagsins og líf þessara einstaklinga sem við erum að refsa, að halda þessari refsistefnu áfram. Því gat enginn svarað. Og ef við getum ekki svarað því og sýnt fram á það
að núverandi refsistefna sé að ná markmiðum sínum, að þá finnst mér við sem löggjafi bera að breyta stefnunni. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmælum. Og það er samþykkt. Tekið er fyrir 6. dagskrármálið, tæknifrjóvgun og fleira, einföldun regluverks, frumvarp, 8. mál, þingskjal 8, 1. umræða og til máls tekur hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti. Það er ekki sjálfsagður hlutur að geta eignast barn og mörg þurfa aðstoð tæknifrjóvgunar. Mér finnst að lögin eigi að vera fólki til hjálpar sem er á þeirri vegferð í staðinn fyrir að lögin geri þeim verkefnið erfiðara. Því er ég sérstaklega glöð með að standa hér í dag og mæla fyrir frumvarpi sem ég hef lagt fram í tvígang og mæli nú fyrir í fyrsta sinn, svo lagaumhverfið geti frekar aðstoðað fólk í þeirri vegferð að eignast barn í stað þess að reynast því þröskuldur. Nóg er til af óþarfa þröskuldum í heiminum og nauðsynlegt að fækka þeim þar sem hægt er. Reglukerfið í kringum tæknifrjóvganir er að mörgu leyti ágætt en er upphaflega frá árinu 1996. Ég hugsa með mikilli hlýju og samúðar til allra þeirra sem áður stóðu í eflaust mjög sársaukafullri baráttu til að eignast barn án þeirrar þekkingar, tækni og umræðu sem við þó búum við nú. En þótt lagaumhverfi tæknifrjóvgana hafi tekið breytingum síðan þá, verður að endurskoða það sem úrelt er og hreinlega vont að mínu mati í núgildandi lögum. Af illskiljanlegum ástæðum er til dæmis lagt bann við því í núgildandi lögum að gefa tilbúinn fósturvísi. Það er bannað að gefa fósturvísi þó bæði sé heimilt að gefa sæði og egg. Blessunlega eru það ekki margir sem eru í þeirri stöðu að geta hvorki notað egg sín eða sæði af einhverjum ástæðum, en það gerist og í þeim aðstæðum er fyrir þá einstaklinga dýrmætara en gull að geta þegið fullbúinn og þroskaðan fósturvísi að gjöf. Staðreyndin er sem sagt sú að ef til dæmis eitthvað par vill aðstoða einhverja sem það þekkir sem á erfitt með að eignast barn, má það par samkvæmt lögunum gefa annars vegar egg og hins vegar sæði en alls ekki tilbúinn fósturvísi úr sama eggi og sama sæði. Íslensk lög leggja blátt bann við því að það megi, sem er að mínu viti óskiljanlegt og það verður að segjast að röksemdafærsla þess í greinargerð laganna er rýr. Forseti, fólk sem kýs að nýta sér aðstoð tæknifrjóvgunar við að eignast barn verður samkvæmt núgildandi lögum að vera skráð í staðfesta sambúð eða hjúskap. Kannski atriði sem hljómar ekkert svo skrítilega. Er þetta ekki bara eðlileg krafa? En forseti, er það? Hvað er það nákvæmlega sem kallar á að það sé nauðsynlegt að fólk sem eru huga á að eignast barn saman sé í skráðri sambúð eða í hjónabandi? Ég get ekki svarað því, en það er hins vegar mín skoðun að ríkisvaldið á ekki að óþörfu að hafa skoðun eða miðstýra því hvernig fólk kýs að búa til fjölskyldu þegar engin ástæða er til. Kannski má í þessu samhengi minna á að íslenska ríkið gerir ekki kröfu sambúðarform áður en fólk eignast börn, blessunarlega því að það myndi líka eflaust kalla á helst til mikla skriffinnsku á börum bæjarins. Öllu alvarlegra er að sambúðarkrafan veldur því að við skilnað er svo fólki bannað að nýta fósturvísi sinn, jafnvel þótt einstaklingarnir vilji samt eignast barnið saman, eða fyrir liggi samþykki beggja aðila fyrir því að annað þeirra nýti fósturvísinn. Það sama á við þær sorglegu aðstæður ef fólk á fósturvísi og annað þeirra andast. Íslensk lög gera skýlausa kröfu að í þeim aðstæðum verði að eyða fósturvísinum þrátt fyrir skýran og staðfestan vilja beggja aðila hann verði nýttur eftir andlát
annars þeirra. Forseti, ég ætla að fá að endurtaka þennan punkt svo hann fari örugglega ekki á milli mála. Ef að fólk slítur sambúð eða hjónabandi eða annar aðilinn andast, verður samkvæmt núgildandi lögum að eyða eða farga öllum fósturvísum þeirra einstaklinga, þrátt fyrir að liggi fyrir vilji og samþykki beggja að fósturvísarnir verði nýttir. Forseti, þetta fyrirkomulag er allt of stíft, algjör óþarfi, allt of sársaukafullt og verður að breyta. Reglur núgildandi laga er eflaust eða var hægt að rökstyðja út frá ýmsum ástæðum líkt og flest. En þegar hlutirnir enda í fanginu á ríkinu gerist það oft að það fer að hafa of mikil afskipti, óþarfa afskipti. Hlutir úreldast og fara að stýra á mikið tilveru fólks sem að þróast kannski áfram og á annan hátt heldur en lagareglurnar segja til. Við eigum því þvert á móti að treysta fólki einfaldlega til að finna lífi sínu þann farveg sem það telur best og þá sérstaklega þegar rökstuðningurinn er jafn rýr og raun ber vitni um annað. Reglur eiga að vera fáar og skýrar eins og kostur annars skapast í þessu eins og öðru flókið regluverk þar sem sífellt þarf að plástra og bæta við nýjum reglum til að koma til móts við ólík sjónarmið. Það sem meira er, ríkið á þá enn erfiðara með að bregðast við því að samfélagið sé í sífelldri mótun. Viðhorf okkar til aldurs hafa til dæmis breyst, við kynnumst seinna en áður, hugum að barneignum seinna en áður og höldum heilsu og orku lengur en áður. Fyrir utan þann augljósa punkt að við erum ekki mikið að skipta okkur að því af hverju og hvernig aðstæðum og á hvaða hátt fólk vill almennt eignast börn. Ríkið hefur enga ástæðu til þess að fara að skipta sér af því þó fólk þurfi aðstoð tækninnar til þess. Forseti, það er rétt að nefna að oft hafa heyrst að rökin fyrir íþyngjandi reglum í þessu samhengi séu hagsmunir barnanna. Hagsmunir barna skipta að sjálfsögðu miklu máli, en við höfum lög og reglur í samfélaginu sem gæta hagsmuna barna og við getum alveg treyst því að þær reglur eigi við sama hvaðan og hvernig börnin koma. Hið opinbera hefur til dæmis áður sett íþyngjandi reglur á grundvelli hagsmuna barna sem var svo horfið frá. Það er til dæmis ekki ýkja langt frá því að afnumið var bann við því að systir konu sem á í erfiðleikum gæti gefið henni gjafegg þar sem þá var talið að það yrði of erfitt að alast upp í svo flóknu fjölskyldumynstri. Sömuleiðis takmarkaði ríkið áður rétt samkynhneigðra til að eignast börn með þeim rökum að það væri of erfitt fyrir börn að alast upp hjá samkynhneigðum foreldrum. Allt atriði sem okkur finnst blessunarlega sjálfsagt að sé heimilt í dag og góð áminning að líf okkar, tilvera og viðmið á það til að breytast hraðar en regluverk hins opinbera. Forseti, reglur eiga að vera fyrir fólk og við höfum aldrei verið hrædd við að endurskoða þær. Ég er því mjög glöð að mæla fyrir þessu máli til að taka fleiri skref til aukins frelsis, stuðnings og sjálfsákvörðunarrétti gagnvart fólki sem vill eignast börn. Nánar tiltekið eru efnislegar tillögur í frumvarpinu sem ég hér mæli fyrir að lagðar eru til breytingar á lögum nr. 55/1996 tæknifrjóvgun og notkun kynfrumna og fósturvísa manna til stofnfrumurannsókna og barnalögum nr. 76/2003. Í frumvarpinu er lagt til að sambúð eða hjúskapur verði ekki lengur skilyrði fyrir því að einstaklingar geti staðið saman að tæknifrjóvgun í þeim tilgangi að búa til barn. Frekar skal byggt á upplýstu, skriflegu og vottuðu samþykki beggja einstaklinga gagnvart tæknifrjóvgunarferlinu og geymslu fósturvísa að því loknu. Við þá breytingu gerist í raun ósjálfrátt þar sem mér fannst ástæða til að nefna í tvígang hér áðan að það er aftengd og rakin upp krafa núgildandi laga að það verður að eyða þeim fósturvísum sem til eru við skilnað fólks eða við andlát annars þeirra. Engu að síður fannst mér ástæða til að taka það sérstaklega fram í greinargerð svo það færi örugglega ekki á milli mála að það myndi gerast átómatískt við að afnema sambúðarkröfuna. Einnig er í frumvarpinu lagt til að gjöf fósturvísa verði heimil, en þó ekki í ábataskyni. Sú heimild byggist á sama grunni og heimild til að gefa kynfrumur til tæknifrjóvgunar þriðja aðila og verði háð upplýstu, skriflegu og vottuðu samþykki gjafans. Í frumvarpinu er gert ráð fyrir að ráðherra skuli í reglugerð gera betur grein fyrir því hvernig upplýst samþykki hlutaðeigandi
í tæknifrjóvgunarferli skulu uppsett og útfært. Við gerð frumvarpsins var löggjöf 3 annarra landa skoðuð þegar kemur að tæknifrjóvgun og þeim skilyrðum sem gerð eru til einstaklinga sem leita þeirrar heilbrigðisþjónustu til að eignast barn. Í stuttu máli eru þau lönd, Bretland, Danmörk og Spánn, öll með rýmri löggjöf en núverandi reglur segja til og myndi frumvarpið sem ég mæli hér fyrir færa íslenska löggjöf nær því hvernig þar hafður háttur á, en nánari fjallar löggjöf þeirra landa í greinargerð frumvarpsins. Forseti, það mikilvægt að þeir einstaklingar sem leggja þurfa upp í langt, erfitt og kostnaðarsamt ferli tæknifrjóvgunar til að freista þess að eignast barn og búa til fjölskyldu upplifi að umgjörð laganna og reglur tæknifrjóvgun séu gerðar með hag þeirra fyrir brjósti og þeim til aðstoðar. Frumvarpið miðar að því að fullorðnu fólki skuli treyst til að haga lífi sínu eins og það vill svo fremi sem það sé öðrum að skaðlausu. Reglurnar skuli vera eins skýrar og einfaldar og kostur er. Lög og reglur eru fyrir fólk og löggjafinn á ekki vera hræddur við að endurskoða þær í takt við tímann og auka tækifæri fólks til að búa til fjölskyldu. Ég segi þér einu sinni enn að lokum að ég mjög glöð með að vera að mæla hér fyrir þessu máli. Máli sem mun auðvitað ekki valda straumhvörfum fyrir allan þann fjölda fólks sem glímir við ófrjósemi og þarf að nýta sér aðstoð tæknifrjóvgunar. Og þar þarf enn að rýna fleiri þætti eins og til dæmis kostnaðarþáttinn. En fyrir þá einstaklinga sem eru í vandræðum vegna stífra reglna núgildandi laga munu þessar breytingar skipta öllu heimsins máli. Forseti, ég stend ekki ein að þessu frumvarpi. Meðflutningsmenn mínir að þessu frumvarpi eru úr öllum flokkum sem starfa á Alþingi og ég vil fá að nota tækifærið og þakka fyrir það. Meðflutningsmenn mínir eru háttvirtir og núna uppáhalds þingmenn Bergþór Ólason, Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir, Gísli Rafn Ólafsson, Helga Vala Helgadóttir, Jakob Frímann Magnússon, Líneik Anna Sævarsdóttir og Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir. Lagt til að lögin taki gildi 1. janúar 2023, en það ekki svo mjög tæknilega flóknar breytingar að ræða, kostnaðurinn enginn og gagnvart því fólki sem þessi lagabreyting myndi hjálpa, þá hver mánuður sem eilífð að líða. Að lokum hlakka ég til að heyra þau sjónarmið sem geta komið að gagni við málið og legg til að málið gangi að lokinni 1. umræðu til háttvirtrar velferðarnefndar. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni fyrir framlagningu þessa máls og þakka fyrir boðið að fá að vera meðflytjandi á þessu þarfa máli. Ég tek undir það sem hv. þingmaður segir að þetta mál mun ekki valda straumhvörfum í íslensku samfélagi. En við erum líka hér til þess að tryggja að litlir hlutir gerist sem að geta haft grundvallaráhrif á líf fólks. Og minni ég á þingmál sem var samþykkt hér á mínu fyrsta þingi varðaði aðild feðra í faðernismáli sem andstæðingar sögðu að myndi valda slíkum usla í fjölskyldum landsins að það yrði að koma í veg fyrir þennan óskapnað. En þar var bara verið að tala þessa litlu réttarbót að faðir út í bæ geti látið kanna faðerni barns sem hann teldi sig eiga. En það var ekki hægt áður, það var bara móðir og barn. Þannig að ég segi þetta gríðarlega mikilvægt mál sem ekki mun varða alla í samfélaginu, en mun skipta þá sem að málið varðar öllu. Kannski vegna þeirra fyrirstöðu sem ég upplifði með þetta mál sem ég var að rifja upp, að þá langar mig að spyrja hv. þingmann hvaða rök hefur hún heyrt gegn því að þetta mál geti og eigi að verða að veruleika. Ég held að það væri fróðlegt fyrir okkur að fá að heyra þau rök. Það svarar andsvari hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hildur Sverrisdóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur kærlega fyrir andsvarið.
með þeim fyrirvara að málið á eftir alla sína þinglegu meðferð, þar sem ég á auðvitað von á að það komi einhverjar athugasemdir eða vangaveltur varðandi málið, þá verður nú að segjast að ég hef ekki fengið mikla gagnrýni á málið í þessa mánuði sem ég hef nú talað það á opinberum vettvangi, þá þegar, eins og ég segi, þetta í fyrsta skipti sem það sett hérna formlega á dagskrá. Ég hef fengið eina athugasemd og ég bara að hugsa hvort ég sé ekki örugglega að segja satt, þegar ég hef bara fengið eina athugasemd og hún sneri að því að einhverju hefðu áhyggjur af því að með að opna fyrir það að það var ekki skilyrt við sambúðarformið að geta farið í tæknifrjóvgun, að þá myndi fólk leika sér að því að eignast barn eins og gæludýr, eins og það var orðað við mig. Ég leyfi mér góðfúslega að benda viðkomandi á að það nú svo sem þannig í lífinu almennt að það svo sem hægt að eignast börn hvernig sem maður vill án þess að fá aðstoð tækninnar til þess. Ég verð að segja alveg eins og að það mér til efs að fólk ætli að leika sér að því að fara í mjög kostnaðarsamt ferli sem ekki sársaukalaust þótt svíður sé, bara í einhverju svona bríeri eða gríni. Ég bara efast stórkostlega það og ætla kannski að leyfa mér að lokum að halda því fram að þeir sem hafa áhyggjur af þessum vinkli málsins hafa örugglega aldrei komið nálægt tæknifrjóvgun með að þekkja nokkurn einasta aðila sem hefur staðið í því. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir svarið. Já, ég átti nú von á öðrum rökum, verð ég að segja. Af því að það nú auðveldara að eignast börn eins og gæludýr með náttúrulegum hætti en með aðstoð tækninnar. Bara svo það sé sagt. Þannig að já, nema það, nei, ég ætla ekki að fara lengra þarna. Ég átti kannski von á því að það yrði frekar farið inn í þetta með eitthvað út frá þessu með fjölskylduna og heilagleika fjölskyldunar og eitthvað slíkt, en það verður fróðlegt að fylgjast með afdrifum málsins og hvað þeir sem að mögulega sjá því allt í foráttu upp á hverju sá hópur finnur, af því að ég held að það hljóti að vera einhverjar slíkar raddir, einhverjar viðlíkar raddir eins og heyrðust varðandi þetta mál sem ég minntist á áðan, faðernismálið. Mér þykir það svona líklegt. En ég þakka aftur hv. þingmanni fyrir að leggja þetta fram og hlakka til að fylgjast með afdrifum þess hér á þingi. Svarar andsvari síðara sinni hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Hildur Sverrisdóttir. Já, frú forseti, ég þakka fyrir þetta ansvar hv. þingmanns. Ég efast ekki að það séu þetta eitthvað fólk hér í þessu samfélagi sem að finnst verið full mikið að mylja undan einhvers konar hugmyndum hvað sé fjölskylda og hvernig hún eigi helst að vera. Það kannski segir ekkert endilega allt þótt að það hefur ekki verið sagt mig. En ég efast ekkert það. En þá langar mér nú bara að fá að minna á, og það einn angi þessa frumvarps sem mér þykir bara mjög vænt að standa að ég trúi því bara mjög einlæglega að það er fólkið sem á að ráða því sjálft hvað því finnst vera fjölskylda, miklu frekar en hið opinbera. Og þegar lög tæknifrjóvgun eru fyrst sett 1996 að þá máttu samkynhneigðir ekki nýta sér þá tækni. Því að það féll ekki undir hugmynd löggjafans þá hvað fjölskylda sem þarf að nýta sér þessa þjónustu, sem að sjálfsögðu maður og kona, eingöngu. Og seinna meir liðkaðist fyrir í lögunum þannig að annars vegar einstæðar mæður gátu staðið að tæknifrjóvgun og svo samkynhneigðar. Þannig að svona smám saman höfum við svona lært og aðeins svona slakað á okkar eigin kröfum og stýringu á hvað til dæmis fjölskylda, sem náttúrulega ótrúlega áhugavert umræðuefni, kannski fyrir seinni tíma. En þess vegna skiptir mjög miklu máli að einhvern veginn í staðinn fyrir að alltaf vera að plástra og setja inn í mengi allt einhverja ný og ný tilvik, heldur bara sleppa því,
fólk má ráða sér sjálft, skilgreina þetta sjálft, svo lengi sem að öll réttindi og upplýsingar og öll vottorð og allt gagnvart barninu eru á kristaltæru. En að opinbera sé ekki einhvern veginn alltaf að reyna að segja, ok, núna mátt þú taka þátt og svo mátt þú taka þátt. Það er engin ástæða til þess. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis Gísli Rafn Ólafsson. Frú forseti, það er mjög mikill heiður að vera meðflutningsmaður á þessu frumvarpi sem er mikil réttarbót, kannski ekki fyrir marga, en eins og hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir benti á, fyrir þá sem þetta snertir, þá skiptir þetta öllu máli. Og það er rétt sem hv. þingmaður benti á að hið opinbera vill stundum skilgreina hlutina allt of nákvæmlega í stað þess að gefa fólkinu frelsi til þess að ákveða ýmsa hluti. Og vandamálið þegar við byrjum að skilgreina svona mikið er að það verða alltaf einhverjir sem lenda á milli, eins og við erum að sjá til dæmis í þessu. Já, nei, þú verður að vera gift, annars gengur þetta nú ekki. Ég meina, sum af þessum skilyrðum, þegar maður les þau í dag, hugsa maður, hvað var verið að hugsa þarna 1996? Og sum skilyrðin, ég spyr sjálfan mig hvort það ekki líka átt að vera, þú þyrftir að geta staðið á haus í 2 mínútur. Þau eru svo rugluð eins og þetta með sambúðarforðið. Af hverju þurftir að vera í sambúð eða gift? Já. En eins og ég segi, þetta frumvarp er alltaf hinu góða og það er einskær von mín að þetta frumvarp fái hraðameðferð innan þingsins. Að því standa aðilar úr öllum flokkum og vonandi verður það þá ekki að einhverjum samningsspón eins og mörg frumvörp verða. En mig langaði að ræða líka annan hluta af því að fara í tæknifrjóvgun og hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir nefndi hér áðan. Það er hinn mikli kostnaður sem fólk situr uppi með sem fer í slíka þarf á slíku að halda. Og hér fyrir nokkrum dögum var viðtal við unga konu sem fór í gegnum tæknifrjóvgun og eignaðist barn. Mér langaði með leyfi forseta að lesa örstutt upp úr viðtalinu við hana, þar sem hún sagði: Ég er ein og var svo sem ekki búin að safna sérstaklega fyrir þessu, en átti smá sparifé. Og í hvert skipti sem tæknisæðingin heppnaðist ekki, fann ég fyrir meiri vonbrigðum og meiri fjárhagsáhyggjum. Það er leiðinlega hliðin á þessu öllu saman. Ef þú ert mjög heppinn og þetta tekst í fyrsta skipti, þá þarf þetta ekki að kosta voða mikið. En maður veit það ekki fyrirfram. Já, það eru því miður mörg dæmi það að fólk þarf að ganga í gegnum margar tilraunir áður en þetta tekst. Og þar þurfum við virkilega að finna leiðir
til að styðja við fólk með því að lækka þennan kostnað. Það geta ekki allir borgað fyrir þetta í dag sem vilja komast í tæknifrjóvgun. Mig langar enn og aftur að þakka hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur fyrir þetta mikilvæga frumvarp og fyrir að fá að vera með þetta. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Bryndís Haraldsdóttir. Virðulegur forseti, mér langar nú bara að byrja á því að óska hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur innilega til hamingju með að hafa mælt fyrir þessu mikilvæga frumvarpi hér í dag og að þetta mál komist svona snemma á dagskrá og hafi svona lágt málsnúmer. Því að þrátt fyrir það sem hv. þingmaður sagði hér á undan mér þá það nú stundum svoleiðis að það getur skipt máli í framgangi málanna. En ég segi til hamingju með að vera komið fram með þetta mál sem að ég tek undir er mikilvægt og held í rauninni að sé kannski bara svona eðlileg lagfæring á lagatexta. Því eins og hv. þingmaður kom inn á þegar þessi lög eru gerð á sínum tíma þá bara samfélagið öðruvísi. Og það á auðvitað ekki að vera þannig að hið opinbera sé með eitthvað stýrivald og sé að skipta sér af svona athöfnum fólks í daglegu lífi. Og þess vegna held ég að þessar tillögur sem hér eru lagðar fram eru ekki kannski stórtækar eins og hv. þingmaður kom inn á en skipta fólk mjög miklu máli, fólk sem í þeirri stöðu. Og hv. þingmaður kom hér inn á frjósemisvanda sem við horfum fram á að búinn að aukast mjög mikið á síðustu árum. Og ég veit að hv. þingmaður hefur verið opinskár í umræðunni það sem mjög mikilvægt því það eru svo margir þarna úti sem að glíma við það. Þannig að ég segi ef að við getum með einhverjum hætti liðkað fyrir og auðveldað það þó erfiða ferli sem í því felst að fara í tæknifrjóvgun þá að sjálfsögðu eigum við að gera það. Þannig að ég vildi nú líka bara koma upp og segja að ég styð málið heils hugar. En vegna þess að mér hætti nú líka stundum til að vera smá Excel-kona og hugsa svona peninga og stóru myndina þá var ég að flytja hér ræðu í þinginu ekki bara hér í gær eða fyrradag þar sem ég var að fara yfir það að það mat okkar að það skorti 15.000 vinnandi hendur á næstu 4 árum. Og nú hvað fólk að tala þetta litlu börnin og vinnandi hendur? En við þurfum nú bara líka að vera raunsæ með það að staðan sú að barneignum fækkar, þar að segja konur fæða færri börn í dag en það gerði fyrir töluvert síðan. Á sama tíma erum við að upplifa það miklu gleði að þjóðin eldist út frá þeirri forsendum að við lifum lengur, vonandi líka betur. Það þýðir bara að það þarf einhver að vera þarna úti að vinna. Það bara nauðsynleg staðreynd. Þannig að ég held reyndar að við þurfum út frá þessum Excel-útreikningum mínum sem ég að fara mjög lauslega í, að þá þurfum við að horfa enn frekar inn á það hvernig við getum komið til móts við það fólk sem vil þó eignast börn en á í erfiðleikum með það, vegna þess að það þjóðhagslega mjög hagkvæmt, svo ég noti nú svona þjóðhagfræðilegar útskýringar á þessu öllu saman. Og þess vegna held ég að það sem hv. þingmaður kom hér inn á, annars vegar varðandi kostnaðarþátttöku fólks í þessu og annað, það líka mál sem við þurfum að skoða og við þurfum að skoða þau vel. Sjálf hef ég hér líka talað fyrir því að við þurfum að skoða lögin og opna fyrir staðgöngumæðrun. En ég veit að allar þessar umræður geta flækt mjög máli, þannig ég ætla ekki að gera það frekar og segja hér erum við með einfalt og skýrt og mjög gott mál og ég legg til að það mál fái hér afgreiðslu fyrir jólahlé og ég held að það sé mjög mikilvægt. En að því sögðu, þegar það hefur komið í höfn, þá held ég að við þurfum að halda áfram umræðunni og fara jafnvel enn lengra í því að velta fyrir okkur hvernig við getum aðstoðað þá sem vilja eignast börn, að fæða börn inn í þennan heim. Því að við þurfum á börnum að halda. Þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir.
Hæstv. forseti. Ég vil byrja á því að þakka hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur fyrir sína framsögu hér áðan og einnig óska henni til hamingju með það að þetta mál sé komið inn í þingið. Ég vildi koma hingað upp bara örstutt til þess að lýsa yfir stuðningi við þetta mál. Mér þykir þetta mjög mikilvægt mál, enda svo ákvörðun að eignast barn er ein stærsta ákvörðun sem einstaklingur getur tekið. Því miður þá var það svo að oft er líkaminn ekki sammála okkur, þannig að það getur verið erfitt að geta barn. En sem betur fer þá búum við á þeim tímum að tæknin getur aðstoðað okkur. Tæknifrjóvgun aftur á móti er gríðarlegt inngrip í líkamann. Það eru blóðprufur og það eru blóðrannsóknir, það eru hormónasprautur, það er kynfrumugjöf og annað. Og svo getur þetta aukalega verið mjög mikill kostnaður. Þannig að þegar fólk hefur tekið þá ákvörðun að láta líkama sinn fara í gegnum þetta svakalega inngrip og tekið þá ákvörðun að eignast barn með þessum hætti, þá er náttúrulega ótrúlegt að þessi þröngsýn lagaumgjörð sem getur komið í veg fyrir það. Þannig að þó að fólk sé að taka þá ákvörðun að fara í gegnum þetta ferli jafnvel með einhverjum sem þau eru ekki í sambúð með eða ekki í hjónabandi með og taka þessa ákvörðun saman að fara í gegnum þetta ferli, þá þykir mér bara sjálfsagt að það sé hægt. Þetta er bara þeirra ákvörðun. Þannig að þess vegna styð ég þetta frumvarp heils hugar. Svo eru líka aðrir hlutir í tengslum við tæknifrjóvgun sem við þyrftum kannski að fara að skoða það. Oft er það þannig að það koma mjög langir biðlistar fyrir kynfrumugjöf. Og það er nú ekkert langt síðan að það var, ég veit ekki hvernig staðan er á þessu í dag, en það var nú bara fyrir stuttu 2 ára biðlisti til að fá egg. Og leghafar hafa fengið greitt fyrir að gefa egg. Og það er umhverfi sem við þyrftum kannski líka bara að fara að skoða og styðja betur við og auglýsa betur og bara fara í gegnum allt þetta ferli í kringum tæknifrjóvgun á allan hátt. Það eru margar konur sem fara út til þess að gefa egg og einnig til þess að fara í gegnum tæknifrjóvgun vegna þess hvað biðlistinn er hérna á Íslandi eru langir. Þannig að allt sem að styður við það að bæta þetta ferli styð ég heils hugar. Þá veitir andsvar hv. 5. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hildur Sverrisdóttir. Frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið. Mig langaði kannski bara örstutt að fá að koma eitthvað upp því að hún tæpti á mjög mikilvægu atriði sem ég hafði svo sem ekki nefnt í þessari umræðu. En eins og til dæmis þingmaðurinn sem tók til máls á undan henni, hv. þingmaður Bryndís Haraldsdóttir, þá eru, og hv. þingmaður Gísli Rafn Ólafsson hafði líka nefnt að það eru auðvitað fjölmargir þættir í kringum þetta allt sem að þarfnast alveg rýni og skoðunar. En ég mjög meðvitað ákvað að hafa þetta frumvarp bara þessi atriði, þessi svona tæknilegu sanngirnisatriði sem að ég veit ekki betur en að allir ættu svona nokkurn veginn að geta verið sammála þannig að við getum bara drifið það frá og náði í svona smá réttlæti gagnvart því fólki hérna í þessu landi sem er að glíma við að lögin eru á afturhaldið frá þessum tækifærum. En eftir allan þennan inngang þá langaði mér bara að nefna að þetta með eggjagjöfina og langa biðlistan eru auðvitað mikið vandamál. Ég held að partur af því vandamáli eða þeirri stöðu sé kannski að það er ekki alveg nógu mikil umræða þessa stöðu. Það er svona ákveðið kannski stigma í kringum þetta og slíkt. Og ég held að það sé eitthvað sem við ættum að skoða. En mér langaði kannski bara að nefna að það sem hv. þingmaður nefndi að það væri greitt fyrir eggjagjöf. Það er vissulega gert. Það er kallað svona óþægindakostnaður í rauninni sem er að mig minnir 150.000 krónur. Ég er ekki alveg viss. En ástæðan er að nefna þetta, ég veit til dæmis að Danmörk hefur ákvað að stíga skrefið að borga talsvert meira til þess að reyna að minnka þessa biðlista. En sú aðgerð er ekki hafin yfir gagnrýni. Það er alveg vert að ræða hvort að sú forsenda að fá greitt sé endilega besta forsendin í þessari stöðu. En mér finnst alveg hiklaust og tek undir með hv. þingmanni að þetta er eitthvað sem við verðum að ræða.
Svarar andsvari hv. þingmaður Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir. Hæstv. forseti. Ég tek undir þessa nálgun sem hv. þingmaður Hildur Sverrisdóttir að vinna með, að taka núna einungis þennan hluta í tengslum við sambúð og hjónaband, að það sé ekki þörf á því að vera í sambúð eða hjónabandi til þess að fara í tæknifrjóvgun. En ég vildi bara nefna að það væri áhugavert og frekar mikilvægt ef við förum að skoða frekar lagaumgjörðina almennt í kringum þetta. Ef við færum svo langt núna þá ekki viss þetta myndi hljóta eins skjótan framgang eins og staðan í þessu frumvarpi. En það væri mjög gott að taka umræðuna hér í þingsal hver framtíðarsýn okkar í sambandi við tæknifrjóvgun og hvernig við aðstoðum barnshafandi fólk og fólk sem að reyna að eignast barn. Þá tekur máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Já, frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Hildi Sverrisdóttur fyrir þetta góða frumvarp. Það allt rétt við þetta frumvarp. Ég styð það heils hugar og skráði mig sem meðflutningsmann. Tvær af nánum vinkonum mínum hlutu þá náð að verða mæður 54 ára gamlar með atfylgi tæknifrjóvgunar, önnur fyrir 15 árum og hin fyrir 15 vikum og eru að líkindum í hópi elstu kvenna. Það nokkur við skulum segja, munur á körlum og konum í þessu samhengi því miður. Og ég þeirrar skoðunar að þetta sé slíkt lykilmál í lífi hvers einstaklings, það að segja rétturinn til að eignast barn og möguleikarnir á því. Þá eigum að gera allt sem getur til að stuðla að því að það gera það sem auðveldast, ódýrast og fljótvirkast og styðja við það af heilum hug. En hitt málið sem ég vildi nefna í þessu samhengi ógnvænleg þróun síðustu að minnsta kosti 2 áratuga sem ófrjósemi í heiminum, óútskýrð, getgátur á ýmsum toga, geislun, mataræði, mygla, hvað sem það gæti verið. Ég er hræddur að það sé ekki kannski varið nógu miklu fé svona í alþjóðlega samhenginu til þess að rannsaka hinar raunverulegu hindranir sem þarna eru. Og ég get fagnað því úr eigin fjölskyldu að systir mín sáluga hafði fyrir læknamistök orðið að því virtist ófrjó og þurfti að leita læknisaðstoðar í Bretlandi í þrígang áður en að loksins tókst að frjóvga egg og það var mikil gæfa fyrir hana og alla fjölskylduna og mikil hamingja í okkar fjölskyldu að sú eina dóttir, 30 ára á þessu ári, 0303, var rétt fyrir örfáum vikum að eigna sitt fyrsta barn. Þökk sé tæknifrjóvgun fyrir 31 ári. Þannig að ég segi enn og aftur, ég styð þetta heils hugar, ég geri allt til að tala þetta upp. Óska hv. þingmanni til hamingju með að hafa sett þetta saman svo skýrt og vel sem raun ber vitni. Óska þess af heilum hug að hér megi þetta hljóta farsællega og skjóta afgreiðslu í þinginu. Takk. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og velferðarnefndar ef enginn hreyfir andmæli. Það samþykkt. Tekið fyrir 7. dagskrármálið, skattalegir hvatar vegna launa keppnis- og afreksíþróttafólks, þingsályktunartillaga 133. mál, þingskjal 133, fyrri umræða. Og til máls tekur hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Ágúst Bjarni Garðarsson. Forseti.
Ég mæli hér fyrir tillögu til skattalega hvata vegna launa keppnis- og afreksíþróttafólks. Og virðulegur forseti, að því ég mæli fyrir þessu máli í fyrsta sinn, ætla ég að byrja á því að fara yfir tillögugreinina, en hún hljóðar svo, með leyfi forseta: Alþingi ályktar að fela mennta- og barnamálaráðherra í samvinnu við fjármála- og efnahagsráðherra að skipa starfshóp sem fái það verkefni að útfæra skattalega hvata til launagreiðenda, hvort sem á opinberum eða almennum markaði, vegna launa keppnis- og afreksíþróttafólks. Markmiðið er að keppnis- og afreksíþróttafólk fái greidd laun að hluta eða fullu frá launagreiðanda þegar það þarf að mæta á æfingar eða íþróttamót og launagreiðandi fái skattaívilnun á móti greiddum launum. Tilvitnun lýkur. Í greinargerð með málinu er nánar vikið að hugmyndafræði tillögunnar. Keppnis- og afreksíþróttafólk á oft á tíðum erfitt með að fá vinnu við hæfi samhliða íþróttaiðkun vegna þess að fyrirtæki veigra sér við því að ráða starfsmenn sem þurfa að vera frá vinnu vegna tíðra æfinga eða keppnisferða. Afleiðingarnar eru að keppnisíþróttafólk stendur frammi fyrir því erfiða vali hvort það vilji halda áfram að æfa og keppa í sinni íþrótt með tilheyrandi óvissu framfærslu. Með takmörkuðum tekjum nær íþróttafólk ekki að ávinna sér full lífeyrisréttindi, atvinnuleysisbætur eða rétt til fæðingarorlofs. Það er að bæta við fjárhagsáhyggjum ofan á að byggja upp feril í íþróttum er ekki hvetjandi og síst til þess fallið að fjölga efnilegu íþróttafólki hérlendis. Á þetta bæði við einstaklinga sem eru í innlendum keppnisíþróttum, upprennandi afreksíþróttafólk sem og núverandi afreksíþróttafólki. Sá sem hér stendur ásamt öðrum flutningsmönnum tillögunnar telja mikilvægt að skapaður verði sérstakur hvati með skattkerfinu fyrir fyrirtæki til þess að ráða til starfa hjá sér keppnis- og afreksíþróttafólk. Með því hafa fyrirtæki bæði aukinn sveigjanleika til þess að koma til móts við mismunandi þarfir og aðstæður íþróttamanna sem og aukinn hvata til þess. Við þetta má auðvitað bæta að sá sem hér stendur til að það einnig heilbrigt og mikilvægt fyrir atvinnulífið í heild að hafa öflugt íþróttafólk innan sinna raða sem smitar svo út frá sér með margvíslegum hætti inn á vinnustæði fólks. Á 151. þingi voru samþykkt lög breytingu á ýmsum lögum skatta og gjöld, skattalegir hvatar fyrir lögaðila sem starfa til almannaheilla. Þingskjal 1263, 151. löggjafarþing, 342. mál. Með þeim voru útvíkkaðir skattalegir hvatar og lögfestir nýir til að styrkja starfsemi þriðja geirans, meðal annars íþróttafélög, björgunarsveitir, góðgerðarfélög og mannúðarsamtök. Horfa má til þessara laga og huga því hvort laun til íþróttafólks frá launagreiðanda gæti til dæmis verið skilgreind með svipuðum hætti og einstaka gjafir og framlög til lögaðila sem hafa með höndum starfsemi til almannaheilla. Með því að styðja við keppnis- og afreksíþróttafólk með þessum hætti er jafnframt verið að styðja við lýðheilsu í landinu. Ekki þarf að fjölyrða hversu mikilvægt það fyrir okkur sem þjóð að geta státað okkur á fjölbreyttu og efnilegu keppnis- og afreksíþróttafólki. Forvarnagildi íþrótta ótvírætt og mikilvægt að börn og ungmenni eigi sér öflugar fyrirmyndir en rannsóknir hafa sýnt fram á að þátttaka í íþróttum hefur meðal annars jákvæð áhrif á námsárangur, sjálfsmynd, sjálfsvirðingu, líkamsmynd, heilsu og almenna líðan. Tillagan í samræmi við íþróttastefnu stjórnvalda sem lögð var fram árið 2019. Í stefnunni kemur fram að fjárframlög til málaflokksins hafi aukist og nauðsynlegt sé að halda áfram á þeirri braut. Þótt þær hugmyndir sem hér eru nú lagðar fram séu ekki að finna í stefnunni, þá byggja þær á sömu hugmyndafræði og þar koma fram. Einn liður í stefnunni snýr að stuðningi skólakerfisins við afreksíþróttir sé aukinn og íþróttaæfingar, keppnir og íþróttaafrek séu metin til námseininga í skólakerfinu. Sem liður í þeim aðgerðum mennta- og menningarmálaráðuneytinu, nú mennta- og barnamálaráðuneyti, falið að hvetja skólastjórnendur til að sýna sveigjanleika gagnvart afreksíþróttafólki í íþróttum.
Þá segir í stjórnarsáttmála ríkisstjórnar Vinstri grænna, Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks að styðja eigi við íþróttahreyfinguna til að jafna stöðu karla og kvenna í íþróttum, ásamt því að áfram verði unnið með félagasamtökum að því að efla umgjörð afreksstarf íþróttafólks, þar sem verður meðal annars litið til eflingar afreksíþróttasjóðs og ferðajöfnunarsjóðs. Öll miðum við að því að róa í sömu átt. Flutningsmenn ásamt mér sem hér stendur að þessari tillögu eru eftirtaldir hv. þingmenn: Jóhann Friðrik Friðriksson, Lilja Rannveig Sigurgeirsdóttir, Stefán Vagn Stefánsson, Hafdís Hrönn Hafsteinsdóttir, Þórarinn Ingi Pétursson, Halla Signý Kristjánsdóttir, Ingibjörg Isaksen, Líneik Anna Sævarsdóttir. Ég vil þakka þingmönnum Framsóknar stuðninginn við þetta mikilvæga mál. Flutningsmenn vilja koma því á framfæri að þeir telja þessa tillögu ekki koma í staðinn fyrir hugmyndir laun og styrki frá ríkinu til afreksíþróttafólks, heldur frekar til stuðnings við þær hugmyndir. Það er mikilvægt að áfram verði unnið að útfærslum á stuðningi ríkisins við afreksíþróttafólks og vona sá sem hér stendur að þær komi til framkvæmda sem allra fyrst. Annars vona ég að við í þinginu, hv. þingmenn, sýnum vilja okkar til stuðnings við keppnis- og afreksíþróttafólk í verki með því að styðja og samþykkja þessa tillögu. Virðulegur forseti, ég trúi því að efnahags- og viðskiptanefnd taki nú málið til umfjöllunar, kalla eftir umsögnum og ná að fjalla það þar sem málið kemur fram snemma á þessu þingi. Þá vonast ég eindregið til þess að við fáum málið aftur hingað hér inn í þingsal í síðari umræðu þegar líður á veturinn. Ég lýk nú máli mínu og legg til að málinu verði vísað til hv. efnahags- og viðskiptanefndar. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, mér finnst ég í pínulítið skrýtinni stöðu vegna þess að ég kem hérna annars vegar upp til að lýsa yfir ánægju minni með þetta mál sem ég styð heils hugar, en hins vegar til að lýsa yfir furðu minni með það að það skuli vera fram komið vegna þess að fyrir 2 árum samþykkti Alþingi hér einróma tillögu mína til þingsályktunar mótun heildstæðrar stefnu afreksfólk í íþróttum í samvinnu við Íþrótta- og Ólympíusamband Íslands og sveitarfélögin. Það ætti að setja stefnu sem fæli í sér víðtækan stuðning, hvernig best yrði unnið að þessum málum sem við vitum og kom hérna ágætlega fram í ræðu hv. þingmanns hvar skóinn kreppir, og síðan að tryggja jafnhliða fjárhagslegan stuðning. Samkvæmt samþykkt Alþingis bar ráðherra að leggja fram á Alþingi tímasetta stefnu fyrir 1. júní 2022. Stefnan er ekki komin fram. Ég hef óskað upplýsinga og skýringa með fyrirspurn til ráðherra, en svona í ljósi þess að bæði á liðnu kjörtímabili og því sem nú er tiltölan í hafið kemur ráðherra íþróttamála úr einmitt röðum Framsóknarflokksins, þess sama flokks og þingmenn flykkjast nú á þessa tillögu, þá ætla ég bara að koma með einfalda spurningu og ég veit að hv. þingmaður kom inn á það áðan að teldi þetta ekki skarast við launasjóð og það er ekki það sem ég er að tala heldur þessa stefnu. Vissi hv. þingmaður ekki af þessari tillögu sem samþykkt er og þeirri vinnu sem er í gangi þá í ráðuneyti íþróttamála, geri ég ráð fyrir, og er ekki eðlilegt að þetta sé innlegg í þá vinnu, heyri undir þessi tiltekna tillaga skattalega hvata, það heyri undir heildstæða stefnu sem við búum afreksíþróttafólkinu okkar. Og svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegur forseti, þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina. Jú, ég er vel meðvitaður þá tillögu sem liggur fyrir. Ég taldi hins vegar brýnt og þekki það ágætlega komandi af öðru stjórnsýslustigi í sveitarstjórnarpólitíkinni að við vorum að kljást við þetta ítrekað á
því kjörtímabili sem leið frá árinu 2018 til 2022 fyrirgefðu, að við vorum að fá beiðnir til okkar það að gefa afreksíþróttafólki okkar frí á launum, fólk sem var jafnvel að fara að keppa fyrir hönd þjóðarinnar, og það svona kannski hvatinn að þessu máli hjá mér, að mér finnst mjög brýnt að við mótum okkur stefnu og förum yfir það að þetta sé almennt bæði á opinbera og almennu markaði og gerist mjög hratt. Ég held að þetta mál sem við erum hér að ræða geti farið mjög vel með öðrum málum sem liggja fyrir og eru jafnvel í vinnu í ráðuneytinu. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson. Forseti, ég þakka hv. þingmanni svarið og árétta að við erum öll að vinna hér í sömu átt. Ég held að það sé löngu orðið tímabært að við stöndum við stóru orðin þegar kemur að aðstöðu keppnis- og afreksíþróttafólksins okkar, og ég held að sé við hæfi hér að vitna í orð formanns Körfuknattleikssambands Íslands þegar hann segir í fjölmiðlum í tilefni vonbrigða vegna afstöðu stjórnvalda ríkisstjórnarinnar til nýrra íþróttahallar, sýni nú íþróttahreyfingunni þá virðingu að standa einhvern tímann við eitthvað af því sem lofað er. En mig langar að gera athugasemd við orð hv. þingmanns hér þegar hann talar afreksmótun heildstæðrar stefnu afreksfólk í íþróttum sem tillögu sem fyrir liggur. Það er ekki svo. Þetta er samþykkt. Ráðherra er með boltann, ráðherra ef hann fer eftir vilja Alþingis að vinna málið, og með fullri virðingu fyrir góðri þingsályktunartillögu þá er það nú einfaldlega þannig að það er einfaldara að koma þessu inn í þá stefnu heldur en að taka heilt þingmál í gegnum kerfið aftur, og þá væntanlega með einhvers konar annarri tímasetningu. Þetta er tímasett hérna 23. Það er ómögulegt að vinna heildstæða stefnu afreksíþróttafólk án þess að þetta mikilvæga mál sé þar inni. Þannig að aftur verð ég eiginlega að lýsa því yfir að ég er undrandi á því að þetta skuli ekki vera unnið saman, að það skuli ekki vera samfella í þessu, og jafnframt að vera lýsa með ósammála því að þetta sé rétta leiðin til að koma þessu mikilvæga máli skatthvatana á framfæri. Þannig að ég hef í sjálfu sér enga spurningu, gjarnan þessi, telur hv. þingmaður ekki að þetta eigi heima inn í heildarstefnu fyrir afreksíþróttafólk? Það svarar andsvari síðari sinni hv. þingmaður Ágúst Bjarni Garðarsson. Virðulegur forseti, þakka aftur hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina sem kom hér í lok hennar máls. Ég verð að segja það, mér finnst í raun og veru tvennt ólíkt að móta heildstæða stefnu varðandi afreks- og keppnisíþróttafólk það hvernig við ætlum að hátta þeirri umgjörð, og svo þetta tiltekna mál að fara strax í það að framkvæma og búa til umgjörð fyrir bæði opinbera og almenna markaðinn það hvernig við getum sniðið þannig að þessum málum að þau fyrirtæki og þær stofnanir eftir atvikum fái í raun og veru þennan hvata til sín að þau verði líti kannski enn frekar til þessa hóps og fái það til starfa. Og ég ítreka það að mér finnst það mjög mikilvægt, eins og reyndar fram kom hérna í máli mínu, í framsögu minni, að mér finnst það mjög brýnt að þessi hópur sé virkur þátttakandi í atvinnulífinu. Ég held að það sé mjög heilbrigt fyrir fyrirtæki og atvinnulífið í heild, stofnanir, að hafa íþróttafólk innan sinna raða sem smita svo út frá sér, eins og ég sagði hér áðan, með margvíslegum hætti inn á vinnustæði. Og ég held að auðvitað vissulega getur þetta vel talað saman, en ég tel mjög brýnt að þetta komi til framkvæmda strax. Þá veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon.
Virðulegi forseti. Ég tel að hér sé gengið til góðs í báðum þeim málum sem hér hafa verið til umræðu og ég styð heils hugar það sem að hv. þingmaður Hanna Katrín Friðriksson hefur lagt fram heildstæða stefnu í íþróttamálum. Það er löngu tímabært að hún komist til afgreiðslu hér og ég held að þetta fari ágætlega saman. Það sem hv. þingmaður Ágúst Bjarni Garðarsson er hér að tala um, þetta er afmarkað svið og minnir mig dálítið á baráttu nafna hans, Ágústs Einarssonar, hér fyrir mörgum árum, fyrir því að við fengjum kannski örlitla skattalega hvata fyrir fyrirtæki til þess að styðja við menningarstarf, líknarstarf og slíkt. Og það gekk nú eftir svona í smáum en nokkuð markvissum skrefum. Og ég tel að þetta sé náskylt mál og þetta er nú ein af forsendum þess, til dæmis í Bandaríkjunum, að menn geti stundað íþróttir sem atvinnumenn og náð árangri og sama gildir kvikmyndagerð og margt fleira í þeim efnum. En ég vildi líka bara, af því að hv. þingmaður Ágúst er hér úr kraganum, að ég vil óska honum til hamingju með það sem ég vissi ekki fyrr en bara núna fyrir örfáum dögum, að hann er einn af helstu stoðum og styttum þess kraftaverk sem hefur átt sér stað í Bæjarbíó í Hafnarfirði. Mikill atfylgismaður þess sem breytti Hafnarfirði úr svefnbæ í menningarbæ, þótt ótrúlegt megi virðast. Einn staður með markvissa og glæsilega starfsemi eins og þar hefur átt sér stað undanfarin ár hefur gjörbreytt ásýnd bæjarfélagsins, míns gamla heimabæjar, og það að styðja við það með svo glæsilegum hætti ber að lofa og þakka og ég óska þingmannum til hamingju með þetta, ekki síður en það sem ég nefndi áðan. Megi það vel ganga eftir. Svarar andsvari hv. 11. þingmaður Suðvesturkjördæmis Ágúst Bjarni Garðarsson. Já, frú forseti, ég get ekki annað en þakka fyrir hrósið frá hv. þingmanni Jakobi Frímanni Magnússyni. Ég held að þetta sé akkúrat málið eins og hann fór hér yfir í sínu andsvari, að það sé einmitt mikilvægt að draga þessa hvata fram, alveg sama þrátt fyrir að þessi tillaga taki til keppnis- og afreksíþróttafólk, þá er hægt að taka þetta með miklu víðari hætti samfélagið, eins og hann nefndi hér hv. þingmaður í sínu andsvari varðandi tónlistarfólkið og slíkt, en þessi tillaga tekur auðvitað til íþróttafólks og keppnisíþróttafólks og ég held að sé, eins og ég reyndar sagði hér í framsögu minni, mjög brýnt að fá þessa hvata inn sem fyrst, bara til þess að auðvelda bæði íþróttafólki lífið, það búa ekki við þær áhyggjur sem þeir hafa og þau hafa þurft að búa við til þessa, atvinnuöryggi og óöryggi, atvinnuóöryggi og slíkt, og að fyrirtæki og stofnanir, hvort sem það er á almennum eða opinberum vettvangi, sjái þarna fram á ákveðna hvata til þess að fá til sín öflugt fólk sem styður við þeirra starfsemi. Andsvörum er lokið og til máls tekur hv. 8. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, ég ætla nú svo sem ekki að hafa þetta langt hjá mér hér. Kom svona athugasemdum mínum og hugleiðingum ágætlega á framfæri í andsvörum við hv. framsögumann og fékk svör. Mig langar samt aðeins að hnykkja á því að það er kannski ástæða fyrir því að réttindastaða og fjárhagsstaða keppnis- og afreksíþróttafólks á Íslandi er jafn bágborin og raun ber vitni, þrátt fyrir mikla velvild almennt, mikinn skilning á stöðunni og mikinn áhuga almennings og stjórnvalda á þessum sömu afreksíþróttum. Það hefur skort á heildstæða nálgun. Það hefur skort á að í stað þess að þegar
afreksfólki okkar í sviðsljósinu vegna tiltekinna kappleikja eða keppna og hvaða sviði íþrótta sem það er. Ég tala nú ekki þegar árangur næst sem býsna oft hjá fámennri þjóð. Þá stíga ráðamenn fram, alls konar fólk fram og lofar hinu og þessu af því að þetta jú, eins og við öll vitum, stór hluti af okkar góðu þjóðarsál að fylgjast með og hvetja og dásama og vera stolt af íþróttafólkinu okkar. En síðan verður oft minna efndir. Og aftur, svo ég vitni í orð langþreytts formanns stórrar íþróttahreyfingar, sýni nú íþróttahreyfingunni þá virðingu að standa einhvern tímann við eitthvað af því sem lofað er. Það snýst þetta mál miklu frekar en það, eins og stundum að það þurfi fyrst að selja hugmyndina og afla stuðnings. Hann til staðar í orði, hann nær ekki að vera í verki. Og auðvitað það svo að eitthvað af þessu kostar peninga og eitthvað af þessu kostar vinnu og svo framvegis. En þegar það vilji, þá yfirleitt hægt að gera betur, að minnsta kosti. Og ég hef ákveðnar áhyggjur af því að þegar liggur fyrir núna ekki tillaga, heldur samþykkt, einróma samþykkt Alþingis frá því fyrir 2 árum að ráðherra íþróttamála skuli vera búinn reyndar, en látum það liggja á milli hluta, nokkra mánuði, leggja fram heildstæða stefnu fyrir afreksfólki í íþróttum sem meðal annars tekur til fjárhagslegs stuðnings, meðal annars en teikna líka upp myndina, hvað þarf, hvernig eflum við, hvernig hvetjum við fólki í íþróttir, ekki bara afreksíþróttirnar, heldur í grunninn sem almenningsíþróttirnar og barnin og ungmennin, hvernig tengjum við skólana og vinnustaði eins og kemur fram í góðri tillögu hv. framsögumanns hér. Hvernig allt þetta unnið? Alþingi búið að biðja þetta. Þá finnst mér, og ég ætla bara að vera hreinskilin með það, mér finnst ekki bara óþarfi að koma fram með svona tillögu sem tekur til afmarkaðs hluta af þeirri stefnu. Mér finnst það beinlínis geta skaðað vegna þess að þá erum við aftur komin í smáskammtalækningar með fullri virðingu fyrir því hversu mikilvægt þetta mál með skattahvatana. Ef við ætlum bara að fara í það og svo ætlum bara að gera eitthvað annað. Alþingi búið að biðja heildstæða stefnu þessi mál. Ég ætla ekki að hafa þetta lengra. Ég vildi bara koma þessu á framfæri og kannski fá að brýna hv. framsögumann sem þingmaður Framsóknarflokksins, þar sem eru þeir 2 ráðherrar íþróttamála, annars vegar sá sem var ráðherra þegar Alþingi samþykkti tillöguna og fékk verkefni til sín og hins vegar ráðherra íþróttamála núna sem væntanlega þá með þá sinni könnu að klára málið vegna þess að hún var ekki lögð fram stefnan í vor eins og Alþingi fór fram á, að skoða, og af því ég segi það einlæglega, það fljótlegra að setja þetta inn í stefnu heldur en að fara með nýja þingsályktunartillögu þingmanna alveg í gegn. En bara svo það liggi alveg skýrt fyrir, ég óska þess einlæglega að þetta hér verði að veruleika. Ég myndi vilja sjá það inn í heildstæðri stefnu. En við eigum það sameiginlegt að þetta vil ég sjá gerast, sannarlega, og þekki það eigin skinni hversu slæmt það ef að maður lendir í því að það ekki velvilji hjá viðkomandi vinnuveitanda og skóla. Þannig að málið styð ég, en ég vildi bara að það lægi fyrir nákvæmlega hvernig staðan væri. Fleiri hafa ekki kvassið hljóð, svo umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 8. dagskrármálið, efling félagslega hluta fiskveiðistjórnarkerfisins, þingsályktunartillaga, 10. mál, þingskjal 10, fyrri umræða, og til máls tekur hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Virðulegi forseti, við þurfum að styrkja stöðu sjávarbyggðanna, tækifæri fólks til að leggja fyrir sig vistvænar krókaveiðar á grunnslóð í atvinnuskyni. Nýta sameiginlega auðlind þjóðarinnar, sjávarauðlindina, að svo leið sé öllum opin, ekki síst í þágu smærri byggðanna sem hafa á undanförnum árum verið rúnar aflaheimildum sínum og lífsbjörg kynslóða á sífellt færri hendur á færri stöðum.
Kvótakerfið er án byggðafestu þar sem menn hafa komist upp með að höndla með veiðiheimildir sem eign þeirra væri og án tillits til hagsmuna og réttinda einstakra byggðarlaga og samfélaga fólks sem hefur í kynslóðir byggt afkomu sína á því að sækja sjóinn og vinna úr og nýta það sem hafið gefur. Ég mæli hér í dag fyrir tillögu til þingsályktunar eflingu félagslega hluta fiskveiðistjórnarkerfisins, eina af forgangsmálum þingflokks Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs. Í þessari þingsályktun lagt til að stækka í áföngum félagslega hluta fiskveiðistjórnarkerfisins með það fyrir augum að hlutdeild þess verði 8,3% af heildarafla í stað 5,3% eins og er í dag. Þá lagt til að endurskoðuð verði skipting aflamagns á milli aðgerða innan kerfisins sem og endurskoðunarhlutverki hverrar og einnar þeirra. Virðulegi forseti, félagslega veiðar skipta sköpum fyrir byggðafestu í landinu. Það má ekki gleymast í umræðunum sjávarútvegsmál hversu samofin greinin er sjálfsmynd þjóðarinnar, hvert einasta sjávarpláss á sér ríka sögu vegna veiða og í mörgum tilfellum voru veiðar einn aflvaki byggðarinnar. Það má kalla þetta tilfinningasemi en í eðli sínu eru félagslega veiðar jöfnunartæki og liður í því að treysta byggðajafnrétti og styrkja stöðu sjávarbyggðanna sem og réttlátari nýtingu sjávarauðlindanna land allt. Sjávarbyggðir þær sem verst urðu úti vegna framsals aflaheimilda hafa sumar gengið í endurnýjun lífdaga fyrir tilstilli félagslegra veiða. Þar hafa strandveiðar skipt sköpum en þær hafa glatt lífi hafnir sem áður stóðu tómar og sjávarútvegur var á undanhaldi. Félagslega veiðar styrkja atvinnulíf hvar sem þeirra nýtur við. Það stuðla að aukinni fjárfestingu í sjávarútvegi, ekki síst þar sem aflaheimildum er ekki lengur til að skipta í minni og brothættari byggðum. Það er mat þess sem hér stendur að viðvarandi stækkun félagslega hluta fiskveiðistjórnarkerfisins til lengri tíma muni auka enn á þá fjárfestingu, auka fyrirsjáanleika í greininni og koma til móts við sveiflur vegna kvótaskerðingar sem komu öllu verr við smáútgerð. Þá eru ótalin áhrif félagslegra veiða, sér í lagi strandveiða á nýliðun í sjávarútvegi og mikilvægi þeirra sem mótvægi við aukna fákeppni og samþjöppun í greininni. Virðulegi forseti, þegar lítur að félagslega kerfinu er eðlilegt að staldra við og kanna hvort allar aðgerðir innan þess standi undir hlutverki sínu. Það er öllum til heilla að félagslega veiðar skili sem farsælustum árangri. Þess vegna er lögð til endurskoðun á innbyrðis skiptingu aflamagns á milli aðgerða sem og endurskoðun hverrar aðgerðar fyrir sig. Félagslega veiðar skipta sköpum fyrir byggðafestu á Íslandi. Strandveiðar voru heimilaðar með lögum nr. 66 þann 19. júní 2009 og það voru mikilvæg og farsæl tímamót 25. júní sama ár þegar þáverandi sjávarútvegs- og landbúnaðarráðherra Jón Bjarnason undirritaði fyrstu reglugerðina strandveiða við flotbryggjurnar neðan við gömlu verbúðirnar við Tryggvagötu. Hafandi tekið þátt í mótun hugmyndafræðinnar að baki strandveiðunum og aðkomu að samningu frumvarpsins veiðarnar á sínum tíma er sérstaklega ánægjulegt að standa hér nú á Alþingi og mæla fyrir tillögu frekari eflingu strandveiða og þær verði festar enn betur í sessi. Við upphaf strandveiða var meðal annars markmiða að auka aðgengi að fiskveiðum í atvinnuskyni, opna og takmarkaða veiða þeirra sem ekki eru handhafar aflaheimilda og veiðarnar voru sömuleiðis liður í aukinni atvinnustarfsemi á árunum eftir hrun. Veiðarnar voru lyftistöng fyrir atvinnulíf í smærri byggðum og svæðum sem illa höfðu komið út úr samþjöppun aflaheimilda. Grunnhugmyndin fólst í að setja á fót frjálsar handfæraveiðar meðfram ströndinni. Þessi nýju flokkur veiða fékk síðan heitið strandveiðar og var hugsað sem frjálsar en ábyrgar og sjálfbærar veiðar sem myndu greiða fyrir nýliðun í sjávarútvegi, efla atvinnu og líf í sjávarbyggðum landsins. Þau markmið hafa að mörgu leyti gengið eftir og einn þýðingarmesti ávinningur strandveiðanna er sá að fleiri en handhafar aflamarks geta stundað veiðar í atvinnuskyni. Strandveiðar skipta nú sköpum fyrir fjölda fjölskyldna vítt og breitt landið og afkomu 700 sjálfstæðra útgerða að handfæraveiðum að ræða að ótöldum afleiddum störfum fiskverkenda, verkafólks, þjónustuaðila og heilu byggðanna. Þá er oft litið framhjá þeim hluta veiðanna sem stýra umhverfinu en handfæraveiðar eru ekki ágengar, fara vel með hráefni sem og umhverfi sitt.
Einnig er vert að horfa til tækifæra sem snúa að orkuskiptum í strandveiðum og smáskipaflotanum öllum við endurskoðun þá sem hér er lögð fram. Þá er vert að horfa til rafknúinna veiðarfæra og fleira sem styður markmið vistvænar veiðar og kolefnishlutleysi. Á núliðnu strandveiðisumri voru aflaverðmæti handfæraveiða langt á 15 milljarð. Heildarþorskafli á strandveiðum var 10.948 tonn og 1.472 tonn í ufsa. Fiskverð var í sögulegu hámarki og er því að baki ein farsælasta strandveiðivertíð frá upphafi þeirra. Langstærstur hluti strandveiðiaflans er seldur frjálsri sölu í gegnum uppboðskerfi fiskmarkaðanna sem styður við vinnslu sjávarafurða án tengsla við útgerð en er jafnframt liður í hærra meðalverði fisks. Tækifæri til að gera enn betur við lestun á hráefni borð í bátum. Fiskurinn af strandveiðibátunum er allur nýr við löndun. Það er eftirsóknarvert, ólíkt aflaveitum með sumum öðrum veiðaðferðum og ber því jafnan af þegar vel er gætt að meðhöndlun. Af öðrum mikilvægum byggðaaðgerðum má nefna sérstaka byggðakvóta. Ég vil byrja á því að árétta mikilvægi þess að árangur byggðaaðgerða sé sýnilegur og mælanlegur. Með tilliti til sérstaka byggðakvótas mætti auka gagnsæi með reglubundinni skýrslugjöf. Í samningum komi fram markmið úthlutunar sem og mælikvarða fyrirkomulag umsýslu og eftirfylgni og fleira það sem styður við gagnsæi. Þá tel ég að horfa ætti til þess að koma á samræmdum reglum úthlutun almenna byggðakvótans, hvort tilefni sé til þess að endurskoða dreifingu byggðakvótans, honum verði beint með ákveðnari hætti til smærri útgerða og skipa og hvort nýta megi hann til að styðja betur við félagslegar veiðar. Þá er fyrirsjáanlegt að aukinn hluti línuívilnunar verði ónýttur næstu ár vegna tækniframfara og hefur hún dregið saman 2/3 frá árinu 2016. Vert er að kanna hvort taka mætti upp með einhverjum hætti umhverfisívilnun með sömu formerkjum. Þar mætti til að mynda horfa til veiðarfæra sem hafa lítil áhrif á umhverfið, svo sem línuveiðar, gildruveiðar og eða útgerð sem styðst við endurnýjanlega orkugjafa. Loks vil ég segja skel- og rækjubætur sem komið var á til að minnka það áfall sem skel- og rækjuútgerðir urðu fyrir með áföllum stofnana að aflaheimildir þær sem gefnar voru eftir í skiptum fyrir heimildir til veiða þessara tegunda voru hluti af almenna fiskveiðistjórnarkerfinu, ekki því félagslega og eðlilegt að uppgjör við handhafa þeirra bóta tæki mið af þeim forsendum. Það teldi ég komið til álita að horft verði til þess hvort veiðiheimildirnar hafi verið nýttar heima fyrir til hagsbóta fyrir þau byggðarlög sem fyrir áföllunum urðu eða leigðar í burtu. Virðulegi forseti, ástæða til að endurskoða úthlutun og meðhöndlun aðgerða innan félagslega hluta fiskveiðistjórnarkerfisins með tilliti til þess hvernig þær veiðiheimildir nýtist sem best smærri byggðarlögum sem þær eiga að þjóna og færa stærri hluta þeirra til smærri útgerða og inn í strandveiðikerfið. Þá þarf að koma í veg fyrir að stór hluti þeirra endi hjá stærstu útgerðarfélögum landsins sem nú þegar halda á stærstu hluta allra veiðiheimilda við Íslands strendur. Nú að þessari tillögu, minni þingsályktunartillögu standa ásamt mér þingmenn Vinstrihreyfingarinnar græns framboðs, þau Steinunn Þóra Árnadóttir, Jódís Skúladóttir, Orri Páll Jóhannsson og Bjarkey Olsen Gunnarsdóttir. Og ég vil hér að lokum leggja til að málinu verði vísað til atvinnuveganefndar. Það veitir andsvar hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti, í stjórnarsáttmála þessarar ríkisstjórnar stendur að skipið verði nefnd að kortleggja ýmsar áskoranir. Það fjallar til dæmis gagnsæi fyrirtækja og svoleiðis og meta árangur af atvinnu- og byggðakvóta á strandveiðum til að styðja við atvinnulíf í landsbyggðum. Mér sýnist þessi þingsályktun einmitt vera að gera nákvæmlega það sama og þessi nefnd á að gera sem nú þegar á störfum samkvæmt stefnuræðu hæstv. Matvælaráðherra allavega hérna á dögunum og þar einmitt talað við þurfum að ræða, með leyfi forseta, hversu stórum hluta aflans eigi að ráðstafa á félagslegan hátt og þurfum að fara yfir gjaldtökuna af sjávarútvegi sem áhugavert út af fyrir sig því að það að ræða gjaldtökuna af sjávarútvegi ekki inn í stjórnarsáttmálanum. Það bara fiskeldinu
og það er ekki inn í stjórnarsáttmálanum að breyta allavega stærð félagslega hlutans í kvótakerfinu, heldur einmitt bara að ræða hann, og þingsályktunin snýst dálítið það nákvæmlega, svo maður renni örstutt einmitt yfir það að það bara fela matvælaráðherra að efla félagslega hlutann, endurskoðun og skiptingu aflamagns og svo framvegis. Það er svona auðvelt nefnilega að setja bara, breyta prósentunni í lögunum. Ég skil ekki alveg af hverju þetta er þingsályktunartillaga, og ég skil miða við það ekki til hvers hún er ef að matvælaráðherra sem er í þingflokki eða í stjórnmálaflokki flutningsmanns þessara þingsályktunartillögu er einmitt ráðherra þess málaflokks og ætti væntanlega bara að geta gert nákvæmlega það sem að þingsályktunin snýr að án þess að það komi nokkuð þinginu neitt sérstaklega mikið við. Og þá einmitt sérstaklega út af því að það er nefnt þegar í gangi sem á að vera að gera nákvæmlega þetta, meta árangurinn. Það svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bjarni Jónsson. Ég þakka hæstv. þingmanni andsvarið. Fyrir það fyrsta að það þarf að gerast eitthvað í þessu strax. Það er nefnd af störfum vissulega, fjölskipuð, sem hefur talsvert langan tíma til þess að fara yfir og vinna á hlutunum, og við höfum eftir að sjá hvað út úr því kemur. Ég sé ekki ástæðu til þess að bíða þess, og við horfum til dæmis bara á næsta ár strax, á næsta veiðitímabil. Ég vil að þær fjölskyldur sem að reiða sig til dæmis á strandveiðarnar, þær viti það bara sem allra fyrst að það sem við sem fara að sjá fram á að kerfið verði fest betur í sessi og með meiri veiðiheimildum sem allra fyrst, og þessari tillögur sem ætti að vera góð hvatning í það og líka til þess að vekja það umræðu, og það er náttúrulega líka ánægjulegt og gott ef flutningsmenn tillagnir njóta þess að ráðherrarnir jafnvel eru sömu skoðunar og líklegir til þess að gera eitthvað í málunum, og ég hef fulla trú á því að það verði góð eftirfylgni á þessu, og er svo sem svigrúm til þess að stíga ýmis skref fljótt og vel að mínu mati, þó sem krefjist frekari yfirferðar og skoðunar. En þá tel ég að það sé að bitna svolítið hart niður við fæti og fara í breytingar til góðs, og hef bara mjög jákvæða tilfinningu fyrir því að svo verði. Það veitir andsvar síðar að sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Björn Leví Gunnarsson. Já, forseti, ef þetta á að gera strax, þá skil ég ekki af hverju þetta er þingsályktunartillaga. Það er bara lögin stjórn fiskveiða er bara með hlutfallsprósentina þarna inni sem er talað í greinargerðinni er 5,3%, en samkvæmt stefnu Vinstri grænna er 8,3%, samkvæmt stefnu Pírata er það bara frjálsar handfæraveiðar. Ekkert rosalega flókið, enda eins og hv. þingmaður sagði að þá er þetta ekki ágeng veiðiaðferð, gengur ekki á stofninn. Þannig að ef þetta á að gerast strax, af hverju er þetta þá ekki lagafrumvarp? Það svarar andsvari síðar að sinni hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis Bjarni Jónsson. Já, takk fyrir andsvarið, hæstv. þingmaður. Ég bara tek undir með þér. Við deilum því, Vinstri græn og Píratar, að vilja efla strandveiðar og efla krókaveiðar, og svo er spurning með hvað hætti það verið best gert, og ég vænti þess að þið eins og við fögnum því ef stigin eru skref í þessa veru, hversu stór þau eru og hversu hratt þau eru stigin, og þá eru þau mikilvæg, og ég tel að það sé náttúrulega innan kerfisins, ekki að fara út í hver flóknar pælingar með byggðakvóta og hitt og þetta annað sem er undir í þessu, að það sé hægt að stíga strax ákveðin skref og svo vonandi fleiri skref. Jú, og svo mun þurfa væntanlega lagabreytingar til þess að festa hlutina endanlega í sessi á einhverju tímapunkti, en ég held að það sé mjög mikilvægt og margir geti tekið undir það, og meðal annars meðþingmínir hér að það að taka málið upp og fylgja því eftir og sýna einarðlega að fyrir hvað við stöndum hér, og í þessu tilviki við í þingflokki Vinstrihreyfingarinnar – græns framboðs og stöndum með okkar stefnu og því sem við höfum talað fyrir og alveg frá upphafi kerfisins,
og eins og ég kom að líka að það tækifæri til að taka þátt í að móta á sínum tíma, að þetta bara mitt hjartarsmál líka, ég vil bara viðurkenna það, og þess vegna finnst mér gríðarlega mikilvægt að geta fylgt því hér eftir og fengið ennþá meiri og betri umræðu málið, sem að væntanlega skila þá því að það verði ennþá meiri svona slagkraftur á eitthvað gerist, sem ég fulla trú að verði. Það veitir andsvar hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Bjarna Jónssyni fyrir þetta prýðilega frumvarp og verandi nýliði hér á þinginu er maður að átta sig betur og betur á því hvernig ferlið er í lagasmíðunum. Ég hef verið í annars konar lagasmíðum í gegnum ævina og stundum verður til ágreiningur höfundarétt, hver samdi hvaða viðlag eða hvaða vers. En þegar uppi staðið skiptir öllu að lögin verði góð. Og ég held að hér hafi hv. þingmaður brugðist vel við þeirri undarlegu stöðu sem kom upp hér við upphaf þingsins, þegar svo virtist sem að Vinstri grænir ætluðu virkilega að vega að strandveiðisjómönnum og hv. varaþingmaður Lilja Rafney brást ókvæða við og ýmsir fleiri. Það var kannski eitthvað sem þurfti að leiðrétta og rétta kúrsinn af með. Það held ég að hv. þingmaður sé að gera. Hitt sem að hv. þingmaður Björn Leví vék hér að er auðvitað yfirstandandi vinna sem er gríðarlega yfirgripsmikil og tímafrek og ég vænti ekki neinar niðurstöður þeirri vinnu fyrr en fyrsta lagi á næsta ári eða jafnvel þar næsta. Þannig að þetta er gott mál sem er bara full ástæða til þess að taka til afgreiðslu og klára og svo kemur stóra myndin í fyllingu tímans. Ég óska hv. þingmanni til hamingju með þetta frumvarp og óska honum velfarnaðar og styð heils hugar þar sem lagt hefur verið fram. Svarar andsvari hv. 4. þingmaður Norðvesturkjördæmis, Bjarni Jónsson. Virðulegi forseti, ég þakka hæstv. þingmanni andsvarið. Já, það vissulega það ágætt að það sé verið að fara yfir og ýmsir komi að því að fara yfir hvernig við getum bætt kerfið og gert það sanngjarnara og þannig stigið skrefið því. Ég er samt svolítið óþolinmóður í þessu, bara ég viðurkenni það. Ég vil bara sjá sömu hluti gerast eins fljótt og verða má. Ég hef líka áður séð svona vinnu fara á stað og kannski ekki koma mikið út úr henni, þannig að ég vil ekki alveg treysta því, þó ég bara hafi væntingar og vonist til að svo verði, en ekki eiga allt undir því að svo verði og svo kannski endist það ekki. Síðan eru bara alls konar hlutir að gerast núna sem við verðum að stíga niður fæti með og hérna er ég bara sérstaklega að horfa á þessi byggðarlög sem eiga í vöggu að verjast og þarna þarf fólk meiri tryggingu fyrir sinni afkomu og líka bara og annað sem þarf að fara að taka á að horfa upp á þessa uppsöfnun veiðiheimilda á örfáar hendur, örfára fyrirtækja, einstaklinga og það er bara ekki hægt að við höfum bara ekki tíma til að horfa upp á þetta. Við verðum bara að gjöra svo að grípa inn í alla þessa hluti sem bara okkur finnst ekki æskilegir. Og ég myndi óska þess að til dæmis með strandveiðarnar að það liggi betur fyrir bara fyrir næstu vertíð, að bara meira öryggi og svona framtíðarsýn varðandi þær og fyrir það byggðir sem eiga hlut, fyrir það sjómenn og þeirra fjölskyldur sem eiga hlut og ég hef fulla trú á því að ráðherrann okkar muni bregðast við og stíga skref fyrir næsta vor. Ég bara heita á hann í því og treysta á hann í því. Þá veitir andsvar síðari sinni hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir sitt innlegg hér. Það sem hér er lagt fram fellur mjög nærri stefnu okkar í Flokki fólksins. Við erum atfylgisfólk strandveiði sjómanna og teljum það hluta svona eðlilegri, náttúrulegri atvinnustefnu
að byggðarlögin hafi svigrúm og frelsi til þess að sækja sjóinn og færa björg í bú. Og þó við skulum ekki vanmeta dýrmætt framlag stórútgerðanna til hagkerfisins, þá ýmislegt þar sem að auðvitað vefst fyrir þorra landsmanna. Það ákveðin paradox í því að þjóðin eigi miðin en samt rétturinn sé í eigu fárra. Það stóra verkefnið að sammælast Verkefnið núna að tryggja strandveiðimönnum rétt, sjálfsagðan og eðlilegan rétt til að sækja sjó, færa björg í bú og efla hagkerfi kjarna gjörvaldsland. Ég styð þetta frumvarp. Svarandsvar síðar sinni hv. þingmaður Bjarni Jónsson. Já, virðulegi forseti og hv. þingmaður, ég þakka enn og aftur andsvarið. Já, ég held að það sé reglulega gott að minna okkur á það svona sem oftast að sjávarauðlindin sameign íslensku þjóðarinnar. Og þannig á það að vera og við þurfum að styrkja það enn frekar í sessu og snúa ofan af þeirri óheillaþróun sem við erum að horfa upp á varðandi það hvernig fólk umgangast það sem ríkt í okkar hjörtum með það. Og síðan þetta líka með sjávarbyggðirnar, þar sem kynslóð fram að kynslóð fólk hefur lifað af sjósókn, tala ekki smærri byggðirnar sem búin að missa allt vegna þess að það hefur verið selt í burtu eða safnað á okkar hendur og þannig að ég og sem við höfum gert, mínir félagar, lagt gríðarlega áherslu líka bara þennan rétt þessara byggðarlaga, þessa fólks að til að geta sótt sjóinn og sjávarauðlindirnar. Það sé ekki að taka það svo auðveldlega frá fólki þó að vissulega við þurfum að sameina þetta tvennt, annars vegar að þjóðin njóti sem mest af sjávarauðlindinni en líka það að við verðum rétt og mikilvægi byggðanna og byggðafestuna og hvað það skiptir máli fyrir okkur öll að svo sé og smærri útgerðirnar og slíkt fái notið sín og ég segi það bara hér enn og aftur að það verður að snúa ofan að þessari samþjöppun og hún búin að vera gríðarleg núna síðustu árin og þetta er bara ekki boðlegt og við eigum sem hér störfum að gera eitthvað í því sem allra fyrst. En þetta er svona kannski út á hlið varðandi mála sem ég sérstaklega tala hér en þarna er annað stórt verkefni sem við verðum að takast á við. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvassið hljóð, svo umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og atvinnuveganefndar ef enginn hreyfir andmælum og það samþykkt. Tekið fyrir 9. dagskrármálið samstöðuaðgerðir vegna verðbólgu og vaxtahækkana, þingsályktunartillaga 11. mál, þingskjal 11, fyrri umræða og til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti. Nú þyrfti svo sannarlega forystu hér á landi sem tryggði að hvalreki vegna stríðs og verðbólgu dreifðist með sanngjörnum hætti samfélagið og dempuðu áfallið sem fjöldi heimila verður nú fyrir vegna kostnaðarkrísu. Í stað þess hafa birst fjárlög fyrir næsta ár sem skella verðbólguaðhaldinu á grunnþjónustunni í landinu og almenning með flötum gjöldum. Og enn vitnar hæstv. Ríkisstjórn með veikum mætti til mótvægisaðgerða frá því vor sem tók 4 mánuði að setja saman eftir þrýsting frá stjórnarandstöðunni. Þær aðgerðir fólu í sér að lög voru virt hækkun greiðslna almannatrygginga í takt við verðbólgu og 20.000 kr. einskiptis barnabótaauki var kynntur til sögunnar. 10% hækkun húsnæðisbóta ríkisstjórnarinnar hæstvirtrar fólu í sér hækkun 3.000 til 5.000 kr. fyrir þau fáu heimili sem þær þiggja en upphæðin hafði ekki hreyfst frá árinu 2018 þrátt fyrir að leiguverð hafi hækkað 35% á sama tíma. Og fjárlögin fyrir næsta ár skýra heildarmyndina enn frekur. Greiðslur vegna vaxtabóta standa í stað milli ára þrátt fyrir hraða og mikla hækkun vaxta af því að óbreytt eignaskerðingarmörk leiða til þess að eignamyndun í húsnæðisbólunni skerðir nú enn fleiri heimili út úr kerfinu. Að sama skapi samdráttur í greiðslum barnabóta milli ára þegar leiðréttir fyrir verðbólgu.
Í ljósi forystuleysis ríkisstjórnarinnar höfum við í þingflokki Samfylkingarinnar lagt fram þingsályktunartillögu samstöðuaðgerðir vegna verðbólgu og vaxtahækkana, en það er tillagan sem ég mæli fyrir hér í dag og hún hljóðar svo: Alþingi ályktar að fela ríkisstjórninni að grípa til eftirfarandi aðgerða til að verja tekjulægri hópa, ungt fólk og barnafjölskyldur fyrir áhrifum verðbólgunnar, draga úr greiðslubyrði vegna húsnæðiskostnaðar og sporna við þenslu í hagkerfinu. Í fyrsta lagi verði sett á leigubremsa að danskri fyrirmynd. Hækkun húsaleigu takmarkist við hóflega verðbólgu næstu 2 árin, en undanskildir verði þeir leigusalar sem sýnt geta fram á að kostnaður vegna húsnæðis hafi hækkað umfram þá upphæð. Í öðru lagi að vaxtabótakerfinu yrði beitt til að styðja við lágtekju- og millitekjuheimili sem glíma við mikla greiðslubyrði vegna húsnæðislána, annaðhvort með varanlegum breytingum á skerðingarmörkum vaxtabótakerfisins eða með einskiptis tekjutengdri vaxtaniðurgreiðslu. Þá verði líka leita leiða til að koma til móts við fólk með íþyngjandi greiðslubyrði vegna tekjutengdra námslána og húsnæðislána. Og í þriðja lagi að barnabótakerfið verði styrkt og skerðingarmörk hækkuð til að mæta hækkunum á nauðsynjavörum fyrir fjölskyldur. Fjórði liðurinn snýr síðan að tekjuhlið ríkisfjármálanna til að sporna við þenslu, auka jöfnuð í samfélaginu og bæta afkomu ríkissjóðs. Við leggjum til að skattmatsreglum verði breytt til að sporna við því að launatekjur séu ranglega taldar fram sem fjármagnstekjur. Innleiddir verði tímabundnir hvalrekaskattar með viðbótar fjármagnstekjuskatti og sérstöku álagi á veiðigjöld þeirra útgerða sem halda á mestum fiskveiðikvóta. Ríkisstjórnin leggi fyrir Alþingi nauðsynleg lagafrumvörp til að hrinda þessum aðgerðum í framkvæmd eigi síðar en 1. nóvember 2022. Virðulegi forseti, nú er staðan sú að þetta þingmál á enn meira við en þegar það var skrifað. Fyrir þingsetningu áður en fjárlög hæstv. Ríkisstjórnar birtust, af því að ljóst er að farin verður sú leið að skella aðhaldi vegna þenslu í hagkerfinu á almenning. Mörg þeirra heimila sem sjá nú greiðslubyrði sína og heimiliskostnað hækka verulega í stað þess að leita leiða til að dempa áfallið og dreifa því með sanngjörnum hætti yfir hagkerfið. Það er talað hér inni á þeim nótum að engar aðrar leiðir séu færar. Virðulegi forseti, það er ekki rétt. Þetta snýst pólitíska forgangsröðun og það er bráðnauðsynlegt að þjóðin heyri að þetta þurfi ekki að vera svona. Aðgerðirnar sem ráðist í dag á vegum Sjálfstæðisflokksins og með fullum stuðningi Vinstri grænna og Framsóknar eru ekki náttúrulögmál. Það eru til aðrar skynsamlegar, raunsæjar og sanngjarnar leiðir til að komast sem samfélag út úr núverandi ástandi og þetta verður að tala. Virðulegi forseti, þessi umræða hér í dag á sér ekki stað í tómarúmi. Ríkisstjórnir víða heim grípa nú til aðgerða til að verja heimili fyrir verðhækkunum á nauðsynjavörum og almennu verðbólguskoti. Í Evrópu er orkuverð stór hluti af verðbólgunni og orkukostnaður heimila rýkur upp á sama tíma og orkufyrirtæki skila methagnaði. Aðgerðir stjórnvalda í Evrópu, til dæmis í Þýskalandi, ganga út á að niðurgreiða orkukostnað heimila og ráðast á móti í sértæka og tímabundna skattheimtu á fyrirtæki sem hafa mikið fjárhagslegt svigrúm þessi misserin vegna hækkandi orkuverðs. Þannig er farin sú leið að létta undir með heimilum en leið vega upp á móti þenslu með því að fjármagna aðgerðirnar beint. Á Íslandi birtist verðbólgan heimilunum í landinu fyrst og fremst í tengslu við húsnæðiskostnað og verði á nauðsynjavöru. Og hvalrekinn, hið mikla fjárhagslega svigrúm, birtist á fjármagnsmarkaði og hjá stórútgerð. Og það er ljóst að svigrúm heimila til að takast á við breytt efnahagslegt landslag er mjög mismunandi. En staðreyndin er engu að síður sú að 80% lágtekjufólks á engan afgang 2 áramót, samkvæmt könnun prósents frá því í ágúst, og rúmlega 40% millitekjufólks. Þessi tillaga sem ég mæli hér fyrir í dag fyrir hönd þingflokks Samfylkingarinnar miðar að því að rétta af þá bjögun sem hefur skapast í kjölfar heimsfaraldurs og hefur svo stigmagnast vegna stríðsins í Úkraínu. Helsti drifkraftur verðbólgunnar hér á landi er húsnæðisliðurinn, en þetta er afleiðing af langtíma stefnuleysi stjórnvalda í húsnæðismálum. Ómarkvissar efnahagsaðgerðir hafa svo stór aukið húsnæðisvandann. 2 af æðstu ráðamönnum þjóðarinnar í fjármálum
Seðlabankastjóri og hæstv. Fjármála- og efnahagsráðherra báru út þann boðskap á tímum heimsfaraldurs að Ísland væri að stíga inn í nýtt lágvaxtatímabil sem myndi vara lengi. Fjármálaráðherra hæstv. Rak sína kosningabaráttu haustið 2021 meðal annars á þeim skilaboðum að hagstjórnin undir hans handleiðslu hefði leitt af sér lágt vaxtastig en ekki að tímabundna kreppuvexti væri að ræða. Þau skilaboð voru send út til fyrstu kaupenda, ungs fólks, lágtekjufólks sem loksins sá sér fært að komast inn á húsnæðismarkaðinn að lágir vextir væru komnir til að vera. Einstaklingar komust í gegnum greiðslumat á þessum forsendum en sama fólk sér nú fram á stóraukna greiðslubyrði vegna snarbreyttra aðstæðna í efnahagslífinu. Hætta getur skapast á að ungar fjölskyldur og tekjulegra fólk lendi í greiðsluvandræðum vegna þessarar þróunar og sjái nú fram á forsendubrest í sínu heimilisbókhaldi. Af því að þó að vextirnir hafi kannski verið sögulega lágir þegar lánin voru tekin, voru lánsfjárhæðir sögulega háar vegna oförfunar á eignamörkuðum. Virðulegi forseti, komandi kjarasamningar í núverandi efnahagsumhverfi setja ennþá meiri pressu á að stjórnvöld grípi til aðgerða til að dreifa högginu af viðsnúningi í hagstjórn. Það hefur verið varað við því að miklar launahækkanir auki enn á verðþrýstinginn en staðreyndin er sú að víða horfa heimili upp á aukna kostnaðarbyrði, hvort sem er vegna lána eða leiguverðs sem étur upp nær allan launaaukann sem samið var á síðustu árum. Virðulegi forseti, svo ég komi aftur að aðgerðunum, þessar samstöðu aðgerðir eru tímabundnar til 18 eða 24 mánaða á meðan verðhækkunarkúfurinn gengur yfir og hugmyndin hér er að freista þess að ná samstöðu þessar aðgerðir í þinginu. Við leggjum í fyrsta lagi til að komið verði á leigubremsu að danskri fyrirmynd til að verja leigjendur fyrir tilhæfulausum hækkunum. Því stjórnvöld hafa brugðist leigjendum með úrræðaleysi sínu í uppbyggingu húsnæðis á félagslegum grunni. En í Danmörku, þar sem verið að innleiða slíka bremsu, nú þegar fimmtungur húsnæðis á félagslegum grunni meðan hlutfallið hér heima aðeins í kringum 5%. Viðbótarkostur leigubremsunnar á þessum tímum líka svo að hún heldur aftur af hækkun vísitölu neysluverðs, ólíkt þeim gjaldahækkunum á almenning sem ríkisstjórnin boðar núna. Í öðru lagi lagt til að vaxtabótakerfinu verði beitt með markvissum hætti til að styðja við lágtekju- og millitekjuheimili sem glíma við mikla greiðslubyrði út af húsnæðislánum. Og hér eru margar leiðir færar. Ein og kannski sú einföldasta væri að hækka eignaskerðingarmörkin með hliðsjón af íbúðaverðshækkunum. En þessi mörk hafa staðið óhreyfð frá 2018. Það eru aðrar leiðir færar í þessu samhengi en mér langar til að mynda að vekja athygli á stöðu fólks sem allt of oft litið framhjá þessu samhengi og það er staða öryrkja sem á sitt eigið húsnæði. Vegna þess að staðreyndin er sú að þú losnar alveg undan vaxtabótakerfinu eða réttindi til vaxtabóta ef þú átt meira en 8 milljónir króna í eign þinni sem einstaklingur. Það í dag, miðað við innborgun upp á 20%, 40 milljón króna eign. Fyrir hjón, 12 milljónir, það miðað við 60 milljón króna eign. Þannig að það sést að fólk sem á lágum tekjum, þrátt fyrir að það eigi einhverja eign, og þetta á líka við ungt fólk sem tiltölulega tekjulágt, það fær engar vaxtabætur þrátt fyrir að heimilisbókhaldið hafi ekkert svigrúm. Þá höfum við líka talað í þessari tillögu að styrkja barnabótakerfi. Það er alveg augljóst ef við lesum fjárlög ríkisstjórnarinnar að hér er ekkert bætt í þrátt fyrir loforð undanfarinna missera því að útgreiðslur eru að lækka núna á milli ára að raunvirði. Og samhliða þessu þá er líka lagt til að leita verði leiða til að koma til móts við fólks með íþyngjandi greiðslubyrði vegna tekjutengdra námslána og húsnæðislána. Vegna þess að ungt fólk með börn á framfæri og námslán sumt hvert að lenda í þreföldum skelli í kostnaðarkreppunni sem nú gengur yfir. Í fyrsta lagi vegna vaxtahækkuna eða hækkuna leiguverðs, í öðru lagi af því að tekjutenging námslána hefur nýlega dottið inn og í þriðja lagi vegna þess að nauðsynjavörur hafa hækkað í verði. Og það væri hér til að mynda hægt að taka mið af húsnæðiskostnaði ungs fólks og fjölskyldna í núverandi dýrtíð þegar greiðslur af námslánum eru reiknaðar út. Það eru leiðir að þessu markmiði til og færar. Að lokum þá leggjum við til að sporna við þensluáhrifum aðgerðapakkans á hagkerfið sé fjármögnunin tryggð. Þarna liggja hinir pólitísku valkostir.
Það verði komið í veg fyrir að launatekjur séu ranglega taldar til fjármagnstekna hjá einstaklingum með félögum í kringum atvinnurekstur með einföldum leiðum eins og tíðkast í nágrannalöndum okkar. En það er talið að slík undanskot leiði af sér 3 til 8 milljarða króna tekjutap hjá hinu opinbera árlega. Þá er lagt til að lagður verði á hvalrekaskattur af tvennum toga. Annars vegar að viðbótarfjármagnstekjuskattur verði settur á til að bregðast við ójafnri dreifingu aukinna ráðstöfunartekna eftir að vextir voru lækkaðir og kynnt var undir bólumyndun á eignamörkuðum í heimsfaraldri. Og það liggur alveg fyrir að í ljósi þess hvernig frítekjumörk vegna fjármagnstekna hafa þróast á undanförnum árum, þá mun slík hækkun einvörðungu lenda á allra tekjuhæstu hópunum sem sáu kaupmátt sinn tvöfaldast á við hin 90% í samfélaginu í fyrra. Hins vegar er lagt til að veiðigjöld þeirra stórútgerða sem halda á mestum fiskveiðikvótanum verði hækkuð með tímabundnu stærðarálagi. Staðreyndin er þessi, virðulegi forseti, að fjármagnseigendur hafa hagnast á undanförnum árum vegna aðgerða stjórnvalda og útflutningsgreinar hafa auk þess hagnast vegna breyttra viðskiptakjara í tengslum við stríðið í Úkraínu. Þannig höfum við séð verð á ferskum fiski í Evrópu hækka mikið. Þetta hefur stutt við verðmæti sjávarafurða. Á sama tíma sjáum við líka orkufyrirtæki okkar eins og Landsvirkjun sjá mikla hækkun á álverði og hagnaði, en munurinn á þessum tveimur aðilum er sá að hagnaður og arðsemi Landsvirkjunar rennur óskiptur til þjóðarinnar eins og sakir standa. Á sama tíma hefur hluti heimila í landinu liðið fyrir þessu sömu erlendu verðbólgu vegna stríðsins. Samtals gætu þessar skattbreytingar aukið tekjur ríkissjóðs 10 til 12 milljarða á næsta ári, standa undir þeim stuðningi við heimilin sem boðaður er hér og gott betur, og þannig eru heildaráhrif þingsályktunartillögunnar afkomubætandi fyrir ríkissjóð og til þess fallin að draga úr þenslu og auka aðhaldsstig ríkisfjármálanna. Virðulegi forseti, ég hef orðið fyrir miklum vonbrigðum með fylgiflokka Sjálfstæðisflokksins í þessari ríkisstjórn. Orð þeirra eru ódýr þegar kemur að réttlæti, sanngirni og stuðningi við heimilin. Það eru takmörk fyrir því hvað er hægt að bera lengi fyrir sig málamiðlunum í grundvallarmálum okkar tíma. Því það er þannig, eins og George Orwell sagði á sínum tíma, að ef gríman er borin nógu lengi fer andlitið að laga sig að henni. Og ég hrædd að andlit Vinstri grænna og Framsóknar sé farið að bera þess merki að hafa fórnað allt of miklu fyrir völd. Hér er því tækifæri til að sanna það sé ekki rétt með stuðningi við þetta góða mál. Virðulegi forseti, að lokinni umræðu legg ég til að það verði sent til efnahags- og viðskiptanefndar þar sem ég vona að það hljóti framgang. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstur til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Þessari þingsályktunartillögu er ætlað að verja tekjulegri hópa, ungt fólk og barnafjölskyldur fyrir áhrifum verðbólgunnar, draga úr greiðslubyrði vegna húsnæðiskostnaðar og sporna við þenslu í hagkerfinu sem er svo sannarlega góðra gjalda vert. En þetta á aðallega að gerast í gegnum bótakerfið, eins og til dæmis með vaxtabótum og barnabótum. Eins og staðan er, þarf vissulega að koma til móts við fjölskyldur landsins, en ég velti fyrir mér að eins og þingsályktunartillagan er sett upp, bólar ekkert á því að koma í veg fyrir eða stöðva sjálftöku bankanna af heimilum landsins, heldur að gengi út frá því að þeir fái að taka allt sitt, en svo komi ríkið og bæti heimilunum það upp með skattpeningunum okkar. Væri ekki réttara að finna leiðir til að draga úr þeim álögum á fjölskyldur landsins sem verið er að leggja á fjölskyldur landsins með óhóflegum vaxtahækkunum bankanna, fyrirtækja sem hafa enga ástæðu til að auka álögur sína með þessum hætti. Að auki er lagt til að tímabundnir hvalrekaskattar verði lagðir á veiðigjöld þeirra útgerða sem halda á mestum fiskveiðikvóta. Ég er algjörlega sammála hvalrekaskatti útgerðina, en stærsti hvalrekinn í þessu ástandi hefur farið til bankana sem fiska sem aldrei fyrr frá heimilum landsins, eins og ofsa hagnaður þeirra sýnir glöggt fram á. En í þingsályktunartillögunni er þeim algjörlega hlíft og varla minnst einu orði á þá eða þeirra þátt. Og af hverju er það? Finnst hv. þingmanni engin ástæða til að þeir sýni samfélagslega ábyrgð þó ekki væri nema með því að hlífa heimilunum við gríðarlegum vaxtahækkunum?
Í því samhengi má velta fyrir sér hvort að þingmaðurinn sé tilbúinn til að styðja hækkun bankaskatts til að ná einhverju af hvalreka þeirra til baka eða beinist hvalrekaskatturinn bara að stóru útgerðunum. Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti. Ég þakka hv. þingmanni fyrir andsvarið og mjög góða punkta sem koma hér inn. Af því að staðreyndin er auðvitað sú að til langs tíma þá er ekki skynsamlegt að ríkið sé að niðurgreiða vexti sem renna til bankana. Því er ég 100% sammála. Þetta felst einfaldlega í því að bankarnir geta tekið til sín hagnaðinn og ríkið er að niðurgreiða. Þetta er ekki góð leið. Þess vegna ættum við til langs tíma að stefna að því að húsnæðisaðgerðir ríkissjóðs taki form uppbyggingar, að við séum með stór stofnframlög og við séum með styrki til þess að tryggja óhagnaðardrifið húsnæði og fólk geti keypt á hagstæðum kjörum, svo að við setjum ákveðið aðhald á markaðinn, bæði þegar kemur að almennu leiguverði og almennt á kaupverði fasteigna. En staðreyndin er sú að við erum í neyðarástandi núna og það tekur tíma að byggja. Og þó ég sé hlynnt í að það sé farið í þá vegferð til lengri tíma að fara frekar að setja peningana í uppbyggingu en í niðurgreiðslu vaxta, þá er bara fólk sem til langs tíma getur ekki beðið. Og þess vegna snýr þessi tillaga að því að gera þessu hvernig gert snöggt og örugglega nú. Varðandi fjármögnunina á þessu, þá erum við ekkert mótfallin því að þessi skoðuð sú leið að þessi farið í einhvers konar tekjuöflun frá bönkunum. Hér var aðalega verið að horfa til þess að við sjáum hvalrekann sem að koma beint út frá verðmæti afurða í sjávarafurða í því samhengi og fjármagnstekjurnar sem að koma eignamörkuðum. En þetta eitthvað sem að ég hvet hv. þingmann til að ræða bara í efnahags- og viðskiptanefnd þar sem ég tel að hún setji. Og þetta eitthvað sem að við erum alveg opin fyrir að skoða í því samhengi varðandi tekjuöflun. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Já, ég þakka hv. þingmanni, virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir svörin. Það er alveg rétt, það þarf að fara í miklu meiri uppbyggingu. Hún hefur bara alls ekki verið eins og hún ætti að vera núna í allt of mörg ár og þess vegna er staðan eins og hún er á fasteignamarkaði. En þetta er staðan núna og staðreyndin er núna að á síðasta ári á síðasta hálfa ári, fyrsta helmingi þessa árs, að þá voru bankarnir með 32 milljarða í hagnað. Ég meina alveg eins og að taka af útgerðunum, alveg með fullri virðingu fyrir því, það hlýtur að vera hægt að fara þangað líka og það hlýtur einhvern veginn eða næst samstaða hérna á Alþingi það að vera hægt að fara í þá með einhverjum hætti en að þeir séu ekki bara alltaf eins og ríki hérna í ríkinu. Og ég vil bara meina að þetta sé algjörlega hægt. Þú talar líka í tillögunni þetta líka hvatt til uppbyggingar hagkvæmara húsnæðis í stað þess að hvetja til skuldsetningar að því virðist með vaxtabótum og ég bara velti alltaf fyrir mér því ég sé eitthvað svona sagt hvort það sé ekki frekar lífsnauðsyn að fólk sé að koma sér þak yfir höfuðið en að vaxtabætur hafa einhver áhrif þar á. Fólk bara þarf að gera þetta. En mér langar einnig að spyrja hv. þingmann hvernig hún skilgreinir hagkvæmara húsnæði. Svo langar mér bara að segja hér á eftir mun ég mæla fyrir frumvarpi að ekki megi hækka leigufjárhæð eða greiðslur á verðtryggðum lánum vegna hækkunar vísitölu neysluverðs og ég vona bara innilega að ég fái stuðning við það mál frá þingmanninum og fleirum hér á þingi. Takk. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, já, ég held að einhverju leyti sé, eða bara að miklu leyti séu við hv. þingmaður sammála varðandi vaxtabótakerfið. Ég meina, það er bara búið að stilla húsnæðiskerfinu hér á landi þannig að það er lífsnauðsynlegt að skuldsetja sig mikið til þess að komast að. Og það þetta svona stóra grundvallarspurningin, hvernig húsnæðisstefna stjórnvalda hefur verið rekin, að hún hefur falist fyrst og fremst í því að losa sig einhvern veginn alveg af húsnæðismarkaðnum eins og ríkið var á sínum tíma með verkamannabústaðakerfið og veita þetta bara algjörlega frjálst
og gert það að verkum að þessi mikla skuldsetning og kapphlaup eignir hefur þrýst verði ofar og venjulegt fólk stendur bara frammi fyrir því að þurfa að skuldsetta sig allt of mikið en er hóflegt og eðlilegt fyrir heimili. Og þess vegna erum við að einhverju leyti í þessari stöðu gagnvart vaxtabótunum, en það hefur líka verið stefna stjórnvalda að í rauninni láta það kerfi líða undir lok. Það hefur ekkert breyst í langan tíma. Og þetta held ég að sé atriði sem að þurfi strax að bregðast við núna af því að þau hafa beðið með það að breyta húsnæðiskerfinu. Varðandi skilgreiningu hagkvæmu húsnæði, það eru þetta í fyrsta lagi aðkoma ríkisins til að mynda uppbyggingu almenna íbúðakerfisins sem myndi veita ákveðið akkur á markaðnum þegar kemur að leiguverði. Og þetta smitar líka yfir á kaupverð vegna þess að leigumarkaður og kaupmarkaður eru tengdir. Ef þú ert að borga hagkvæmari leigu, ertu með aukið svigrúm til að spara þér, en þú ert líka í samkeppni sem leigusali við þá afborganir af kaupverði. Þannig að þetta er held ég álitlegasti kosturinn fyrir ríkið að byrja að koma öflugum hætti inn á. Síðan er þetta að skoða sértækar lánveitingar til að mynda tekjulægstu hópana eins og var gert á sín tíma með Íbúðalánasjóði. Vandinn er að þau háu lán, þau voru síðan veitt til allra Íslendinga sem sprengdu kerfið. Þannig það er að miklu að huga í þessu samhengi og ég vona bara að það veri líflegar umræður um þingmálið í nefndinni, í hv. nefnd. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Óli Björn Kárason. Frú forseti, það er að sumu leyti ánægjulegt að þetta mál sé komið hér fram og ég sé að þetta er nokkurs konar stuðningsyfirlýsing við ríkisstjórnina þar sem henni falið að hrinda í framkvæmd mjög óljósum hugmyndum og það eru nú ekki mjög útfærðar. Þannig að allt traust flutningsmanna er sett á ríkisstjórnina og ég get alveg skilið það. Ég ætla aðeins að vekja athygli eða ræða fyrsta lið þessarar tillögu sem er svokölluð leigubremsa og það kom mér pínulítið á óvart að hv. fyrsti flutningsmaður skuli leggja fram tillögu að grípa til aðgerða af þessu tagi, það er að segja leigubremsu. Skiptir ekki máli hvort það var danskir fyrirmynd eða einhver annarri fyrirmynd. Þetta er auðvitað eitt form af leiguþaki. Nú er það svo að hagfræðingar greinir á margt. En það er eitt sem að ég hygg að sé svona almenn samstaða, auðvitað eru einhverjir hagfræðingar sem að skera sig úr er að leiguþak eða leigubremsur séu af hinu vonda. Eigendur íbúðarhúsnæðis hætta að leigja út, það er að segja framboð dregst saman. Fjárfestar verða afhuga því að fjárfesta í nýjum leiguhúsnæði, framboð verður minna. Viðhaldið situr á hakanum, gæðum húsnæðis hrakar og það er fyrst og fremst hálaunafólk sem situr þá að því að njóta leigutaksins en láglaunafólk situr út í kuldanum og þetta ætti hv. fyrsti flutningsmaður að þekkja vel. Og hreyfanleiki á húsnæðismarkaði minnkar. Er hv. þingmaður á því að þau lögmál sem gilda á leigumarkaði séu önnur heldur almennt á markaði þegar kemur að verðstýringu? Svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, þakka hv. þingmanni fyrir fyrirspurnina sem kemur ekki á óvart. Ég held að það sé grundvallaratriði að hafa í huga að umræða í fyrsta lagi leigubremsu hefur þróast mikið frá því að svona fyrstu kenningar sem áttu verið að vitna til þessa dagana svona í kringum 1960 komið fram. Staðreyndin liggur auðvitað í því að markaðir víða eru ekki fullkomnir né fullkomlega frjálsir. Það er ekki til sem heitir frjáls markaður, þetta er allt skapað af löggjafanum. Og við erum að sjá rosaleg ruðningsáhrif af óheftum leigumarkaði. En til að koma samt sértækt inn á þetta, þá bendi hv. þingmanna að það sem kemur fram í þessari þingsályktunartillögu er að það sé komið í veg fyrir tilhæfulausar hækkanir.
Það er ekki verið að koma í veg fyrir að það sé mætt eðlilegum kostnaði, að fólk geti staðið undir viðhaldi, heldur að af stað geti farið spírall sem tekur mið af verðmyndun í hagkerfinu. Og þetta er þekkt fyrirbrigði til að hægja einmitt á verðbólgu í landinu og það sé ekki farið í of miklar hækkanir. Þetta þekkist á mörgum mörkuðum þar sem er fákeppni og þó að það megi kannski ekki skilgreina leigumarkaðinn sem fákeppni per se, þá er þetta mjög sérstakt fyrirbæri vegna þess að lífsnauðsyn er að ræða á grunnþjónustu. Það þarf auðvitað í þessu samhengi líka að huga að vernd þeirra sem eru á leigumarkaði. Það er að segja, getur leigusala til að segja upp samningi með stuttum fyrirvara og þess háttar. Þetta eru auðvitað varnir sem hafa verið trassað í þessari ríkisstjórn og það gerir það að verkum að staða leigjenda er mjög óörugg. Þetta eru tímabundnar aðgerðir, bendi hv. þingmanni á. Þetta snýst að koma í veg fyrir verðspíral á svona tímum. Við erum að sjá víða í álfunni Evrópu í dag verið að setja hámark á verð til að mynda hjá orkufyrirtækjum og það er ekkert óeðlilegt að sé gripið til sértækra aðgerða þegar við erum að lenda í svona verðþrýstingi. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðvesturkjördæmis Óli Björn Kárason. Frú forseti, ég hefði nú kosið að hv. þingmaður hefði þá horft á vandann út frá framboðshlið. Það er auðvitað framboðsvandi sem við að glíma og það hefði þá verið betra ef að flutningsmenn hefðu horft til þess að reyna að leysa framboðsvandann í stað þess að fara þessa leið sem að ég er algjörlega sannfærður að mun hafa þveröfug áhrif í þessu góða tilgangi sem að ég veit að flutningsmenn eru. En ég hjó eftir því, þetta tímabundið og það einmitt talað hér hvalrekaskatta og þetta eigi að vera tímabundnir skattar og svo framvegis og meðal annars viðbótar fjármagnstekjuskattur verði settur á og með leyfi forseta ætla ég að vitna beint í greinargerðina verði settur á til að bregðast við ójafnri dreifingu aukinna ráðstöfunartekna eftir að vextir voru lækkaðir og kynnt undir bólumyndun og eignamörkuðum í heimsfaraldrinum. Gott og vel. Segir sig svo að þessi staðhæfing sé rétt. Við getum svo sem rætt það við betra tækifæri. En ef að þessi staðhæfing er rétt, er þá ekki rökin fyrir þessum hvalrekaskatti, tímabundinni hækkun fjármagnstekjuskatts yfir einhver ákveðnu marki, geri ég ráð fyrir sem ég átta mig ekki á hvað flutningsmenn ætla sér, er hún þá ekki brostin? Er hún þá ekki brostin með hækkun vaxta sem hafa átt sér stað? Vegna þess að ef að forsenda fyrir hvalrekaskattinum þegar að kemur að fjármagnstekjuskattinum hafi verið þau að vextir hafi lækkað, að þá bresta rökin fyrir hvalrekaskattinum þegar að við höfum séð stýrivexti hækka hér töluvert skart. Ég get síðan tekið þá umræðu við hv. þingmann hvort að þeir hafi ekki hækkað of skart og of mikið og hvort að önnur stjórntæki hafi ekki verið skynsamlegri í þeim efnum. Það getur verið skemmtilegri umræða undir öðru tilefni. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Kristrún Frostadóttir. Virðulegi forseti, já, við getum verið hérna lengur en 2 mínútur, sé ég. Sko, rót framboðsvanda, rót framboðsvanda er að það var ráðist hér í örvandi aðgerðir og það var farin svo leið að reyna að styðja við heimilin og fyrirtæki í landinu með því að kynda undir eignamörku. Það liggur alveg fyrir að eftirspurnin var ótrúlega á þessum stuttatíma sem að COVID og heimsfaraldur kom inn. Rót framboðsvanda, við erum bara að horfa upp á það meðal annars í núverandi fjárlagafrumvarpi ríkisstjórnarinnar, það er verið að skera niður í framlögum til húsnæðis á milli ára. Þetta er auðvitað vandi sem á sér langan aðdraganda en við fáum beint í fangi vegna þess að það er farið í svo ofboðslega eftirspurnarhvetjandi aðgerðir á skömmum tíma sem setja markaðinn algjörlega úr skefjum og þetta er þessi markaðsbrestur sem ég er að tala og ástæðan fyrir því að við lifum á svona tímum og það er ekki búin að sinna grundvallaratriðum að stundum þarf að fara aðra leiðir til þess að vernda ákveðna hópa. Varðandi viðbótaðan fjármagnstekjuskatt, bólumyndun. Þetta liggur alveg fyrir ef það er hægt að lesa fjölda pappíra þetta. Nú síðast var Gylfi Zoëga sem situr í peningastefnunefnd að tala beint það, eða sat í peningastefnunefnd.
að tala einmitt að þetta hafi verið rótin af þeirri hækkun á húsnæðisverði sem við sáum. Varðandi hvort að þetta sé nú brostið vegna þess að vextir séu farið hækkandi. Ég held að sé nóg að horfa til að mynda bara á fjárlög þessarar ríkisstjórnar og hvað er spáð að komi inn af fjármagnstekjuskatt á þessu ári sem ekkert svo mikið minna en í fyrra. Þannig að það liggur fyrir að það sem fer hátt upp fer ekki jafn hratt niður. Og í öðru lagi þarf líka að hafa í huga að þetta snýst að klóra tilbaka eitthvað af ósanngjarnri rentu sem hafði ekkert að gera með fjárfestingarsnilld þá aðila sem að sátu á ákveðnum eignum í fyrra og hittifyrra, heldur þá staðreynd að þeir voru í umhverfi þar sem allt var á uppleið á sama tíma og heimilin eru núna að mæta hinum endanum á þessum hækkunum. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, það hefur margt gengið ofboðslega vel á Íslandi. En staðan samt þannig að fjöldi fólks í vandræðum vegna hækkandi verðbólgu og hækkandi vaxta. Verðlagseftirlit ASÍ var að birta í dag samantekt á því hvernig hækkanir á helstu kostnaðarliðum, húsnæði, samgöngum, matvöru og heimilisbúnaði birtast í mánaðarlegum útgjöldum hjá mismunandi heimilisgerðum. Þar kemur meðal annars fram að útgjöld fjölskyldu með 2 börn sem býr í eigin húsnæði og með 50 milljóna króna lán hafa hækkað 128.607 krónur á mánuði síðastliðið ár. Mánaðarleg útgjöld hjá einstaklingi í eigin húsnæði með 30 milljóna króna lán hafa hækkað 71.000 krónur. Einstætt foreldri með 2 börn sem býr í eigin húsnæði og með 39 milljóna króna lán greiðir 105.000 krónum meira á mánuði í helstu útgjaldaliði heldur en á sama tíma í fyrra. Svona staðan. Kaupmáttur launa fer rýrnandi. Við sáum þetta í tilkynningu núna síðast í gær frá Hagstofunni, staðfesting á þessu. Kaupmáttur ráðstöfunartekna dróst saman 1,5% á öðrum ársfjórðungi þessa árs miðað við sama ársfjórðungi í fyrra. Greiðslubyrði af húsnæðislánum, hún hefur rokið upp. Við þekkjum alveg dæmi þess hjá fólki sem með óverðtryggð lán á breytilegum vöxtum að vaxtakostnaðurinn hefur jafnvel aukist alltaf 100.000 krónur á síðastliðnu ári, 100.000 krónur á mánuði. Og þegar hér rætt þetta þá vísar hæstv. Ríkisstjórn alla jafna til þess að það hafi þegar verið samþykktar hér mótvægisaðgerðir í júní. En vandinn bara sá að verðbólgan hefur að mestu étið þessar mótvægisaðgerðir upp. Það bara þannig. Og hluti þess sem kallað mótvægisaðgerðir, það var auðvitað bara flýting á lögbundinni hækkun á greiðslum almannatrygginga sem hefðu ellegar þurft að hækka miklu meira núna næstu áramót. Þriðjungur launafólks á erfitt með að láta enda ná saman. Þetta kemur bæði fram í könnun sem varðar Rannsóknarstofnun vinnumarkaðarins framkvæmt í fyrra og í könnun sem fyrirtæki Prósent vann fyrir Fréttablaðið, þar reynda 25%. En þetta allavega býsna stór hópur, þetta skuggalega hátt hlutfall. Og hjá þeim sem með undir 400.000 krónur í heimilistekjur á mánuði þá eiga tæplega 8 af hverjum 10 ekkert eftir í veskinu í lok mánaðar. Svona staðan. Ójöfnuður eins og hann mældur samkvæmt Gini-stuðlinum, hann farinn að aukast milli ára og hlutfall þeirra sem búa við íþyngjandi húsnæðiskostnað, hann fer hækkandi og þar staðan auðvitað verst hjá leigjendum. Þetta bara það sem gögnin segja okkur og núna ég að tala nýjustu gögnin. Ég ekki að tala gögn frá 2020 eða 2019 heldur allra nýjustu gögnin sem við höfum og hljótum að byggja þessa umræðu hér í dag á. Og við getum alveg fagnað því sem hefur gefist vel hérna á Íslandi. Við þurfum ekki að vera að mála stöðugt skrattan á vegginn án þess að einhvern veginn detta í það að loka augunum fyrir því að það bara fullt af fólki sem berst núna í bökkum. Og skylda okkar hérna á Alþingi, skylda okkar sem förum með fjárstjórnarvaldið eða skylda meirihlutans í rauninni auðvitað að bregðast við þessu ástandi og leita allra leiða til að létta undir með fólki í lífsbaráttunni. Kjörin okkar hérna inni, þau eru verðtryggð alveg í bak og fyrir. En það sama verður ekkert sagt alltaf fólk sem reiðir sig með einum eða öðrum hætti á opinbera kerfið, opinbera þjónustu og velferðarkerfið okkar.
Samkvæmt fjárlögum ríkisstjórnarinnar þá eiga barnabætur að rýrna að raunvirði. Vaxtabótakerfið mun líka halda áfram að drabbast niður og ofan á það verðbólguskot sem við höfum verið að glíma við núna undanfarna mánuði og ofan á vaxtahækkanir Seðlabankans þá vill núna hæstv. Fjármálaráðherra og hans ríkisstjórn bæta almennum gjaldahækkunum á venjulegt fólk, flötum gjöldum sem við vitum að bíta fastast á þeim heimilum sem verja hæstu hlutfalli tekna sinna til neyslu. Þetta alveg ofboðslega vond skattapólitík og lýsir einhvers konar skorti á bara raunveruleika tengingu gagnvart venjulegum heimilum á Íslandi. Við svona aðstæður eins og við erum að glíma við núna, þá hlutverk hagstjórnarinnar og ríkisfjármálanna í raun tvíþætt. Annars vegar að verja viðkvæmustu hópana fyrir verðbólgunni, skýla þeim tekjulægstu og hins vegar að kæla hagkerfið með aðhaldi í ríkisfjármálum. Ríkisstjórnin bregst algjörlega í fyrra hlutverkinu. Þau ætla ekki að beita vaxtabótakerfinu og barnabótakerfinu til að verja lágtekjufólk og millitekjufólk í vetur, heldur þvert á móti láta þessi stuðningskerfi rýrna. Og hvað síðara hlutverki varðar, að kæla hagkerfið, þá herkæðinskuli ríkisstjórnarinnar í raun tvíþætt. Hún kemur annars vegar fram á útgjaldahliðinni, þar sem gert ráð fyrir raunlækkun til flestra málaflokka. Þarna ætlunin að í raun fjársvelta almannaþjónustuna, fresta uppbyggingu, draga úr innviðafjárfestingum, fresta því að taka á vandanum í heilbrigðis- og velferðarmálum og hins vegar kemur aðhaldið fram á tekjuhliðinni, eins og ég nefndi áðan. Þar farin þessi leið að þrengja að sérstaklega lágtekjufólki með hærri neyslusköttum, hærri gjöldum á áfengi, tóbak, bensín, hærra bifreiða og kílómetragjaldi og svo framvegis og svo framvegis. Og þannig verið að í raun framkalla tvöfaldan skell fyrir fólkið í lægri tekjuendanum. Þessi heimili fá bæði að kenna verst á verðbólgunni sjálfri og á þeim meðölum sem beitt gegn henni. Þessi þingsályktunartillaga sem þingflokkur Samfylkingarinnar stendur að og hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir mælti hér fyrir rétt í þessu, hún felur í sér aðra leið út úr dýrtíðinni. Við leggjum til að það verði ráðist til þeirra aðgerða sem hér var fjallað um. Hv. þingmaður Óli Björn Kárason hafði á orði að þetta væri svona voða almennt og það væri verið að treysta í raun ríkisstjórn og ráðuneytum að einhverju leyti fyrir útfærslunni og það bara alveg hárrétt hjá hann. Þó það nú væri, ég held að við vitum öll hér í þessum sal að þegar það gripið til grundvallar aðgerða á sviði efnahagsmála, ríkisfjármála og skattamála, þá það oftast þannig að útfærslan búin til inn í ráðuneytum. Ég held að við verðum bara að horfast í augu við það. Þar mesta svigrúmið, þar sérfræðiþekkingin, það þar sem í raun, já, þar sem verkfærin til þess að útfæra svona lagað í hörgul. Það ekkert nýtt og það gildir auðvitað þetta sem og annað. Við leggjum til í fyrsta lagi leigubremsuna sem hér var rædd áðan, að lögfest verði leigubremsa að danskri fyrirmynd með víðtækum undanþágum, meðal annars fyrir leigusala sem hafa þurft að ráðast í nauðsynlegt viðhald. Þetta ofboðslega mikilvæg aðgerð vegna þess að sögulega hefur leiguverð auðvitað fylgt eignaverði á húsnæði og við vitum hvernig eignaverðið hefur þróast undanfarna mánuði. Þetta mikils að vinna að létta undir með leigjendum við þessar kringumstæður, koma í veg fyrir stjórnlausar leiguverðshækkanir núna í framhaldinu. Og þetta líka aðgerð sem heldur aftur af hækkun vísitölu neysluverðs með beinum hætti, spornar þannig með beinum hætti gegn verðbólgu. Í öðru lagi þá leggjum við til að vaxtabótakerfinu verði beitt til að styðja við lágtekju- og millitekjuheimili sem glíma við mikla greiðslubyrði vegna húsnæðislána. Og hér þurfum við náttúrulega bara að hafa í huga að vaxtabótakerfið ekki neitt miðað við það sem áður var. Það búið að brjóta þetta kerfi niður í raun án þess að einhver svona grundvallar umræða hafi farið fram það hér á þinglegum vettvangi. Það var aldrei tekin sú ákvörðun með þingsályktun eða í stjórnarsáttmála að láta vaxtabótakerfið drabbast niður. Það bara eitthvað sem
í raun ríkisstjórnir, síðustu 2 ríkisstjórnir hafa látið gerast svona sjálfkrafa með því að uppfæra ekki til dæmis eignaskerðingarmörkin. Í staðinn hefur þessu stuðningi verið sérstaklega beint til tekjuhæstu heimila í formi skattfríðinda vegna séreignarsparnaðar. Hér var auðvitað áðan talað vissa galla á vaxtabótakerfinu, en það nú bara þannig að sko, meðan kannski þetta kerfi svona einu höggdeifirinn sem hefur verið hannaður hjá skattinum og í fjármálaráðuneytinu til að styðja við tekjulág heimili sem skulda mikið, þá held ég að sé eðlilegt að nota þessar reiknireglur og þetta kerfi til þess að grípa til aðgerða vegna þess að það liggur mjög á þeim aðgerðum. Það verður að styðja við þessi heimili strax og það annaðhvort hægt að gera með því að hækka eignaskerðingarmörkin og gefa þá möguleika á einhvers konar fyrirframgreiðslu eða með einskiptis vaxtaniðurgreiðslu eins og var gert 2011 og 2012. Í þriðja lagi leggjum við auðvitað til að barnabótakerfið verði styrkt, skerðingarmörkin hækkuð og í fjórða lagi leggjum við til tekjuöflunaraðgerðir sem samtals munu fela það í sér að þetta þingmál í raun afkomubætandi fyrir ríkissjóð og mun sporna gegn þessu. Þá tekur til máls hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis, Jakob Frímann Magnússon. Virðulegi forseti, ég vil þakka þeim sem hér hafa lagt gott með sér og hugurinn að baki þessari samstöðu hugmynd. Hv. þingmanns Kristrúnar Frostadóttur er góður. Til að ná samstöðu þá þarf auðvitað samstöðu fleiri flokka en þeirra sem hér skipa minnihlutann. Til að þetta megi verða þarf að ná samstöðu helst með öllum þingmönnum. Ég held að flestir séu sammála að staðan grafalvarleg og margt í þessu gangverki okkar því miður mjög ófullkomið. Margt af þeim lögum sem við höfum hér látið okkur hafa undanfarin ár eru neyðarlög. Eins og verðtryggingin flokkast undir neyðarlög síns tíma. En ég ætla að spyrja einnar spurningar hæstv. Þingmann Kristrúnar Frostadóttur, áður en hún lætur sig hverfa. Vegna þess að ég ekki viss að við eigum að vera að benda mikið á sökudólgana í þessu, þess að það eru svo margir sem að kalla mætti til á sakamannabekk en því var að skipta. Hér kom fram áðan að 5% húsnæðis félagslegt húsnæði hér á Íslandi, ekki satt. Og ég held að félagslega húsnæði, víst mætti hafa stækka þann prósenthluta verulega, en þetta galskapur húsnæðismarkaðar sem geldur örmyntar, hárra vaxta, verðtrygginga og spíralvirkana. Meðal annars hefði ég viljað taka til umræðu hér fasteignagjöld sem einhvers konar óstöðvandi spírall. Menn smáfyrirtæki sem borgaði 1,5 milljón í fasteignagjöld fyrir 3 árum borgar í dag sem borgaði 1,5 milljón fyrir 3 árum borgar 3 milljónir í dag. Og það getur hent hvern sem launalítinn mann sem býr í einhverju götu og allt í einu selt fyrir einhverju upphæð, góða upphæð í götunni. Nú þá honum refsað fyrir það. Fasteignagjöldin bara hækka á hann bara árið eftir því að það seldi einhverju vel í götunni. Þá allt gangverki komið af stað. Þannig að spíralkerfið í sambandi við fasteignagjöld þau bitna á öllum, hvort sem það eru einstaklingar eða rekstraraðilar. Skulum taka það inn í þessa mynd og reyna að fá heildarmyndina í þessu sem skýrasta og réttlátasta og leiðum að bendi fingra á einn, þá bendum að 3 fingrum á sjálfa sig. Og ég held að við verðum að viðurkenna það að 80% landsmanna sem að búa hér á höfuðborgarsvæðinu, þeir eiga í mestum vandræðum með að finna hér húsnæði, hvort sem það til kaups eða leigu, vegna þess að höfuðborgin sjálf hefur vanrækt algjörlega það að bjóða hér nýjar lóðir til þróunar og fjölgunar á valkostum í húsnæði. Það stærsta ástæðan fyrir þessu stórfellda húsnæðisskorti sem drífur upp verðið
og leið og fasteignagjöldin hækka og þá hækkar leigusalinn, verður hann að hækka leiguna. Þá er komið meira verð á húsnæði, þá hækkar fasteignagjöldin ennþá frekar. Mælikvarðinn þar er algalinn, en við lifum í einhverju undarlegu hjóli sem mætti líkja við einhvers konar rafmagnsveituhjól þar sem að hamstrarnir, almenningur sem annaðhvort á ekki húsnæði eða er að berjast í bökkum við það að borga af húsnæðinu, hamstrarnir knýja áfram hjólið sem er í eigu fjármagnseigendanna og hjólið knýr áfram einhvern rafal sem að spinnur upp verðmæti eigandahjólsins. Þetta er myndin eins og ég sé hana. Við verðum að ná samstöðu að taka á þessu sameiginlega með öllum þingmönnum, því ef að ríkisstjórnin er ósátt við framsetningu eða ásakanir eða það að vera gerð ábyrg fyrir því öllu sem að aflaga hefur farið á stríðs- og Covid-tímum, þá verður engin samstaða. Ég held að við þurfum að nálgast þetta auðmýkt. Margt af því sem að hér var sagt hefði alveg getað komið úr munni Ástu Lóu Þórsdóttur. Mér fannst á tímabili, ég var að hlusta á hana og mér finnst þetta allavega hugurinn sem að baki býr. Hann er fyrst og fremst til að vernda hina viðkvæmustu í samfélaginu sem að standa hér algjörlega varnarlausir gegn 100.000 kallinum plús á mánuði sem að hv. þingmaður Jóhann Páll nefndi hér áðan. Þannig að þetta er flókið mál og það er ekki svo gott að benda fingrum á veiru eða stríðsástand. Við erum líka að viðurkenna að við sjálf erum, maður eins og ég ólst upp í 120% verðbólgu ástandi og þar var bara svona frumskógarlögmál það að bjarga sér frá einum tíma til annars, verðgildi hlutana einhvern veginn að brann upp og það er viðvarandi glannaskapur hér í fjármálum og okurtilhneiging af öllum vígstöðum. Og það er undir yfirvarpi í mörgum tilfellum, þetta er út af stríðinu, þetta er út af COVID. Stundum hefur það ekkert með það að gera. Það er bara verið að okra okkur á öllum mögulegum vígstöðum og það þenur þetta allt saman upp, þetta blessaða kerfi okkar. En ég vil bara spyrja tvennt. Það sem nefnt var með fjármagnstekjuskatt sem dulbúnar tekjur, hvað nákvæmlega er hér verið að vísa í, hvort að virkilega við erum ekki að ná utan skattheimtuna sögum fjármagnstekjuskattslagana og hitt hvort að við getum ekki orðið ásatt það að menn hafi hreinlega ekki séð fyrir að það sem að hljómar of gott til að vera satt reynist yfirleitt vera of gott til að vera satt og það reyndist með þessari ægilegu gilli tilboðar Seðlabankans vera of gott til að vera satt. Það var hægt að fá peninga svona ódýrt á Íslandi allt í einu. Dreif allt gangverkið upp, allir vildu endurfjármagna, allir vildu kaupa og það var bara ekkert framboð. Þannig að markaðurinn er komin algjörlega úr böndum. Ungt fólk á Íslandi í dag á í rauninni engra kosta völ, sé það ekki af einhverjum aðalsættum annar en að biðja pappa og mömmu að skrifa upp á fyrir sig og slá alla í kringum sig til láns liðveislu. Er það ekki bara rétt að við viðurkennum að hér sá enginn fyrir hvaða áhrif vaxtalækkunin hafði? Húsnæðismarkaðurinn með öllum þessum vöxtum, vaxtaverkjum, verðbólgum og hliðarverkunum er búinn að koma okkur í þessa rosalega erfiðu stöðu sem er verið að reyna að bregðast við hérna. En við skulum ekki benda á þessa bekki þegar kemur á húsnæðisvandanum. Það er næsti bær, hérna Ráðhúsið. Takk. 2 hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar. Fyrstu til að veita andsvar er hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Kristrún Frostadóttir. Forseti, já, þetta er mjög skammur tími til að bregðast við svona stórum spurningum, en við getum kannski skipti á milli okkar í andsvörum hér. Til að takast á við það sem varst að tala varðandi fjármagnstekjurnar, þá er staðreyndin svo að einstaklingar sem eru með atvinnurekstur og sérstaklega félagi kringum þann atvinnurekstur, þeir geta í rauninni skammtað sér launatekjur. Og þeir geta sagt bara á sínum reikningum að svona mörg prósent af því sem ég með í tekjur eru fjármagnstekjur og hitt eru launatekjur og skilgreina þá í rauninni hversu háa skatta þeir borga. Af því að þú borgar miklu lægri skatt af fjármagnstekjum en á launatekjum. Á Norðurlöndunum, til að mynda í Noregi, er það þannig að það er bara reiknað, það er skoðað ársreikningu fyrirtækisins
hversu háar eignirnar eru. Síðan bara viðmiðunarávöxtunarkrafa sem tekur með ríkisvöxtum eða einhverju svona almennri ávöxtunarkröfum í landinu sem reiknar þá hvað þessar eignir gætu hafa vaxið í virði og þar með talið fjármagnstekjur viðkomandi aðila. Og síðan bara restin skattlausar launatekjur. Og þetta mjög þekkt leið til þess að komast undan skattlagningu. Það alls ekkert allir, bara fullt af fólki sem notar slík félög sem telur heiðarlega fram launatekjur. En það hópur af fólki sem gerir það ekki. Og þetta ein leið til skattundanskota. Þetta ekki breyting á skattkerfinu. Þetta í rauninni bara leið til þess að innheimta rétta skatta. Varðandi hvort að lækkun vaxta hafi skapað húsnæðisbólu eins og hv. þingmaður Óli Björn Kárason var líka að ræða hérna áðan. Nú hef ég 30 sekúndur. Þetta bara staðreynd sem hægt að sjá skrifa víða, svona virka eignamarkaðir. Seðlabankinn sjálfur hefur lýst því yfir að þetta eitt af markmiðum vaxtalækkunar að örva eignamarkaði. Það að örva eignamarkaði. Þannig að þetta var fyrir sér, það var ákvörðun tekin að fara þessa leið. Ef ríkið hefði brugðist fastar við, stigið stærra skref fyrr, þá hefði Seðlabankinn ekki þurft að grípa til þess ráðs að fara í svona hraða vaxtalækkun og örva eignamarkaði. Það snýst gagnrýnin, hvort þú beitir ríkinu eða Seðlabankanum, vegna þess að það hliðaráhrif af vaxtalækkun. Þá svarar andsvari. Hv. þingmaður fellur frá. Þá veitir andsvar hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir sína ræðu. Af því hér var komið inn á það að áhrifin af þessari vaxtalækkun væri eitthvað sem kannski enginn hefði séð fyrir eða eitthvað slíkt, þá má ég nú kannski bara til með að nefna það að fyrsti flutningsmaður þessa máls, hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir, var gargandi þetta á torgum mánuðum saman í miðjum heimsfaraldri að fólk þyrfti aðeins að passa sig þegar kemur að mjög skörpum vaxtalækkunum, að þær augljóslega hefðu mjög örvandi áhrif á eignamarkaði sem geti komið okkur í koll síðar. Þannig að mér fannst svona aðeins kannski mér fannst þetta svolítið skemmtilegt samhengi að hér var talað eins og þetta væri eitthvað sem enginn hefði getað séð fyrir þegar það þótti nú mörgum hv. þingmaður Kristrún Frostadóttir óttalegur fýlupokki þegar hún var að stíga fram í fjölmiðlum trekk í trekk og benda á þetta. Hitt sem ég vildi bara rétt gera athugasemdir við það sem hér kom fram húsnæðisvandann og Reykjavíkurborg. Ég held að það megi alveg halda því til haga að Reykjavíkurborg hefur verið í fararbroddi þegar kemur að sérstaklega félagslegri húsnæðisuppbyggingu á undanförnum árum. Staðan þannig að 36% landsmanna búa í Reykjavík en meira en 70% íbúða í almenna íbúðakerfinu hafa risið í borginni síðan 2016. En svo hafa líka bara verið slegin met í úthlutun lóða almennt á þessu sama tímabili. Við sjáum að fjöldi útgefinna byggingarleyfa hefur verið langt umfram þær framkvæmdir sem raunverulega ráðist í. Og samkvæmt talningu Samtaka iðnaðarins í fyrra þá voru 900 fleiri íbúðir í byggingu í Reykjavík en í öllum öðrum sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu til samans. Þannig að hér finnst mér aðeins svona einhvern veginn hv. þingmaður vera að lepja upp svona áróður frá kannski, meðal annars bara sérhagsmunaöflum sem á í rauninni ekki við rök að styðjast. Þá svarar andsvari hv. 8. þingmaður Norðausturkjördæmis Jakob Frímann Magnússon. Já, virðulegi forseti, ég vil þakka hv. þingmanni og þingmannum fyrir sín innlegg hér. Ég átti nú ekki við að það enginn hreyft við þessu samhengi á milli lækkaðra vaxta, allar tíðis vaxtalækkunar, heldur átti ég nú við kannski að stjórnvöldin eða Seðlabankinn sem stóð fyrir þessu hefði ekki séð þetta nægilega vel fyrir. Að þetta var kannski ætlað atvinnulífinu til góða en var fyrst og fremst hvati til þess að allir hlaupi og fóru að endurfjármagna og kaupa og stækka við sig. Það var það sem ég átti við. Ég heyrði nú margt af því sem Kristrún sagði á sínum tíma. Nú hitt það auðvitað, hér hvað sem að önnur sveitarfélög að aðhafast, þá straumur fólks alls staðar á landinu á undanförnum árum og áratugum hefur verið að landsbyggðinni til Reykjavíkur og það mátti alveg sjá það fyrir löngu síðan. Við þurfum að gera stór átak í samgöngum í höfuðborginni, stór átak í að fjölga lóðum og húsnæði. Eflaust velmeinandi stjórnmálamenn reyndu að gera eitthvað í því, en það var bara ekki nóg að gert með að það aðstæður.
Þannig að við erum ekki að reyna að finna sökudólginn, við erum bara að benda á stóra samhengið, að þetta samspil þátta sem mennskir menn, breyskir og ófullkomnir, eins og við öll erum, sá ekkert endilega fyrir. Og þetta dálítið eitraður kokteil sem við stöndum andspænis núna og hér réttilega verið að reyna að bregðast við. Og við öll, held ég, með einum eða öðrum hætti erum sammála því að þau eru að bregðast við. Verja viðkvæmasta fólkið, það er aðalmálið, og svo reyna að stemma stigu við þessu spilverki hjólsins og hamstrana sem að skilur hamstrana eftir lafmóða en eigendur hjólsins eftir moldríka. Og þar er einhvern veginn ekki margir góðir kostir í boði að óbreyttu, en ég segi, ef við ætlum að ná samstöðu, reynum það bara að gera það með friðsemd og vinsemd að leiðarljósi og þá kannski fáið þessu tónum ekki línuðan. Fellur frá. Þá tekur til máls, andsvörum er lokið, þá tekur til máls hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Mig langar aðeins að ræða hérna vaxtabætur. Samkvæmt svari fjármála- og efnahagsráðherra við fyrirspurn minni frá síðasta þingi áhrif hækkunar fasteignamats liggur fyrir að vegna þess muni 2.800 framteljendur missa réttinn til vaxtabóta næstu áramót. Það þýðir að 2.800 fjölskyldur sem hefðu átt rétt á vaxtabótum áður en fasteignamat eigna þeirra hækkaði munu ekki eiga hann þó að aðstæður þeirra séu í raun verri en áður vegna hækkandi vöruverðs í blússandi verðbólgu og gríðarlegrar hækkunar vaxta. Jafnframt kemur fram í svari ráðherra að áætlað sé að allt að 90% þeirra sem þó fá vaxtabætur muni verða fyrir auknum skerðingum þeirra vegna hærra fasteignamats. Hjá 90% þeirra sem þó fá vaxtabætur verða þær skertar á sama tíma og húsnæðiskostnaður er hærri en nokkru sinni fyrr. Þetta nær ekki nokkuri átt. Samkvæmt svari ráðherra kemur ekki til greina að hækka skerðingamörk vaxtabóta vegna hækkandi fasteignamats. Í svarinu kemur fram að spenna sé mikil í þjóðarbúinu á alla mælikvarða sem kalli á aðhald á sviði peninga og ríkisfjármála. Í svari ráðherra segir orðrétt: hækkun eignaskerðingamarka myndi draga úr sjálfvirkri sveiflujöfnun kerfisins þvert á hagstjórnarstefnu stjórnvalda og myndi eingöngu gagnast íbúðareigendum, einkum þeim sem hafa orðið eignameiri vegna hækkunar íbúðaverðs. Tilvitnun lýkur. Með öðrum orðum, þið getið étið það sem út í frís. Í svari fjármálaráðherra fannst honum einnig ástæðu til að benda á það í þessu samhengi að fjárhagsstaða heimilanna hafi almennt styrkst síðustu ár þvert á tekjuhópa og að fjárhagsstaða fólks sem býr í eigin húsnæði hafi styrkst sérstaklega vegna mikillar hækkunar húsnæðisverðs. Nú er það svo að ég vildi óska að ekki væri þörf á vaxtabótum. Barátta mín snýst frekar að bankarnir fái ekki að blóðmjólka heimilin og græða stórkostlega á því en að svo komi ríkið með plástur í formi vaxtabóta og leggji út í kostnað til að bæta heimilunum skaðann sem bankarnir hafa valdið úr vösum heimilana sjálfra, þar að segja skattgreiðenda. Það er eitthvað mjög öfugsnúið við það. En að því sögðu eru vaxtabætur nauðsynlegar þegar staðan er eins og hún er og svar fjármálaráðherra byggir á vandræðalega röngum forsendum og vanþekkingu eða blindu á nokkrum staðreyndum málsins, eins og til dæmis að hækkun fasteignaverðs styrkir ekki lausafjárstöðu fólks. Hækkun fasteignaverðs eru ekki peningar í vasa. Hækkun fasteignaverðs eykur ekki ráðstöfunarfé heimilanna og hækkun fasteignaverðs hefur engin áhrif fyrr en fasteign er seld, en þá þarf líka að kaupa aðra fasteign dýrara verði en annars, þannig að þegar upp er staðið er hagnaðurinn í raun. Hver er þá hagnaðurinn í raun? Það má allavega velta því fyrir sér. Það er þyngra en tárum taki að fjármálaráðherra landsins skuli ekki sýna meiri skilning á stöðunni sem blasir við, en hún er einfaldlega sú að 2.800 fjölskyldur sem hafa það lágar tekjur og skulda það mikið að þær hefðu átt að fá vaxtabætur áður en vextir fóru að hækka, munu ekki fá þær þegar vextir hafa hækkað svo að skuldabyrði þeirra hefur aukist 10.000 á mánuði. Vegna þess að verðmat á íbúðum þeirra hefur hækkað á pappír þó að ráðstöfunartekjur þeirra séu þær sömu áður.
Að svipta þetta fólk vaxtabótum heitir einfaldlega að ráðast á garðinn þar sem hann er lægstur. Það hljótum við öll að vera sammála, hvað svo sem okkur finnst vaxtabætur að öðru leyti. Þá tekur til máls hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Jóhann Páll Jóhannsson. Já, virðulegi forseti, ég vil taka undir það sem hér kom fram. Ég las einmitt þetta svar hæstv. Fjármálaráðherra við fyrirspurn hv. þingmanns af athygli. Og það er auðvitað ákveðin rökvilla þarna. Það er látið eins og það er einhvern veginn horft fram hjá því að auðvitað að þegar kemur að glímunni við verðbólgu þá er auðvitað aðhaldsstig ríkisfjármálanna í heild sinni sem skiptir máli. Ég man til dæmis ekki til þess að ríkisstjórn Jóhönnu Sigurðardóttur hafi verið gagnrýnd sérstaklega fyrir það af hægrimönnum og fólkinu sem vildi aðhald eftir hrun ég man ekki til þess að það hafi verið gagnrýnt sérstaklega að þá voru vaxtabætur alveg snarhækkaðar til þess að verja skuldsett heimili og þeim var beint þá í auknum mæli til tekjulægstu heimilanna en svo var aðhaldsstigið tekið út á öðrum stöðum, sérstaklega til dæmis gagnvart tekjuhærri hópunum. Það þarf auðvitað að horfa á aðhaldsstigið í heild. Þetta er ofboðslega ódýr afsökun einhvern veginn fyrir því að halda áfram að láta vaxtabætur skerðast alveg í hörgul. Ég vildi nú bara í seinni ræðunni minni í rauninni klára umfjöllun mína þetta þingmál. Ég var rétt kominn þangað í málinu þar sem við tölum barnabætur, barnabótakerfið. Og ég held að það sé gríðarlega mikilvægt að þar séu fjárhæðir og skerðingamörk hækkuð til þess að mæta sérstaklega þá hækkunum á nauðsynjavörur fyrir fjölskyldur. Í fjárlagafrumvarpi ríkisstjórnarinnar er gert ráð fyrir rýrnandi barnabótum og óbreyttum skerðingamörkum og við þetta verður ekki unað. Stefna Samfylkingarinnar er skýr að á Íslandi eigi að vera við lýði sterkt, almennt barnabótakerfi fyrir lágtekjufólk og millitekjufólk eins og á hinum Norðurlöndunum. Að það verði að draga mjög rækilega úr tengingunum í kerfinu, þetta eigi að vera mjög almennur stuðningur. Og núna þegar barnafjölskyldur finna fyrir hækkandi greiðslubyrði og rýrnandi kaupmætti þá er það allra minnsta sem við getum gert að láta viðmiðunarmörkin fylgja verðlagi og svo væntanlega kauphækkunum eftir að verður samið launaþróun næstu ára. Í fjórða lagi þá leggjum við til í þessari þingsályktunartillögu að það verði farin allt önnur leið í tekjuöflun heldur en ríkisstjórnin boðar. Við viljum að það verði ráðist í sértækar aðgerðir til að sporna við þenslu, auka jöfnuð í samfélaginu og bæta afkomu ríkissjóðs. Við viljum að það verði girt fyrir að launatekjur séu ranglega taldar fram sem fjármagnstekjur. Þetta getur skilað ríkissjóði allt að 8 milljörðum króna að mati hagdeildar ASÍ. Og við viljum leggja viðbótarskatt á fjármagnstekjur vegna stöðunnar í efnahagslífinu og vegna hinnar ójöfnu dreifingar aukinna ráðstöfunartekna sem við höfum horft upp á núna frá heimsfaraldri. Og loks viljum við leggja sérstakt álag á veiðigjöld stærstu útgerðarfyrirtækjanna, þeirra sem halda á mestum fiskveiðikvóta. Og með þessum aðgerðum sem ég hef núna farið yfir og þetta er seinni ræðan, þetta er beint framhald af þeirri fyrri, með þessum aðgerðum þá erum við í rauninni að slá tvær flugur í einu höggi. Við erum annars vegar að verja heimilin með mjög markvissum hætti fyrir verðbólgu og vaxtahækkunum og hins vegar þá eru þetta allt saman aðgerðir sem eru til þess fallnar að berja niður verðbólguna. Þingmenn stjórnarliðsins tala gjarnan eins og við í Samfylkingunni viljum bara eyða en staðreyndin er sú að leið Samfylkingarinnar felur í sér meira aðhald í ríkisfjármálum heldur en fjármálapólitík ríkisstjórnarinnar. Þetta er bara staðreynd. Þær skattahækkanir sem ríkisstjórnin boðar, gjaldahækkanirnar á almenning, þær eru þess eðlis að þær munu leka beint út í verðlagið. Hið sama gildir ekki okkar tekjuöflunartillögur og auðvitað enn síður
leigubremsuna sem mun beinlínis sporna gegn hækkun vísitölu neysluverðs með beinum hætti. Á endanum þetta bara þannig að sú efnahagspólitík sem verið að reka, hún elur á sundrungu, grefur undan samstöðu og við verðum að skipta kúrs. Sú leið sem hér lögð fram, hún sanngjörn og skynsamleg. Þetta góð hagstjórn, góð velferðarpólitík og ég hvet þingmenn úr öllum flokkum til að sameinast þessar aðgerðir. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið. Tillagan gengur nú til síðari umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það samþykkt. Tekið fyrir 10. dagskrármálið, vextir og verðtrygging og fleira, aðgerðir til að sporna við áhrifum verðbólgu á húsnæðislán og húsaleigu. Frumvarp 12. mál, þingskjal 12, fyrri umræða. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis, Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Ég mæli hér fyrir frumvarpi til laga breytingu á lögum vexti og verðtryggingu og húsaleigulögum, aðgerðir til að sporna við áhrifum verðbólgu á húsnæðislán og húsaleigu. Meðflutningsmenn mínir eru Eyjólfur Ármannsson, Guðmundur Ingi Kristinsson, Inga Sæland, Jakob Frímann Magnússon og Tómas A. Tómasson. Í frumvarpinu eru lagðar til lagabreytingar sem miða að því að frá 1. janúar 2023 til 31. desember 2023 skuli vísitala neysluverðs eins og hún stóð í nóvember 2022 gilda verðtryggingu neytendalána og fasteignalána til neytenda. Einnig eru með frumvarpinu lagðar til samsvarandi takmarkanir á leigu íbúðarhúsnæðis í hlutfalli við breytingar á vísitölu neysluverðs á tímabilinu frá 1. janúar 2023 til 31. desember 2023. Frumvarp þetta var fyrst lagt fram leið og þing hófst á síðasta ári og ég komst að til að mæla fyrir því þann 18. janúar síðastliðinn. Og þá var miðað við að þessi breyting myndi gilda allt þetta ár en nú miðað við að verðtryggðar skuldbindingar neytenda, hvort sem vegna lána eða leigu, muni ekki taka breytingum til hækkunar á næsta ári, 2023. Til einföldunar má kalla þetta frystingu á verðtryggingu á lánum og leigu og við getum öll séð í hendi okkar hversu miklu máli þessi frysting hefði skipt á þessu ári. Og vonandi látum við það okkur að kenningu verða og látum ekki annað af líða án þess að gera það sem við hefðum átt að vera löngu búin að gera. Ég bendi á að ekki verið að leggja neinar afturvirkar breytingar til sem myndu auka flækjustigið verulega, heldur eingöngu verið að koma í veg fyrir frekari skaða en þann sem þegar orðinn. Það einnig vert að vekja athygli á að þegar frumvarpið var fyrst lagt fram var ekki hafið stríð í Úkraínu. Við vorum hins vegar rétt að stíga út úr takmörkunum vegna heimsfaraldurs og alveg ljóst í hvað stefndi, enda virðiskeðjur viðskipta og varnings víða rofnar eftir heimsfaraldurinn og margir í sárum. Ríkisstjórnin kaus samt að aðhafast ekkert, heldur hélt sig við möntruna góða stöðu heimilanna eins og þar væri hægt að setja öll heimili landsins undir sama hatt. Því þó meðaltöl hafa verið góð og þau í efstu tekjutíundunum sem hífa meðaltölin upp hafi það mjög gott, þá ekki hægt að segja það sama þau sem í neðri eða neðstu tekjutíundunum en það einmitt fólkið sem hefur verið fast í gildru verðtryggðra lána eða á leigumarkaði þar sem flestir samningar eru einnig verðtryggðir. Stríðið í Úkraínu sem kom okkur öllum á óvörum hefur vissulega haft áhrif bæði á verðbólgu og neysluvísitölu en þó ekki í þeim mæli sem ríkisstjórnin vill að þjóðin haldi. Verðbólguskot og erfiðleikar hefðu alltaf komið í kjölfar heimsfaraldurs þó það hefði hugsanlega verið mun mildara en raunin hefur verið. En hér á landi bætist við skelfilegt ástand á húsnæðismarkaði sem algjörlega á ábyrgð stjórnvalda hvaða nafni sem þau nefnast. Það ljóst að hefði þetta frumvarp verið samþykkt og þessi frysting gilt fyrir þetta ár hefði það skipt gríðarlega miklu máli fyrir þær þúsundir sem verst hafa það, ekki hvað síst öryrkja og annarra sem hafa á litlu að moða en greiða himinháa leigu sem hefur hækkað 10.000 á undanförnum mánuðum og einnig þá sem rétt náðu að komast inn á húsnæðismarkaðinn með því að taka verstu lán í heimi. Þau munu borga þessa verðbólgu dýrum dómum á næstu árum þannig að þegar þessi tími grimmdalegra vaxtahækkana og verðbólgu verður ekkert nema fjarlæg minning í huga okkar sem þrátt fyrir allt horfum á lánin okkar lækka hver mánaðamót
mun koma að skuldadögum hjá þeim sem nú í svikaskjóli verðtryggðra lána og allt of mörg heimili munu ekki standast það. Málið var hins vegar svæft í nefnd þangað til Flokkur fólksins setti það í forgang í þinglok og ég fékk að mæla fyrir því aftur og þá var það afgreitt úr efnahags- og viðskiptanefnd. Við atkvæðagreiðslu hér í þessum sal var því síðan vísað til ríkisstjórnarinnar þar sem það virðist hafa dáið drottni sínum, að minnsta kosti hefur ekkert spurst til þess síðan. Á meðan versnar staða heimilanna stöðugt þannig að ég sé mér ekki annað fært en að leggja þetta fram aftur. Í greinargerð með frumvarpinu stendur, með leyfi forseta: Frumvarp þetta var áður lagt fram á 152. löggjafarþingi og nú lagt fram efnislega óbreytt að öðru leyti en því að dagsetningar gildistíma hafa verið uppfærðar. Heimsfaraldur kórónuveiru hefur leitt til verulegs efnahagssamdráttar og síhækkandi verðbólgu sem hefur enn aukist vegna stríðsreksturs rússneska hersins í Úkraínu. Þrátt fyrir möguleika á endurfjármögnun með óverðtryggðum lánum geta fjölmörg heimili ekki breytt skuldum sínum þannig vegna íþyngjandi skilyrða eða kostnaðar. Þau sem greiða af verðtryggðum lánum eða húsaleigu eru berskjölduð gagnvart þessu ástandi. Nauðsynlegt að vernda heimili landsins fyrir hörðustu áhrifum verðbólguskots. Lagt til að ákvæði til bráðabirgða verði sett í lög vexti og verðtryggingu og húsaleigulög sem kveða á að verðtryggðar skuldbindingar neytenda skuli ekki taka breytingum til hækkunar á tímabilinu 1. janúar 2023 til 31. desember 2023. Að tímabilinu loknu taki slíkar skuldbindingar aftur breytingu með hefðbundnu sniði, jafnframt miðist þær þá aðeins við breytingu á vísitölu neysluverðs frá næstliðnum mánuði, að öðrum kosti yrði hætta á því að verðtryggðar skuldbindingar neytenda myndu stórhækka strax að tímabilinu loknu og að lánastofnanir og leigusalar myndu halda sér höndum í nýjum samningum í þeirri von að fá tímabilinu loknu fulla árshækkun vísitölu á skuldbindingarnar. En það kæmi illa niður á neytendum sem ekki geta losnað undan þeim á tímabilinu. Tilvitnun lýkur. Það þarf ekki að útlista fyrir þingheimi hvernig verðbólgan geisar bæði hér og út allan heim. Sá stóri munur þó á okkur og öðrum löndum að hér á landi hækka lán margra okkar og leiga í takt við vísitölu neysluverðs. Þau ósköp tíðkast hvergi annars staðar í heiminum. Og þess vegna verða áhrif verðbólgu alltaf mikið verri og alvarlegri hér á landi en annars staðar í heiminum og við erum misvel í stakk búin til að takast á við það. Það óhætt að fullyrða að leigjendur standi einna verst að vígi. Bæði vegna þess að það eru tekjulægstu hópar samfélagsins sem eru fastir á leigumarkaði, eins og til dæmis einstæðir foreldrar og öryrkjar, en líka vegna þess að leigusamningar eru nær allir verðtryggðir og áhrif hækkandi vísitölu munu strax hafa mikil áhrif á þá. Þegar leið á síðasta ár voru strax komin dæmi leigusamninga sem höfðu hækkað tugi þúsunda og þeim hefur bara fjölgað og staða leigjenda versnað enn frekar, enda var ekkert að gert. Þegar fólk hefur lítið á milli handanna skiptir hver hækkun upp á 5.000, 10.000 eða 20.000 krónur á hverju mánuði gríðarlega miklu máli og leiga hefur víða hækkað mun meira en það. Þessir peningar eru hreinlega ekki til á mörgum heimilum. Það því þörf á fyrirbyggjandi lausnum. Öryrkjar eru margir á leigumarkaði og ljóst að flestir sem þar eru standa illa fjárhagslega, jafnvel svo að þau eigi ekki til hnífs og skeiðar út mánuðinn. Þarna að ræða viðkvæmasta fólkið okkar og það þarf að verja fyrir þeim áföllum sem framundan eru. Leigjendur, sérstaklega þeir sem leigja hjá stórum hagnaðardrifnum leigufélögum, standa illa að vígi gagnvart þeim og hækkandi leiguverði. Þetta jafnan lágtekjufólk. Oft einstæðir foreldrar og öryrkjar sem hafa ekki nein önnur hús að venda og eiga vart til hnífs og skeiðar, þó að auknar húsnæðishækkanir auki ekki enn á erfiðleika þeirra. Raunveruleg staða fólks ekki alltaf í samræmi við opinberar tölur. Það var í ársbyrjun 2020 sem verðbólgan fór að skríða við verðbólgumarkmið. Hafi leigan fylgt vísitölunni sá sem borgaði 280.000 í leigu í janúar 2020 að borga 328.000 í dag. Á meðan fær ellilífeyrisþegi sem ekki með heimilisuppbót útborgaðan lífeyrir upp á 250.000 krónur og lægsti örorkulífeyrir 258.000. Hugsum aðeins það. Til að eiga fyrir leigu sem hefur hækkað 48.000 krónur á mánuði þurfa laun að hækka tæp 64.000 bara til að eiga fyrir þessum eina lið. Þá ekki verið að taka með í reikninginn þá holskeflu af öðrum verðhækkunum sem framundan eru og þeir sem eru með 500.000 krónur á mánuði fá 371.000 krónur útborgaðar. Til að koma útborguðum launum í 400.000 þurfa laun að hækka í 540.000.
En leiga getur hækkað meira en þetta og ég veit raunverulegt dæmi að leiga einstaklings hækkaði úr 280.000 í 320.000 kr. á rúmu ári. Hvaða þýðingu mun slíkur kostnaðarauki heimilanna hafa í komandi kjaraviðræðum og hvers konar skilaboð eru þessar hækkanir inn í þær? Augljóslega munu verkalýðsleiðtogar hafa þessar tölur í huga í samningaviðræðum haustsins, enda launahækkanir eina leið launþega til að standa undir þessum hækkunum. Við þurfum að skoða hækkun lána og leigu í því samhengi. Rétt fyrir ofan leigjendur í fæðukeðjunni eru þeir sem eru með verðtryggð lán. Þar líka oft að ræða fólk sem hefur ekki mikið á milli handanna og rétt komst inn á húsnæðismarkaðinn með því að taka óhagstæðustu lán sem fyrirfinnast í víðri veröld. Það sem þó ólíkt með þessum hópi og leigjendum að hann mun ekki finna svo mikið fyrir hækkandi húsnæðiskostnaði alveg strax. Mánaðarlegar afborganir þessa hóps munu vissulega hækka í takti við vísitölu neysluverðs en vísitölutengingin mun ekki koma niður á þeim af fullum krafti fyrr en eftir nokkurn tíma. Þegar þar að kemur verður ekki við nokkuð ráðið og þaðan í frá munu mánaðarlegar afborganir þeirra sem eru með verðtryggð lán hækka í veldisvexti út lánstímann. Ég skoðaði veruleika þeirra sem taka verðtryggð lán með því að fara inn á reiknivél Landsbankans og skoða greiðsluáætlun fyrir 40 millj. kr. lán til 25 ára sem tekið í dag. Fyrst má nefna að greiðslubyrði óverðtryggðs láns á 7% vöxtum til 25 ára 283.000 á mánuði og sú upphæð á að haldast óbreytt út lánstímann og ekkert nema vaxtahækkanir getur breytt því. En þær fara vonandi ekki mikið hærra en þetta auk þess sem vextir munu lækka aftur áður en yfir lýkur. Verðtryggða lánið hins vegar á 2,3% vöxtum og fyrsta greiðslan af því og svo eina sem greiðslumatið tekur tillit til 177.000 kr. Þarna munar 110.000 kr. sem fólki hreinlega selt sem lausn sem freistandi fyrir marga. Þó því stæði vissulega líka til boða að taka óverðtryggt lán til 40 ára með lægri greiðslubyrði. En eftir tæp 5 ár afborgun verðtryggða lánsins komin upp í 283.000 og búin að ná afborgunum af því óverðtryggða og þá fyrst byrjar ballið fyrir alvöru. Eftir 10 ár afborgun verðtryggða lánsins komin upp í 450.000 á meðan afborgun óverðtryggða lánsins ennþá 283.000. Eftirstöðvar óverðtryggða lánsins þá komnar niður í 31,5 milljónir en eftirstöðvar verðtryggða lánsins komnar upp í 68,6 milljónir. Eftir 10 ár eftirstöðvar verðtryggða lánsins meira en tvöfalt hærri en þess óverðtryggða. Eftir 15 ár hefur afborgun verðtryggða lánsins hækkað 546.000 og komin upp í 723.000 á mánuði, á meðan afborgun óverðtryggða lánsins ennþá 283.000. Ef miðað við 35% mörk Seðlabanka Íslands sem að neyða marga í verðtryggð lán, þá þarf þessi lántakandi að vera komin á ráðherralaun á þeim tíma með 2 milljónir í laun á mánuði. Eða gerum við ráð fyrir því að lægstu laun eða örorkubætur verði 2 milljónir eftir 15 ár? Ég bara spyr. En eftir þessi 15 ár hafa eftirstöðvar óverðtryggða lánsins lækkað 15 milljónir og 25,2 milljónir, en höfuðstóll verðtryggða lánsins hefur á sama tíma hækkað 37 milljónir og 77,4 milljónir eða þrefalt hærri. Ef við höldum áfram þá það eftir 20 ár þannig að eftirstöðvar óverðtryggða lánsins 14,3 milljónir en af verðtryggða láninu þær 65,6 milljónir og afborgun þess komin upp í 1.160.000 á mánuði. Á meðan afborgun óverðtryggða lánsins ennþá 283.000. Og það þarf ekkert lítið til að greiða upp 65 milljónir á 5 árum, enda hækka afborganir upp frá því sífellt þar til síðasta afborgunin 1.858.000. Manni fallast hreinlega hendur yfir þessu.
Það að verðtryggð lán séu yfirleitt í boði fyrir neytendur á Íslandi er til háborinnar skammar, enda hefur engin önnur siðmenntuð þjóð látið sér detta í hug að bjóða neytendum upp á flókin afleiðulán sem í öllum öðrum löndum eru eingöngu í boði fyrir fagfjárfesta, enda flokkast þau undir flókna og áhættusama fjármálagerninga. Það þarf því að banna verðtryggð lán til neytenda sem allra fyrst, en það verður ekki gert í þessari atrennu. Núna snýst málið hreinlega neyðaraðstoð við fólkið sem annaðhvort á leigumarkaði eða fast í viðjum verðtryggðra lána. Hvert ár í verðbólgu eins og þeirri sem nú geisar getur skipt sköpum fyrir þær fjölskyldur sem eru með verðtryggð lán. Eðli verðtryggðra lána er þannig að sú hækkun sem þegar hefur orðið og mun verða á næsta ári verði ekkert að gert, mun aldrei ganga til baka. Ef lánið sem ég tók dæmi áðan væri tekið í dag, þannig að 4. mánuður væri fyrsta greiðsla næsta árs og svo 16. síðasta greiðsla ársins, þá mun afborgun lánsins hækka 18.000 krónur á árinu 2023 eða 1.500 krónur á mánuði á meðaltali. 1.500 á mánuði hljómar ekki mikið, en 18.000 króna hækkun á einu ári er það óneitanlega og að ræða 10% hækkun afborgana á einu ári. Strax við 4. greiðslu lánsins í janúar á næsta ári hefur höfuðstóll lánsins hækkað 870.000 og lánið því komið í 40.870.000. Við lok ársins 2023 verður lánið sem tekið í dag komið í 43.547.000 og hefur þá hækkað 3.547.000 á þessum fyrstu 16 mánuðum. Þannig að hækkunin á árinu 2023 er 2,7 milljónir. Og það er hækkunin sem þingheimur myndi hlífa þessu fólki við ef verðtryggðar skuldbindingar neytenda tækju ekki breytingum til hækkunar frá 1. janúar 2023 til 31. desember 2023. Þessa frystingu í 1 ár þarf líka að skoða í því samhengi að hún myndi einnig hlífa þessum lántakendum við snjóboltaáhrifum þessarar hækkunar sem er margfalt meiri en þessi tala gefur til kynna. Því verðbólga næsta árs mun vera greidd ofan á annan kostnað lánsins í 24 ár í hverjum einasta mánuði, eða í 285 mánuði með tilheyrandi vöxtum, vaxtavöxtum og vaxtavöxtum auk verðbóta. Svo veit enginn hvað framtíðin ber í skauti sér. Síðar munu væntanlega koma önnur ár með verðbólguskotum sem enn munu magna þessa hækkun fyrir utan það sem þau verðbólguskot munu svo sjálf bæta við höfuðstól lánsins. Einnig ber að hafa í huga þegar verðbólgan lækkar mun hvorki þessi hækkun né aðrar sem eiga eftir að verða nokkurn tímann ganga til baka. Það er staðreynd að verðtryggð lán hafa aldrei lækkað á ársgrundvelli í 40 ára sögu þeirra á Íslandi. Við þetta bætist svo að vextir, vaxtavextir og verðbætur verða svo reiknaðar af upphæðinni sem kom til vegna áhrifa kórónuveiru og verða þeim mun hærri en annars myndu vera. Við erum að tala snjóboltaáhrif og við þurfum að koma í veg fyrir þau. Það hefur stundum verið sagt að verðtryggingi sé til þess að lánveitandinn fái tilbaka jafnvirði þess sem hann lánaði upphaflega, en þegar grannt er skoðað er ljóst að þessi áhrif eins árs verðbólgu fara langt umfram það, enda er sú hækkun greidd aftur og aftur á lánstímanum. Það efast enginn að sá sem tók óverðtryggða lánið í þessu dæmi greiði það að fullu tilbaka, þannig að lánveitandinn fái það sem honum ber. Og hann greiðir 85 milljónir á 25 ára lánstíma. Sá sem tók verðtryggða lánið greiðir hins vegar 215 milljónir á 25 árum fyrir þetta 40 milljón króna lán. 5,4 sinnum meira en það sem hann fékk lána, á meðan sá sem tók óverðtryggða lánið greiðir rétt rúmlega tvöfalt meira. Hvernig gengur það upp? Lánsfjárhæðin er sú sama og lánstíminn hinn sami, en samt borgar annar aðilinn rétt 2 sinnum upphæðina tilbaka en hinn meira en 5 sinnum. Þessar tölur einar og sér sýna fram á með óyggjandi hætti að það er engin sanngirni í því að lánveitandinn hagnist endurtekið í 10 ára vegna tímabundins verðbólguskots og það er ekkert sem réttlætir að lántakinn þurfa að borga álag í hverjum einasta mánuði í 10 ára fyrir tímabundin áhrif heimsfaraldurs. En aftur að leigjendum. Leigjendur á húsnæðismarkaði eru án nokkurs vafa þeir sem standa verst gagnvart hækkunum eins og við höfum þegar horft upp á og horfum núna aftur fram á. Þeir eru á markaði þar sem eftirspurnin er mun meiri en framboðið og standa algjörlega berskjaldaðir gagnvart leigusölum.
Þeir eiga ekkert val í raun því hinn kosturinn gæti verið gatan. Vandinn við leigumarkaðinn er líka hversu ólíkir leigusalarnir eru. Þar er bæði að ræða einstaklinga og stór leigufyrirtæki. Það getur því verið flókið að setja lög og framfylgja þeim gagnvart svo ólíkum aðilum. Að því sögðu verðum við engu að síður að reyna að verja þá sem höllustum fæti standa á húsnæðismarkaði. Það getur ekki verið mikið mál að fylgjast með þeim sem stærstir eru á leigumarkaðnum og sjá til þess að leiguverð sé ekki vísitölutengt. Kjarni málsins er að hvort sem er að ræða leigjendur eða þau sem eru með verðtryggð lán eru þetta heimili sem verst standa. Fjölskyldur á leigumarkaði hafa orðið og munu verða fyrir miklum áhrifum vegna vísitölutengdra leigusamninga og það sama á við húsnæðiseigendur með verðtryggð lán. Við þurfum að koma í veg fyrir að heimili landsins verði skikkuð til að greiða fyrir fjárhagslegar afleiðingar óstjórnar á húsnæðismarkaði, stríðs í Evrópu og þeirra náttúruhamfara sem COVID-19 vissulega í 10 ára til loka lánstímans þegar allir vera fyrir löngu búin að gleyma öllum þessum ósköpum og hagkerfið fyrir lifandis löngu búið að jafna sig á þeim. Frumvarpið er sett upp þannig að ekki felist í því afturvirkni. Ef Alþingi afgreiðir máli fyrir áramót verður afturvirknin engin. En nái Alþingi ekki að afgreiða það fyrir áramót væri í versta falli hægt að færa dagsetningar fram 1 mánuð. Það sama myndi að sjálfsögðu gilda leiguverð. Í mínum huga er hér neyðarráðstöfun að ræða. Það minnsta sem hægt er að gera fyrir fólki sem stendur hvað höllustum fæti í þjóðfélaginu. Við erum misvel í stakk búin til að takast á við afleiðingar verðbólgu sem fólk í þessari stöðu ber enga ábyrgð á. Samkvæmt rannsóknum er fólk á leigumarkaði það fólk sem hefur það hvað verst í þjóðfélaginu. Í þessum hópi er fólk sem á vart til lífs og skeiðar og munar hverja einustu krónu. Auðvitað eru ekki allir leigjendur það illa staddir að eiga ekki fyrir næstu máltíð. En engu að síður er þetta hópurinn sem er með hvað lægsta tekjur í samfélaginu. Gerum stöðu þeirra ekki verri. Komum í veg fyrir að staða þeirra versni sem verðtryggingu húsnæðiskostnaðar nemur. Það verður nóg samt fyrir þennan hóp að takast á við aðrar afleiðingar verðbólgunnar. Þó einstaklingar séu einnig að leigja út íbúðir eru það stóru leigusalarnir fjárfestarnir sem hafa almennt reynst harðastir í horn að taka. Þessir aðilar eru ekki á flæðiskeri staddir og geta svo sannarlega lagt eitthvað af mörkum til samfélagsins með því einu að hækka ekki leigu í takt við vísitölu. Hvað varðar verðtryggðu lánin þá snýr þessi aðgerð að bönkum og lífeyrissjóðum. Eins og tölur og áskýrslur sýna fram á með óyggjandi hætti eru þessir aðilar gríðarlega vel staddir og munar minna þetta en heimilin sem þetta myndi hjálpa. Einnig er varla hægt að tala viðskiptafrelsi eða samningsfrelsi þegar aðstöðumunur aðila jafn mikill og raun ber vitni og heimilið eða gatan eini valkostur leigjandi eða lánþegi á fákeppnismarkaði. Hér er að ræða sértækar aðgerðir sem hjálpa þeim sem mest þurfa á að halda. Margt af þessu fólki lifir í ótta hvað næstu mánuði muni bera í skauti sér. Ég bið Alþingi að sýna samkennd og setja hópana sem veikast standa á húsnæðismarkaði í forgang og veita þessu máli brautargengi. Þetta er það minnsta sem hægt er að gera fyrir þennan hóp, ekki síst með tilliti til kjaraviðræðna haustsins. Þá tekur til máls hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Forseti. Langar til þess að þakka fyrir þetta mál, þó ég sé ekki meðflutningsmaður, þá styð ég að sjálfsögðu. Það er stundum reynt að lesa of mikið í stuðning fyrirfram við þingmál með því að skoða hver eru meðflutningsmenn og hver eru ekki, hvort það séu einhverjir flokkar til og frá svoleiðis, en virkar ekki alveg þannig hérna. Ég til að myndi bara vilja henda verðtryggingunni út gluggann helst á morgun bara, í dag. Þannig að í staðinn fyrir að taka þetta milliskrif og frista, en það er alveg fínt milliskrif, þannig að ég styð það alveg heils hugar. Og ástæðan fyrir því er í rauninni rosalega einföld. Og mér langaði að fara aðeins yfir ástæðunar fyrir því að verðtryggingin er algjörlega djöfulegt verkfæri hinnar lötu efnahagsstjórnar. Orðað þannig. Ekkert kurt og pí með það, bara einfaldlega eins ber orð og hægt að hafa það. Því að vísitalan sem slík, með eða án húsnæðis og ýmislegt svoleiðis, hún er ekki vondi kallinn í neinu hérna. Vísitala er einfaldlega bara mæling á því hvernig verðlag er að breytast. Og það er bara gott að vita það. En það að taka þetta mælitæki
og setja það sem sjálfvirka uppfærslu á eitthvað eins og lán sem að vísitalan er að mæla líka, breytir mælitækinu. Það er að segja, ég er með meterstiku sem ég nota til þess að mæla hversu mikið á húsnæði er hérna í landinu og hversu dýrt það er og svo framvegis. Frábært. Svo dettur einhverjum í hug, já, hörðu, ég ætla að binda leiguna mína við þessa mælistiku. Þannig að það haldist. Og einhver hækkar síðan leiguna hjá sér einhvers staðar í kerfinu sem að gera það verkum að mælistikan lengist af því að það hækkaði þarna vísitalan sem er verið að mæla. Allt í einu eru verðmætar húsnæði í landinu. Og það hefur þá áhrif á þennan sem að batt leiguna við þessa mælistiku og hækkar þá leiguna þar sem aftur breytir mælistikunni. Fram og til, ekki tilbaka, alltaf í rauninni bara í eina átt. Þannig að þarna er vísitalan sem á að vera upplýsingatæki fyrir okkur. Það er verið að misnota þessa mælistiku í ákveðin vítahring. Það er að segja að mælistikan á að mæla ákveðin verðmæti og breytingar á þeim verðmætum. Verðmætunum er breytt sem að kemur fram í vísitölunni, fínt, nákvæmlega eins og að gera, en út af því að verðmætunum eru breytt sem voru tengd við mælistikuna, þá breytast verðmætin aftur í kjölfarið, út af breytingunum á mælistikunni, út af breytingunni sem að var gerð upprunalega og veldur breytingu þá númer 2, sem aftur veldur breytingum á mælistikunni og veldur þá breytingum með 3. Og svo framvegis og framvegis. Þetta verður vítahringur endalausrar verðbólgu. Og þetta er hagstjórnartæki. Við skulum hafa það algerlega á hreinu. Að hagstjórnin, efnahagurinn sem slíkur, hagkerfið, er í rauninni ekkert annað en hvað þarna úti er með verðmiða. Hvert er bara andvirði alls sem er hægt að kaupa. Það er rauninni hagkerfið eins og það er. Hagvöxtur er rauninni bara mæling á mununum milli þess sem var keypt í fyrra og í ár. Ef það er meira keypt í ár heldur en í fyrra, þá er hagvöxtur. Því að nú eru komnir fleiri hlutir með verðmiða. En það getur verið jafnmargir hlutir með hærri verðmiða líka. Það er að segja, 100 manns kaupa 100 mjólkurfernur í hverju viku eða eitthvað svoleiðis, sem að kosta 100 krónur hver. Það er efnahagurinn, þessi lokaði efnahagur þessara 100 mjólkurferna. Og næstu viku er allar mjólkurfernar 110, en það er áfram 100 mann sem að kaupa þessar 100 mjólkurfernur. En efnahagurinn stækkaði 10%. Hagvöxtur upp á 10%, þrátt fyrir að nákvæmlega jafn margar mjólkurfernur voru keyptar fyrir nákvæmlega jafn mikið af fólki. Og meira segja það fjölgar fólki bara svo lengi sem að vera að kaupa jafn margar mjólkurfernur fyrir hærra verð. Allt í einu verður hagvöxtur. Þrátt fyrir að rauninni engu hafi verið bætt við, þá bara breytt verði, uppfært verð. Og einhvers staðar þarf fólk að hafa efni á þessum auka 10% og þar komin kröfur og svo framvegis til þess að ná þeirri hringrás, hluta af verðmætasköpuninni inn í veski fólks aftur. Og hingað til hefur það allavega virkað að launaþróun almennt séð hefur verið að jafnaði hærri heldur en verðbólguþróun. Og þetta er veðmálið sem við erum að taka þegar að við erum með verðtryggingu. Að við byrjum að taka verðtryggt lán og þá erum við að veðja það að til þess að hafa í við aukninguna á afborgunum, hækkunina, að launin okkar hækki það mikið. Og hingað til hefur það veðmál mestu leyti gengið eftir. Það var komið vissulega tímabil, sérstaklega í hruninu, þar sem að verðbólgan var það miklu meiri heldur en launahækkanir voru og
á sama tíma að verðgildi íbúða sem að lágu á bakvið þau lán sem voru þar sem voru þar á bakvið, verðgildi íbúðanna lækkaði líka. Þannig að allt í einu þegar við byrjum með eign upp á sem við skuldum 80% í, verðtryggt lán og svoleiðis sem hækkar af vísu, að þá hefur íbúðin, eignin, andvirði eignarinnar alla jafna hækkað líka. Þannig að skuldahlutfallið hefur ekkert endilega breyst neitt rosalega mikið. Þó að við séum komin 10-20 ár inn í það að greiða af láninu sem hefur bara sífellt hækkað og svo framvegis, þá hefur andvirði eignarinnar líka hækkað. Þannig að við erum kannski ekkert endilega komin umfram 80% skuldahlutfalli á íbúðinu sem við erum að reyna að kaupa með þessu ömurlega láni. Þannig að veðmálið helst þar ennþá. Það ekki fyrr en á seinni hlutanum sem við loksins getum farið að greiða niður og ná að lægra skuldahlutfalli. Og allt upp á það að byrja á lægri afborgunum heldur en á óverðtryggðu láni, sem rosalega merkilegt. En allt þetta veðmál lendir á lántaka. Þar öll áhættan. Og það helsti vandinn við þetta, að áhættan hvergi annars staðar. Og dálítið út af því að þá hefur hagstjórnin á Íslandi einfaldlega leyft sér að vera dálítið frjálsleg. Því að allar bólur í rauninni og allar slæmar efnahagslegar ákvarðanir, þær hafa bara dottið í verðtrygginguna í rauninni. Á öllum sviðum efnahagsins. Þar sem að fólk með verðtryggð lán í rauninni borgar á lokum fyrir slæmar efnahagslegar ákvarðanir. Og þess vegna þurfum við að losna við verðtrygginguna. Til þess að stjórnvöld í rauninni hafi ekki þessa flóttaleið frá því að sinna almennilega starfi sínu ábyrga efnahagsstjórn. Af því að hingað til geta þau bara lokað augunum og reikningurinn lendir á heimilunum. Sjálfkrafa. Og það bara til að upp á óháð því ábyrgðarleysi að þá standa rökin mælistikuna og nýta þessa mælistiku sem á að vera upplýsingatæki fyrir okkur vísitölu, að nýta hana sem svona vítishringatæki, það sem slíkt bara einfaldlega má ekki. Við eigum ekki geta notað mælitæki til þess að hafa áhrif á það sem þau síðan mæla sjálf. Það býr til vítahringinn. Þannig að bara út af því að vísitalan mæleining og þá má ekki nota hana. Þannig á það að vera. Það má ekki nota hana til þess að breyta því sem hún að mæla. Það skemmir mælitækið. Hitt síðan einmitt að þetta leti hagstjórnartæki sem bara kapítuli út af fyrir sig, sem að við verðum að losna við til þess að ná einhvers konar stöðugleika hérna á Íslandi. Því að alltaf þegar stjórnvöldin að tala það svo mikil stöðugleiki eða aðalmarkmið stöðugleiki, þá þýðir það ekki neitt að við erum í verðbólguhagkerfi með verðtryggingu. Þar sem að verðtryggingin einhvern veginn svona skálkaskjól stjórnvalda sem að þykjast vera með einhvers konar stöðugleika pólitík. Það gengur ekki upp. Þannig að svona út af þessu tvennu þá þurfum við nauðsynlega að losna við verðtrygginguna. Annað sem að tengist þessu að núna hefur verið svona afar átak á undanförnum árum að fólk færi af verðtryggðu lánunum, og það var ákveðin þróun yfir í það að fólk færi í óverðtryggt. Núna því miður virðist vera að fólk sé að leita aftur í verðtryggðu lánin, einfaldlega af því að það voru önnur hagstjórnarmistök sem ollu því að
íbúðaverð fór í hæstu hæðir og þá einmitt fara upphæðir afborgana að skipta máli og þar eru verðtryggðu lánin þau sem eru með lægstu afborganirnar og fólk nær ekki inn á nein önnur lán heldur en það. Einu lán sem getur tekið nægilega hátt lán og haldið afborgunum niðri til þess að standast sem sagt greiðslumat. Það var farið í lán með breytilegum vöxtum. Það ekkert annað heldur en annað nafn yfir verðtryggt lán. Ekki neitt. Það ekki nákvæmlega sama beintenging við vísitölu neysluverðs eða byggingavísitölu eða hvað sem en samt ekkert annað. Ef að verðbólgan í rauninni fer og fleygi ferð að þá breyta lánastofnanirnar einfaldlega vöxtunum eftir í rauninni miklu ógagnsærri aðferðum heldur en með verðtryggingunni. Það vissulega ákveðin svona meiri nákvæmni í því að það ekki bara nákvæmlega eftir sem sagt vísitölu neysluverðs heldur það hægt að breyta minna og svo framvegis en ákvörðun það ekki eins gagnsæ og í rauninni eins og ég segi ekkert annað en líka verðtryggt lán. Það að lánastofnun geti eftir bara mjög óljósum rökum eins og Neytendasamtökin hafa komist að breytt skilmálum lána á þann hátt að vextir hækka eða lækka. Það einfaldlega sama fyrirkomulag að grunni til og að tengja við verðbólgu, vísitölu neysluverðs. Vissulega eru stýrivextirnir þarna inni, en ef þetta væri til dæmis bara óverðtryggt lán með breytilegum vöxtum byggðum á bara stýrivöxtum en ekki einhverju öðru eins og lánaskilmálar fela inn í sér, þá væri það kannski skárra. En af því að skilmálarnir eru svo opnir að þá rauninni hægt að breyta vöxtum lánsins eftir því sem að hendar lánastofnuninni. Og náttúrulega besti aðgangurinn eða til þess að tryggja lánastofnunina fyrir tapi einmitt að bendla lánið beint við vísitölu neysluverðs og byggingavísitölu. En það hefur kannski ekki verið fullnýtt, heldur hægt að fela svona aðeins, þetta svona verðtrygging léttútgáfa, þannig að það lánafyrirkomulag líka eitthvað sem að þarf tímalaust að henda út úr gluggann. Ég held að það jafn ógagnsætt í rauninni fyrir lántaka og lán á verðtryggt lán þegar sér þau rauninni bara fyrstu afborgunina eftir það hefur ekki hugmynd hvernig lán kemur til með að þróast og vextir eru byggðir í rauninni á geðþótta ákvörðunum lánastofnunarinnar og það að mínu mati bara út frá neytendasjónarmiðum óboðlegt. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Virðulegi forseti. Ég veit varla hvar ég á að byrja, en ég vil þakka þingmanninum, hv. þingmanni Birni Leví Gunnarssyni, kærlega fyrir stuðninginn og það ofboðslega margt sem hann kom inn á og ég var kannski ekki 100% sammála þessu sem hann endaði á að tala með að lán á breytilegum vöxtum væri í rauninni það sama og verðtryggð lán vegna þess að þau virka allt öðruvísi. Hitt svo annað mál að það þarf og þú færð ekki lánað og þetta verði ekki þessi snjóboltaáhrif af því þú varst ekki að fá lánað fyrir verðbólgunni, en hitt svo annað að það þarf að herða þessa skilmála og Hagsmunasamtök heimilanna hafa bent á þetta í mörg ár og farið í alls konar kvartanir gagnvart þessum skilmálum í gegnum mörg ár. Þannig að það alveg eitthvað sem verið að vinna í og þarf virkilega að þrengja. En ég algjörlega sammála því að þetta bara djöfulegt tæki, þessi verðtryggðu lán. Það bara eiginlega hægt að kalla það annað.
Og ég hefði líka algjörlega viljað sleppa þessu millistigi að biðja frystingu í 1 ár, enda ég með frumvarp sem verður bara vonandi lagt fram á næstu vikum bara afnám verðtryggingar á lánum til neytenda. Hins vegar eiga á verðtrygging alltaf að vera á milli fjárfesta og ríkis vegna þess að öðruvísi hafa þessir aðilar ekki hag af því að halda verðbólgunni niðri. Og þeir og í rauninni hefur þessu verið snúið við á Íslandi. En það er alveg rétt líka sem að hv. þingmaður sagði, mælitæki vísitalan, það er ekkert við hana að athuga. Og ef að við værum ekki eina þjóðin í heiminum sem að miðaði lánin okkar við vísitölu neysluverðs, þá værum við ekkert okkar að hafa áhyggjur af því hvort að húsnæðisliðurinn væri inn í vísitölunni eða ekki. Þá myndi það bara ekki skipta okkur neinu einasta máli. En þegar að lánin okkar hækka og lækka með einhverju sem á bara að vera mælitæki, þá skiptir það öllu máli. Þá svarar andsvari hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Já, forseti, ég stend við það að lána- og breytilegum vöxtum séu svona verðtryggð útgáfa, svona létt verðtryggð útgáfa út af sem sagt opnu skilmálunum. Ef það verður þrengdri eins og ég taldi til varðandi til dæmis breytingar á stýrivöxtum, þá verður það allt annað mál. En eins og útfærslan núna, að þá gæti í rauninni lánastofnun einfaldlega bara tengt þetta við vísitölu neysluverðs eða byggingarvísitölu án þess í rauninni að segja það upphátt. Og þá væri þá eiginlega verðtryggt lán án þess að nokkur vissi það. Slíkt. Geti gert það tímabundið með þess og síðan ekki gert það tímabundið, þannig að það myndi ekki líta alveg nákvæmlega eins út og það væri samt þannig þegar allt kemur til alls. Þannig að möguleikinn þar til staðar og af því að möguleikinn til staðar að þá legg ég þessa skilmála að jöfnu hvað það varðar. Já, en með sem sagt, það er nefnilega áhugavert sem að hv. þingmaður kom inn á þarna. Það er hvatinn til þess að halda niðri verðbólgu. Og hann hefur dálítið verið fjarlægður einmitt. Áður fyrr þá voru laun verðtryggð í smá tíma, en það var fljótlega afnumið af því að þá var svo erfitt að vera í hagstjórn. Þá þurfti að sýna eitthvað aðhald í ríkisfjármálum og ýmislegt svoleiðis og þá var ekki hægt að haga til útflutnings- og innflutningstekjum sjávarútvegsfyrirtækja á nægilega þægilegan hátt með gengisbreytingum og svo framvegis án þess að það kæmi út í launum og þess aftur líka og þá náttúrulega fór allt á hausinn. Þannig að það er búið einmitt að snúa þessu tæki upp í það að þessu leti hagstjórnartæki að það er heimili landsins sem að borga brúsann. En það ættu, ef þetta ætti á annað borð að vera þá ætti tvímælalaust sem sagt áhættan að vera hjá öllum aðilum, en hún er það ekki og fyrst hún er greinilega bara sett á annan aðilann, þá ætti rauninni enginn að bera það ábyrgð nema einmitt bara hagstjórnarlega ríkisstjórn. Þá veitir andsvar sér sinni hv. 3. þingmaður Suðurkjördæmis Ásthildur Lóa Þórsdóttir. Já, virðulegi forseti, við þurfum bara að taka aðra umræðu hvort þetta sé alveg verðtryggt eða ekki og getum við alveg gert það. En það sem að í rauninni það sem að hv. þingmaður er að segja undirstrikar í rauninni það að það eru engin góð lán til fyrir neytendur á Íslandi. Það er bara alltaf komið við bakið á þér einhvern veginn. Og það er þetta gríðarlega óöryggi sem neytendur á Íslandi búa við sem er allt annað heldur en nokkuð staðar annar staðar í heiminum. Allavega í löndum sem við viljum með okkur eitthvað við. Og það er eitthvað sem þarf að breyta. Þetta með sem sagt, já, sko í mínum huga er þetta frumvarp sem ég með núna, það er neyðarráðstöfun. Það sem að ég lagði upp með í fyrra þegar ég bara bjó til þetta frumvarp, að það var, hvað get ég hugsanlega fengið samþykkt sem að bjargar málum núna, vegna þess að ég veit að afnám verðtryggingar er mál sem að er miklu stærra og erfiðara að fá í gegn. Það kemur til með að taka miklu lengri tíma. Þess vegna er ég að fara þessa leið til að bjarga því sem bjarga verður. En svo náttúrulega bara líka, það þarf bara að minna á þetta að sá sem að tók þarna, þetta er bara staðan eins og hún er í dag hjá Landsbankanum á reiknivél Landsbankans og lánið, óverðtryggða lánið en með 7% vöxtum, þeir fara ekkert oft mikið hærri en það, samt er heildar greiðslan á lánstímanum á 25 ára láni, ég varð að miða við það því að hitt var bara til 25 ára,
ekki nema 84 milljónir, ekki nema, en 215 af verðtryggða láninu. Og svo komum við að því, og það er nefnilega líka það sem gerist ekki með óverðtryggðu lánin, það er þessi snjóbolta áhrif á afborgunum, að sá sem var með verðtryggða lánin, hann átti að borga 65,6 milljónir á síðustu 5 árum lánstímans. Hver myndi fara inn í banka og taka lán til 5 ára upp á 65,6 milljónir? Ekki neitt. Þetta næri ekki nokkur í einustu átt. Og svarar andsvara síðara sinni hv. 6. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Já, forseti, eftir 20-25 ár þegar afborgunin er þessi rúma milljón þarna að þá hafa laun væntanlega þróast líka og hingað til hefur það þróast á þann hátt að laun hafa þróast, þessi launaþróun hefur verið meiri heldur en verðbólgan, þannig að þetta eru væntanlega vel umfram útborguð laun þá ef að veðmálið stenst eftir 20-25 ár. En það er einmitt ekki veðmál sem við ættum að þurfa að taka og það er eins og hv. þingmaður segir og sammála að það er ekkert tilneitt gott lánaform á Íslandi. Óverðtryggð lán er alveg á svimandi háum vöxtum miðað við samanburðarlönd. Við erum að taka húsnæðislán einhvers staðar annars staðar, við mættum taka húsnæðislán í rauninni einhvers staðar annars staðar fyrir íbúð hérna á Íslandi og með miklu lægri vöxtum. Þá væri það mjög áhugavert. Að vísu værum við þá að velta áhættuna út í gengið og gengisbreytingar og svoleiðis, þannig að þar kæmi vaxtamunurinn væntanlega fram þegar allt kæmi til alls í staðinn og þá erum við bara í einhvern veginn, held ég, krónuvanda þegar að allt kemur til alls. Og já, kannski ágætt að enda umræðan á því að krónan kannski leiðir dálítið af sér hátt vaxtastig og leti stjórnvalda til þess að haga efnahagsmálum almennilega og úr því varð verðbólga sem að skellir öllum kostnaðinum einmitt á bara heimila landsins. Fleiri hafa ekki hvað sér hljós og er umræðu lokið. Frumvarpið gengur nú til 2. umræðu og efnahags- og viðskiptanefndar ef enginn hreyfir andmælum. Það er samþykkt. Listi yfir þingskjöl sem útbýtt var á þessum þingfundi liggur frammi á skrifstofu og má einnig finna á vef Alþingis. Fleira liggur ekki fyrir á þessum fundi. Boðað verður til næsta fundar með dagskrá. Fundi er slitið.